Jæja, ágætu ráðstefnu gestir, þinggestir, 10. umhverfisþingið að hefjast núna í Silfurbergi og þið sjáu nú dagskrána hérna upp á skjánum. Linda Blöndal heiti ég og hinn virðulegi þingforseti og flottur titill. En við ætlum að byrja, við ætlum ekki að eyða tímanum til einskis og nota mínúturnar vel. Við verðum hér til klukkan 3 í dag með ýmsum hléum, en ég ætla að byrja á því að kynna umhverfisráðherra í pontu og það Björt Ólafsdóttir, umhverfis- og auðlindaráðherra sem ætlar að setja þingið og svo höldum við áfram með góða og þykka dagskrá. Björt, gjörðu svo vel. None of you have seen the army of the dead. None of you. We can never hope to defeat them alone. We need allies. Powerful allies. But the odds are against us. Then why are we here? This isn't about living in harmony. It's just about living. Ágætu gestir, það fátt sem að skilur að sagnir og raunveruleikann. Mig langar því að byrja á að taka ykkur með mér í stutt ferðalag inn í heim ævintýranna. Ímyndið ykkur að við séum stödd í hjarta lands hinna 7 konungsdæma og horfum í suðurátt. Þar sem efnaðar ættir með rótgróna og langa valdasögu ráða ríkjum, allar vilja þær vera ráðandi og berjast í stöðugt innbyrðis völd, leyndarhyggja, klækir og ráðabrugg hvernig hægt sé að tryggja yfirráð einnar ættar umfram annarar, stjórna allri hegðun þeirra sem ráða og þeim sem ekki láta að stjórn refsað grimmilega. Hagsmunir heildarinnar víkja fyrir eiginhagsmununum og valdaþrá. Ein ættin vill þó leiða breytingar til sameiningar og samvinnu en fær lítinn hljómgrunn framan af. Og að meðan allt logar í illdeilum í suðrinu vex dulda ógnin norðan ísveggjarins sem skilur að hið góða og hið illa. Hinum dauðu, the White Walkers, sem leynast langt í norðrinu, fjölgar stöðugt. Ógnvænlegir grimmir uppvakningar, dauðra manna og dýra, færa sig hægt og bítandi í suðurátt og útrýma öllu lífi sem þeir komast í tæri við. Fáir hafa séð þá og enn færri trúa því að þeir séu til. Uppvakningunum fjölgar ekki línulega, heldur í veldisvexti. Ísveggurinn hélt þeim lengi vel í norðrinu, en svo brast ísinn. Loksins, þegar ættirnar í suðri gera sig grein fyrir að ógnin í norðri raunveruleg, hefur hún vaxið svo gríðarlega að endanleg eyðilegging veruleikans sunnan veggja blasir við, nema allir taki höndum saman og vinni á ógninni saman. Þetta að sjálfsögðu söguþráður þáttanna Game of Thrones sem sýndir á Stöð 2. Eða þetta smættuð mynd af raunveruleikanum? Eins og uppvakningarnir í norðri, sem voru fyrst aðeins sögusagnir í suðri, loftslagsváin óáþreifanleg okkur í hversdeginum. Það talsvert langt síðan við heyrðum af því að mælingar sýndu að styrkur koltvísýrings í andrúmsloftinu færi hratt vaxandi og orsakaði þannig vaxandi hlýnun jarðar. Við hlustuðum kannski með öðru eyranu en gerðum fátt í því. Með tímanum tóku æ fleiri raddir undir að þessi ógn væri raunveruleg og ef við færum ekki að breyta hegðun okkar og draga hratt úr losun, gróðurhúsalofttegunda og sóun náttúruauðlinda, yrði heimur barna okkar ekki mjög lífvænlegur. Í dag
stendur heimurinn frammi fyrir því að loftslagsbreytingar af mannavöldum eru orðnar sýnilegri í gegnum aukinn styrk fellibylja, öflugri og lengri hitabylgjur, hækkandi sjávaryfirborð og bráðnun jökla og heimskautaís, svo fátt eitt sé nefnt. Svo líkt og ættirnar í Game of Thrones verðum við einfaldlega að setja öll ágreiningsmál og valdabrölt til hliðar og sameinast að bregðast af öllu afli við áhrifum loftslagsbreytinga. Það gerum við best með að ráðast að rótum vandans og við verðum að breyta hegðun okkar. Við þurfum engu að síður líka að horfast í augu við þegar framkomnar og fyrirséðar afleiðingar hlýnunarinnar og aðlaga samfélagið að breyttum veruleika framtíðarinnar. Góði gestir, að þessu sögðu býð ykkur velkomin á umhverfisþing, hið 10. í röðinni. Umhverfisþing eru haldin á grunni ákvæðis í náttúruverndarlögum þar sem segir að boða skuli til þingsins að afloknum kosningum og aftur 2 árum síðar. Þing af þessu tagi hefur verið haldin reglulega annað hvert ár í nú 2 áratugi. Í samræmi við ákvæði laga boðaði ég til umhverfisþings nú í vor og var dagsetningin 20. október sett niður fyrir þingið. Eins og þinggestir vita hafa orðið breytingar í stjórnmálum frá því að þingið var boðað og fyrirhugaðri dagskrá þess breytt nokkuð með hliðsjón af því. Þó var ákveðið að halda sig við það þema þingsins yrði loftslagsmál. Við munum hér fara yfir stöðu mála í þeim efnum og heyra ýmsar raddir hvernig við getum brugðist við. Eitt af mínum fyrstu verkum í ráðherrastól var að hefja vinnu við gerð nýrrar aðgerðaáætlunar í loftslagsmálum til þess að ná yfirsýn yfir möguleika Íslands á að draga úr losun og auka kolefnisbindingu til ársins 2030. Það umfangsmikið verkefni og kallar á samstillt átak innan stjórnkerfisins og samvinnu stjórnvalda og atvinnulífs, félagasamtaka og síðast en ekki síst almennings. Ég fékk því forsætisráðherra til liðs við mig í að leiða gerð aðgerðaáætlunarinnar, fjármálaráðherra, landbúnaðar og sjávarútvegsráðherra, ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra tóku einnig beinan þátt í gerð aðgerðaáætlunarinnar í gegnum verkefnastjórn og faghópa þess. Við skipuðum samráðsvettvang sem í sátu 22 fulltrúar atvinnulífs, félagasamtaka, stjórnmálaflokka og Samband íslenskra sveitarfélaga. Vettvangurinn fundaði mánaðarlega með verkefnastjórn og gat þannig komið tillögum og ábendingum áætlaðar aðgerðir á framfæri beint til verkefnastjórnar og faghópa. Þess til viðbótar var opnuð heimasíðan co2.is þar sem almenningi gefst kostur á að senda inn tillögur að aðgerðum til þess að draga úr losun. Vinnan gekk vonum framar og fyrstu drög að sýn hvernig Ísland gæti dregið úr losun í takt við skuldbindingar lágu fyrir í byrjun hausts. Aðgerðaáætlunin þó ekki tilbúin þar sem enn átti eftir að ræða nánar við alla hagaðila, ljúka við gerð allra kafla hennar, gera kostnaðarmat og fá samþykki allra ráðherranna sem stóðu á baki áætlunarinnar við efni hennar. Við stjórnarslitin varð að setja gerð áætlunarinnar á ís. Mig langar til þess að nota þetta tækifæri til þess að þakka mínum samráðherrum og öllum öðrum sem komu að vinnu við gerð aðgerðaráætlunarinnar kærlega fyrir samstarfið síðustu mánuðina. Krafturinn og jákvæðnin sem hefur ríkt í kringum undirbúning og alla vinnuna sýna berlega hversu mikill einhugur á meðal okkar allra að vinna saman að þessu mikilvæga verkefni. Sviðsmyndin 1.000.000 tonn sem Sigurður Ingi Friðleifsson mun kynna hér á eftir byggir á megin áherslum aðgerðaráætlunarinnar og vinnu faghópa en þó aðeins ein sviðsmynd af mörgum sem hægt væri að setja fram til þess að ná markmiðum 35–40% minni losun 2030 en var árið 1990. Hún hvatning til okkar allra að við getum hæglega ná markmiðum okkar og ég bind miklar vonir við að næsta ríkisstjórn láti það verða eitt af sínum fyrstu verkum að taka upp þráðinn að nýju
og ljúka gerð aðgerðaáætlunarinnar á komandi vetri eins og til stóð. Góðir gestir, það er fjölbreytt dagskrá framundan. Við fáum til að mynda að heyra hvaða áhrif loftslagsbreytingar munu hafa á Ísland. Við skyggnumst líka í hafið. Þar eru breytingar síður sýnilegar en á landi og í lofthjúpnum, en sannarlega ekki afdrifaminni. Súrnun hafsins kann að vera ein mesta ógn við lífríki hafsins sem við höfum séð. Það hlýtur að vera sérstakt umhugsunarefni fyrir fiskveiðiþjóð. Við fáum að heyra af nýrri úttekt á stöðu okkar gagnvart skuldbindingum í Kyoto-bókuninni sem gildir til 2020. Þar er staðan verri en við höfðum vonast til. Ég vona að það verði okkur brýning til góðra verka svo við getum staðið við skuldbindingar í Parísarsamningnum til 2030. Hér verður líka fjallað hvernig árangur í loftslagsmálum getur farið saman við framfarir á öðrum sviðum. Við getum nýtt hreina innlenda orku í stað innflutts jarðefnaeldsneytis á bíla og skip. Við getum dregið úr loftmengun og bætt heilsu. Við getum endurheimt vistkerfi og aukið við nytjaskógrækt og bundið leið kolefni úr andrúmslofti. Við getum virkjað kraft nýsköpunar í tækni og atvinnulífi og við getum öll dregið úr sóun og beint neyslu okkar í ábyrgari farveg. En er þetta samt ekki of dýru verði keypt? Svarið er nei. Þvert á móti, það er ágætt að horfa á erlend dæmi í þessu samhengi. Við horfum gjarnan til granna okkar á Norðurlöndunum og þar eru skýr dæmi að strangar umhverfiskröfur fari vel saman við öflugt efnahagslíf og almenna velferð. Á þessu umhverfisþingi horfum við meira að segja miklu lengra. Heiðursgestur okkar, Monica Araya, er virt sem fræðimaður og baráttukona í umhverfismálum í sínu heimalandi, Costa Rica í Mið-Ameríku. Þar hafa stjórnvöld lengi haft á sýn að gera umhverfisvernd hátt undir höfði, vernda regnskóga og aðra náttúruperlur, sýna gætni í nýtingu auðlinda og metnað í umhverfismálum í alþjóðlegri umræðu. Costa Rica telst til þróunarríkja og er fátækari en ríki Norður-Evrópu. Íbúar búa enga síður við einhver mestu lífsgæði og velferð í sínum heimshluta, sem sést í tölum efnahag, lífslíkur og fleira. Það þarf ekki að koma upp mengandi stóriðju í hverri vík til þess að skapa vöxt og velferð. Kæru gestir, aldrei áður hafa loftslagsmálin verið tekin jafn föstum tökum og jafn samhentan og þverpólitískan hátt og við höfum gert síðustu mánuðina. Aldrei áður hafa tækifærin til að koma Íslandi hratt áfram inn í græna og skapandi framtíð verið jafn mörg og nú. Loftslagsbreytingar af mannavöldum fela sannarlega í sér alvarlegar áskoranir en eru leið okkar stærsta tækifæri til þess að skapa komandi kynslóðum sjálfbæra og bjarta framtíð. Og við eigum að nýta okkur það. Með þessum orðum er 10. umhverfisþingi sett og ég fel forseta þingsins Lindu Blöndal að taka aftur við stjórn þess. Þakka kærlega fyrir. Já, það er akkurat það, þá hefjast leikar og það vantar bara að poppa kók hérna í byrjun, en það verður að hafa það. En kannski förum ekki mikið nánar út í hvað er framundan. Við tökum kaffihlé klukkan 10 og ég ætla að minna á að þá er hægt að panta sér mat í hádegishléinu sem er á milli 12 og 1. Og þeir sem eiga eftir að skila sínum erindum á kubbi eða hverju sem er, þá má gera það til konunnar sem situr þarna í svarta búrinu og endilega gera það þá sem allra fyrst og sjálfsögðu slökkva á farsímum. En við ætlum að fá heiðursgestinn til okkar. Þetta er Monica Araya eins og Björt nefndi og ég ætla að kynna hana inn á ensku. Hún mun vera með sitt erindi á ensku og beini því til hennar. It's a
It's an honor to welcome Dr. Monica Araya from Costa Rica as a keynote speaker at this conference. She is a founder and director of Costa Rica Limpia, a citizen initiative to promote fossil-free country with focus on renewable energy and clean mobility. She has worked on sustainability issues for over 20 years. Monica holds a PhD on environmental science from Yale University and was a lead climate negotiator. She talks to the local and international media and is associated to several global initiatives. Her TED Talk about fossil-free Costa Rica has been viewed over 1 million times. In 2014, the French Ministry for Foreign Affairs nominated her as the person of the future. And in 2016, she was part of the world's largest all-female expedition to Antarctica. We are very happy to have you here, Monica. Welcome, and the floor is yours. Good morning. Thank you for being here. It's really exciting to be here. I normally give presentations in rooms with people from very big countries. So it's a very special moment for me to be able to talk about this in a place with people from a small country, because as we will see in the presentation, it is very easy to take us for granted. I remember being in Brazil once, and you know, Brazil is a huge country. It's the largest economy in Latin America. And I was talking about things that were very important to me. And somebody said, well, except that, you know, Costa Rica is smaller than a neighborhood in Sao Paulo, I was told. So it is very easy to say, you know, what is the point of doing things in small countries? So one of the things I'm going to do this morning is to tell you why we actually have to do very big things, and we should be all working together. So we'll talk about this, and I hope this is helpful for you, because I know that in every country, no matter how big, how small, we go through very difficult conversations, and it's very important to have clarity and to be able to also look at things that are happening outside our own country so that we find ways of being better together. So it is extremely easy to feel very small in this world that likes big things. So if you just open any newspaper, the Financial Times, The Economist, it's all about being big, you know? It's about big investors. It's about big oil, whether they do this or they do that. It's always big, you know, usually in the headlines. Big technology players, what they do, what they are not gonna do anymore. The largest cities, you know, I go to a lot of conferences that deal with urban development, and it's always the big cities, you know, New York, Paris, you know, all the big Beijing conversations, in this case, Sao Paulo. And then, of course, if you track economics, it's usually all about the G20. And we never make it to these meetings, and I guess it's the same for Iceland. I guess when we get invited is to just be guests, but they are the big guys, right, and the big women. So if you also want to feel very small, you just have to look at the numbers, you know. Just those 20 countries represent 90% of the economy, 80% of global trade, 66% of global population. And then, of course, it's also very easy to feel small when you look at the patterns of global emissions. You know, we barely show up in those maps. So one of the very important questions that we have to ask ourselves is, how do we matter in that kind of world?
You know, how do we do things that are worth doing in a world that will say, well, what is the point? You know, even in Costa Rica, sometimes people say, well, we're not going to have an impact of global emissions, so why bother? And I think that is a very important question to answer, because it's not about the global emissions, it's about ourselves. It's about what we make of our countries, and it's not just about you know, whether the tiny bubble, which is Costa Rica, somewhere in the left side, in the orange, you don't really see it that much. The question is, you know, that it's not about how we impact the emissions, it's how we do the best choices in our country so that we live better. So we do need bold ideas, bold approaches, and arguably, it is easier to think bigger in our countries precisely because we're smaller. And also, I always hear things like, oh, you know, but if it's something that is happening in Sweden or Costa Rica, of course, you know, you guys are so good. So there is also the argument that, oh, you know, you know, if it works there, it's because you are already very good. And I think that you can turn it around and say, hey, wait a second. If these difficult things, decarbonization of the economy, resilience, you cannot make it succeed in a country like Costa Rica or Sweden or Iceland or Norway, well, try a more difficult country. You know, in a way, we need to show that these things are doable. So we have to think bold. We have to not let the small size of our territory limit our thinking. So what is the defining imperative that we're talking about? It's a complicated and complex discussion, but we can cluster it in two big clusters, or two big topics. Clearly, there are people who are working really hard on getting rid of fossil fuels. I count myself in that camp. I do want to, by the time I die, I do want to see a world that is less dependent on fossil fuels. So that conversation is mostly about emissions, about energy systems, infrastructure, transportation. And then there is the other side of the imperative, which is equally important. How do we build a more resilient society? How do we deal with these really, really damaging impacts of climate change? And I can tell you more about what happened this month in Costa Rica, which is the worst we have seen in our history. And one point I want to make about this imperative is that I am very skeptical of people who will try to create a competition of what is more important. It's a very damaging mindset to try to get into that fight. You know, it's about resilience, no, it's about decarbonization. We have to do both, and it doesn't mean the same person has to do both, but we have to have very robust communities around these two visions for our society. When it comes to the fossil-free economy and how to get rid of a lot of these emissions, clearly we have a lot of things going on for our generation that weren't there maybe 25 years ago. But renewables, you know, you have seen these trends. It's even hard to keep track of all the good news that you get in the newspapers around the costs of renewables going down. So, you know, I'm not going to dwell into that, but the point here is that technologies are helping us decarbonize our energy systems in ways that were unthinkable only 5 or 10 years ago. And if you look at this other graph, it goes in the opposite direction. You know, it goes from small to big, because for the first time in our history, we are actually talking about the end of the internal combustion engine. There are places that are setting deadlines. They are saying, you know, after this year, we will not sell any more gasoline and diesel cars. I never thought that 5 years ago, I never thought that I would be driving an all-electric car myself in Costa Rica. So this is going faster than we imagined. And this is also very helpful, especially for countries that already have clean electricity, like Iceland or Costa Rica or Norway. And the point here is that these trends, you know, technologies, a lot of the things that are happening in China
are happening regardless of us. So the point for smaller countries is not to be idea takers only, it's to be idea shapers. And we have to be able to say, what is it in this big world with big ideas and big players? What is it that we're going to do because it's coming from our own priorities and our own thinking? So when it comes to resilience, and I'm sure this is the same in Iceland, we are getting more and more evidence that things are getting very serious when it comes to impacts. So this is a very recent photograph from National Geographic. And the point here, if you look at the flag, this is happening in the US. You know, there was a time maybe 10 years ago when all the visuals we had in our heads about vulnerability to climate impacts probably came from Bangladesh or a small or a poor developing country. Now this is happening in places like, you know, Texas. And it's really shaking the system, even though sometimes we get the impression that very little is happening. So here we have a big opportunity for smaller countries to have big ideas and to ask ourselves, how can we be closer together? My husband is here, he's from Norway, and so we think a lot about these things. And one of the things we have discovered is that smaller countries don't cooperate. I mean, even Costa Rica and Norway, we don't even have embassies in each other's countries. Can you imagine? 2 countries of 5 million people don't bother to have embassies in each other's countries because we're all focused on, oh no, we have to do cooperation with China and the EU. And I think one of the key messages I want to leave on the table today is that it is up to us to cooperate because nobody's going to do it for us. So it's, you know, I'm sure you like football. We do. It's scary, you know, when you have to think about the World Cup. It's like, these are the big guys. They always win. They are always winning, you know. So this photograph is, in my head at least, it summarizes how we feel when we look at these big games. Same thing with energy or technology. These are the big guys. And my point is that we just have to go for it. We just have to. So we are rooting for you. This came out in the newspaper the morning I was coming here. It was really, really exciting because I was just getting in the plane and they had the newspapers. And it's just a magical story, you know? People are like, yeah, Iceland, we're gonna be rooting for you. And I think to some extent, I mean, this is in the case of football, but it applies to other topics. When you hear a story about an entrepreneur in Iceland or an entrepreneur in Costa Rica, that makes it. You know, the world tries to root for us because we can bring something else. By the way, we wish you all the best. We're also going to be in the World Cup, so I hope our teams get together and help each other. And this is a symbolic story, but I don't know if you follow football stories, but this is an amazing story. He's from Costa Rica, and he's now the goalkeeper of Real Madrid. You can imagine that in Latin American imagination, this is one of the top things that can happen, you know, that you're the goalkeeper of such a big team. And this has been a very inspiring story for a lot of kids, also because he comes from a very humble background. So it's a story of also resilience, because he had a lot of things against him. So we don't set the rules, just like in football, but clearly we can do great things. So this is another example of smaller countries doing amazing things. You know the lady in the middle. You probably know her. She was the climate chief of the UNFCCC process. And I think Cristiana, who is a very inspiring woman, has been a great inspiration for a lot of us, is a good example of what smaller countries can do in big environments. You know, this was a very complex negotiation. I was a negotiator myself. And it was exciting to see our country, the small country, being a bridge, because often, because we're small, it's even better to interact with the bigger players.
And of course, when the Paris Agreement of climate change was born, it was also very empowering for a whole generation of Costa Rican activists and experts to see her there, sitting at the big table, you know, in the very moment where the Paris Agreement was being born. And so just very quickly, that's where we are in the middle of the Americas. So we also see ourselves as a bridge. I think it could apply to Iceland. You know, you are in the middle of two big continents. There are some differences in terms of the size of our countries, the population, our GDP, of course, and of course our CO2 emissions per capita. But the point here is to just summarize where we are. A lot of people think we are Puerto Rico, which is not the case. Puerto Rico is an island, and it's a different story. Something very interesting about our countries is that our top three sources of energy for electricity are the same: hydro, geothermal, and wind. We have one national power utility. In our case, it was born in 48. In your case, 65. It was amazing, you know, when I came yesterday, the sign that you show at the airport, you know, celebrating the land of renewable energy is very similar to the one we have at our own airport. You say to the public outside Iceland to come because it's nature paradise. We have exactly the same narrative. It's very striking. We both have extraordinary national parks. You know, even if you are from the same country, you can't stop being amazed by the beauty and the luck that we have to have, you know, to have these around our cities. Also, it's quite interesting that the whole thing with the hot spring culture is very embedded in both countries. It's a lot of joy that you get from having this, but you also have the other side of things, which is to pay the price of having volcanoes. So the one you see on the right side is something that happened last year in our country. So I can tell you a lot of stories of how that had a lot of impacts in our everyday life. So the point here is that, and I'm sure this is the same for you and other Nordic countries, but the choices that we have made, the choice of being clean, or at least cleaner than other countries, has paid off. If you look at what we did, the sequences that we have had, it's very clear to me as a person who was born after those things happened, that it was very important for people from the previous generation to be bold. You know, when they said, we are going to get rid of the army in this country, they did not say, we're going to get rid of a little bit of the army, just a tiny, tiny little bit of the army. No, they went for it, and they got rid of it. When they invested in health and education, they went for it. And of course, that has translated into high levels of social progress, which have benefited my generation for decisions that were made a lot of years ago. So look at this. If you look at the Social Progress Index, which it measures every country in terms of how much GDP is translated into social progress, and you look at the health and wellness level that we have achieved, Iceland and Costa Rica have exactly the same level of health and wellness, even though our GDP is lower. And the US, which has a GDP level per capita much higher than our country, has lower levels of health and wellness. So the point here is that we have been, or several generations have been very efficient at turning GDP into good things, even though the GDP level is low. You can also look at this other thing we have done, which is to invest in national parks in the 70s, which was pretty bold at the time. That helped us develop a system of payments for ecosystem services in the 90s, which at the time was very innovative. And then by the time the 2000s came, it was very easy, or not easy, but it was easy to envision the country as a destination for ecotourism, which created a lot of opportunities. And that led to a very bold, again, bold is the word here, a very bold decision about 17 years ago, which was to set a moratorium on oil exploration and exploitation. So right now, you cannot drill. You cannot go there and try to look for oil. Of course, there are people who want to get rid of this moratorium, and their argument is, why not?
why not do oil? Why not? Everybody else is doing it. So some of us are saying, well, we just don't want to be like the other countries. Thank you. You know? But it's part of this conversation. There are tensions. I don't want to give you the impression that it's all easy and it's always, you know, easy to agree. Some people really disagree with some of these bold decisions. So in terms of why we also have to protect this, 0.03% of the territory contains 6% of the world's biodiversity. We have 26 national parks, 25% of the landmass is protected, and some part of the fuel tax goes into environmental protection. So again, we have done these two things really well. We are in this third sequence here, because since the 50s, we have invested in renewable energy, our own sources. There was a lot of pressure in the 70s to do coal, and I'm so grateful to the people in the 70s who said, no, why would we use coal? Let's use hydro. Now we need to diversify away from hydro. But the point is that several decades later, we were able to claim that our electricity is renewable. And as you know, that creates a lot of opportunities for differentiation. So the next step, and that is the bold step, is that these are our sources of electricity, water, heat from volcanoes, wind, solar, and biomass. But the top three are water, heat, and wind. You can get the percentages there. The point here is that it makes a lot of sense to do what? If we have all that electricity, it makes a lot of sense to go and think big about electric mobility. Again, not just like with the Army, not a little bit of electric mobility, a few cars there and a few buses. No, think big and say, we can be the first country who gets rid of petroleum, who gets rid of this internal combustion engine era. So, of course, it is not just that I would like to do this. We have a very serious target in terms of the Paris Agreement. In fact, there is analysis that show that only 5 countries in the world have Paris targets that are adequate. So we are one of them. And the vision for the country, I mean, if you were Costa Ricans, and you're sitting here and I'm talking about this, I'm not going to tell you that we have to do this because there is a Paris Agreement. Of course, we have to meet the targets because that's what serious countries do. You don't sign something and walk away. The point is different. The point is that we have to do it because it's good for us. Imagine, this is Costa Rica around 6 p.m. We live not very far from the stadium. So at 6 p.m., you would be coming home and everything will be electrified. Because our lives are pretty much electric already. The only thing we don't electrify is our cars because we're still stuck with the gasoline cars. But the point is to help people visualize that one day everything will be electric, everything, from your computer, from your phone to your car. And that's part of the work I do with people. Try to imagine that it is possible, that we don't have to wait for the bigger countries to do it first. So this is the question that we're struggling with. Why should we continue importing fossil fuels if we can use our clean electricity? And again, this is not about the global emissions and whether we can change that global map of that terrible pattern of global emissions. This is good for us, it's smart, it's the right thing for us to do. And there are some developments. I'm not going to go into all the details, but we are doing things. There is a law proposal. There are some basic incentives. There is already some infrastructure, but remember, most of these cars will be charged at home. 92% of the homes in Costa Rica have garages, so that's where we charge our car. There are electric bus testing. There is a proposal for an electric train, and of course, the state has to buy a lot of things. So this is already happening, and of course there is a pushback because that is the whole thing. Humans resist change. It doesn't matter whether it's Iceland or Costa Rica. There is a resistance to doing things differently. This is the talk that has helped a lot in telling the story of our country trying to get rid of fossil fuels. It's very important to tell stories. So if you work on this, tell a story, help people understand why they have to be part of this. This is an example of some of the work we do with people, translating this into language that is accessible to non-experts.
We do a lot of Facebook Live events so that people can watch from their homes. This is an example of electric bus testing. A lot of work that I want to do more and more is with kids, because I think just as the previous generation had a profound impact on some of us, I actually think we have to give back and work with the next generation. And then this is an example, like this Bjorn, who's sitting here, that's in a rural community. It's very important to also talk to people outside the cities. Otherwise, their ability to be part of this will be constrained if we don't involve them. You can't really see this in this picture, but it was packed. This happened like 6 weeks ago in a rural community who wants to they want to know how to be part of this bigger, this bigger conversation. And a person who works there in electricity, it was very touching. He came afterwards and said to me, hey, every time I talk to my wife, I tell her that I feel very proud of being part of this thing, because I know it's not about Costa Rica, it's about a bigger thing out there. This is an example of what we try to do in positive terms. It's a study of how to electrify transportation in Costa Rica. Bjorn and I work a lot together, so it has a lot of insights from Norway. And then just to start closing, this happened in my country a few weeks ago. Actually, it was October 5th and 6th, so it's even within this month. I'm sure you have cried when you have been sad about things that really, when you can't have words for this. This was a school, a high school on top. It had been built in 2013 with a lot of pride from the community. It was a beautiful, beautiful high school, and this is what happened in October. It's gone. Like, they have tried to save it, but it's a story of what will continue happening. And I don't want to sound a fatalist, because I don't like to victimize our country. We'd never do that in Costa Rica. So this is not about saying, oh, we're victims and the world has to do something for us. No, it's the opposite. This is happening. We have to be clear about it. What can we do that is smart, that is long-term oriented? I'll give you another example. This is us. This is my mom in the red jacket. That was on a Sunday. And then by Thursday, this is what happened in the same community. 4 days afterwards, we were speechless, because we never encountered this level of aggressivity. When you look at the picture on the left, this is the road that gets you to this park. It was impossible to get there or to get out. So some tourists were so desperate, some Brazilians paid for a helicopter because they couldn't get out by road. So working together is not going to be the whole answer to this, but it's part of the answer. And I really think our countries will have to figure out how to deal with this, because I've been reading a lot coming here about your country, and you are vulnerable too. Clearly, I'm not an expert on glaciers, but I have seen the pictures in some of the articles, and I'm sure some people here in the audience are probably thinking about how to deal with these impacts. So yes, so we have to find ways to come up with good ideas for our countries in both sides of this big equation. As I said, going back to your point about having nature paradise in Iceland, and we too having one, I think one critical sector for us to look at is ecotourism, because it's such a source of opportunity for local business. It's such a good story, and we have to think about how this sector can be a pioneer for resilience and decarbonization. I think ecotourism can do both really well. It fits really nicely because it's about ecotourism 2.2, ecotourism post-Paris, ecotourism in the age of clean transportation, in the age of resilience. How can we be the smartest countries doing ecotourism that is fit for purpose? And the example I give you for Costa Rica is that, think about it. We attract all these people to come to our country to look at places like the one in the right. And all these people, of them go to these beautiful parks in gasoline cars with big, big exhaust pipes. It doesn't make sense.
it really doesn't make sense, and especially in a country that has clean electricity. So the point of the visual here is that perhaps this is an opportunity also for Iceland to become, how do we become the prime destinations for tourists that just want to do fossil-free terrestrial transportation. So one of the things that we did in the study, we'll give one to the minister, it's in English, is to map and to help visualize what it's like. For example, if you have Norwegians switching to electric cars or people in California, and I have switched already, you don't want to drive gasoline cars ever again. So of course, you have to be able to think about places where you could do that kind of tourism. And Norway is doing something, I think, is another small country that we need to bring into this conversation, And then because the natural capital is at risk, the one that we are so proud of, I think there is also something about our identity. It's not just about technology or climate change. It's not about just, meeting the Paris targets, as I said before. It's also about who we are as people. This is part of who we are. And we have to, one of the important things when dealing with this is so easy to get desperate and to get negative and to get toxic. So one of the things that we have to do really well with the public is to switch from all the conversation about loss and damage and talk about what we love. So we love this stuff. We love this. We know that this is important to us, so we protect it because it's important to us, not just because of the bad things. And again, going back to tourism, these the headlines that you get, and I don't read Icelandic, obviously, so I don't know what is being discussed in your newspapers in Icelandic. But even if you Google in English, you start looking at this narrative of things that are under risk. So we have to be able to go and say to the public, it is bad, but here is some light. Here are some things we can do. So let me conclude by saying that we have many things that are different, starting from the language. I couldn't understand anything I tried. But that doesn't matter, because we can speak our own, we can find ways of working together. We're very peaceful countries, we're stable, we have our problems, I know. We're not perfect, and that is the other thing. Very quickly, people point at our countries and say, oh, but you're not as perfect. Look, this is so wrong, and this is so wrong. That's not the point. It's not about perfection. It's about being bold, because we have the capacity and the commitment to being bold. So why not do it? So let's create something together. That is why I'm here, and I'm very excited. And I hope you come to Costa Rica, some of you. We'll welcome you there. And in the meantime, thank you so much for having me and taking the time to listen. Thank you. Thank you very much, Monica, for a very interesting, encouraging talk. We had no idea that we were so close, that Iceland and Costa Rica has so much in common. What you're saying basically is small is not weak. Small is big if you have a vision. We have a few minutes if you want to ask Monica about something around her issues. Það hljóðnemar, there will be microphones here around somewhere. If someone has a question, it's over there at the end. Hi, my name is Hildur Knudsen. I wanted, Monica was talking about the carbon tax, that the 3.5% goes to environmental issues. I wanted to ask, how high is your carbon tax, and do you think it's working? Sure. It's very low for now, because it was set that was in the 90s, so it was 3.5. What happened was that there was a lot of deforestation in the 90s, in the 80s and the early 90s, and
a group of people said, we have to stop this, and we're going to do something that is controversial, but we have to do it because it's the only way. So they went and talked to the people who were cutting the trees because they were doing a lot of meat production, and they said, would you stop cutting trees if we pay you to stop them, to stop this madness? And then basically created this system called the payment for environmental services. So these farms had to show that by not cutting the trees, they were preserving some vital ecosystem services, and somebody had to pay for that. The Minister of Finance at the time was very, very skeptical of this idea. And they said, well, we can fund it somehow with our own resources, and they put this tax, which at the time was 3.5% of gasoline. So that went into a fund, and that fund had money to pay these farms. And they actually stopped cutting trees. It was a very successful story at the time, but the money was not enough. So we actually had to borrow money from the World Bank to actually have enough to pay for this system. It has been criticized because, in a way, it reverses the principle of, of the polluting company being the one who pays. But in the case of Costa Rica, it worked because in the end you won a lot of allies, and it is one of the stories that is helping us in this time when we have to think about new ideas. The story of the deforestation reversal has been very helpful because it's about coming up with our own solutions in order to tackle some of the big questions. But I guess the person who asked the question, I could not see you. I guess what you're referring to in terms of a carbon tax is something bigger, and it is a conversation that we have to have because it is, I think, one of the most difficult questions that we're struggling with in Costa Rica right now is that many people say we cannot possibly get off fossil fuels because we tax them. And that money goes into a fund that repairs roads. Therefore, we have to continue importing fossil fuels, which is, this is the kind of thinking that we have to break, but we have to offer a solution. And one of the new frontiers for us in Costa Rica is precisely to deal with taxes, then to transform taxes so that we don't depend on fossil fuels because of the taxes we collect on them for roads. And I think that is, if you have ideas on this, we would really welcome them. If there are people here that work on green taxes, I think that is one of the most important things for emerging economies, because our tax system actually doesn't help us make the transition. Hello, my name is Auður H. Ingólfsdóttir from the Icelandic Tourism Research Center. Thank you for an excellent talk. I was very impressed. And I was, of course, also very, very happy to see how you were linking it to this tourist sector, because that's a big issue for us here, and I don't think we have linked it to the climate question, not on the mitigation or the adaptation side. One thing, my question relates to, because you're talking about the electrical cars and how we should move there. Another issue strongly related to tourism and greenhouse gas emissions, and in particular for us being an island, is international flights. So I just wanted to see if you have any thoughts on that, because, how can we work on that issue? Yeah, I think the question of the infrastructure I suppose the question for you is how to build the infrastructure for tourism. But I think in terms of our countries, one of the biggest assets we have is precisely our size. If you are trying to do this in India or in Brazil, this is difficult because of the scale of their territory. But in our case, several things are working for us. First, the length that tourists would have to drive is not impossible. We have learned this from Norway. For example, we have driven in Norway 700 kilometers in an electric car in one day. So what you need is to have a good system of charging points that are fast, fast chargers. You have to have a good app where you can plan your trip and put the location, and then you find you will find
the charging points. It's very important to work a lot with existing restaurants. You know, one of the biggest lessons from Norway is that you don't want to put a charging point in the middle of nowhere, because it's kind of boring for now to stop for 20 minutes and charge your car for 80% of the battery. But if you have a restaurant, if you have a system, an ecosystem around it, then it's a very good thing for the restaurants too. And the other thing that is very encouraging is that there are already efforts, for example, in Arizona and in Portland, where you have electric routes. And this is something we've been thinking a lot in Costa Rica. You know, if there are tourists that are coming to Costa Rica because of our clean electricity, and they want to see the 5 sources of electricity, you can actually see it in a place that is no longer than 50 kilometers. You can see hydro, geothermal, solar, wind. So that kind of route, eventually you have to be able to create a story around it, to create a map, to create a map and an app. And you have to be able, for example, in the case of Costa Rica, the estimate from Björn's study is that what we need for the fast chargers is around $13 to $15 million. So it's not $100 million. So one of the things that you could do in Iceland is to do that. Maybe it's already done. You know, I don't know enough about tourism and electric mobility in Iceland, but one of the big things that you could do is to do that kind of mapping, to start asking yourself, where would people go in order to see Iceland and get a story about electricity in Iceland and get a story about, you know, coming together. I think the other question that you asked is one for which we don't have answers yet, which is the impact of aviation. And I think there are great developments in terms of the solar impulse, you know, the flight that was done through solar energy, but I think we're still a little far from fossil-free air travel. So I think what we could do instead of waiting for this to happen is to say, given that aviation is still based on fossil fuels, the very least we could do is to make sure that the terrestrial side of our trips to these beautiful locations is done through electricity. So I actually think that Iceland, on this Saturday we'll test it, because this Saturday we want to experience how easy it is to rent a car here that runs only on electricity made in Iceland, whether there is an app, whether there is a, you know, so I'll be happy to report back how it goes and give you feedback. So, yes. Yes. Thank you. My phone is here. Your phone. Thank you, Monica. Thank you again. Við þurfum að halda áfram tímanum. This is very challenging as well, what you've been telling us. So we have a lot to think about for the next years, I guess. En við skulum halda áfram. Það eru ungar konur sem að ætla að ávarpa salinn næst. Loftslagsbreytingar og viðbrögð við þeim eru ekki síst viðfangsefni komandi kynslóða og alveg ábyggilega viðfangsefni þeirra. Og það mikilvægt fyrir okkur að heyra raddir þeirra sem munu erfa landið. Og það eru 2 nemendur úr Menntaskólanum við Hamrahlíð sem ætla að koma hingað. Þær taka þátt í evrópsku verkefni loftslagsmál og ætla að segja okkur svolítið frá því og sinni sýn á loftslagsmálið. Þetta eru 2 MH-ingar, það er Bríet Felixdóttir og Saga Rut Sunnevu Dóttir. Það spyrja hvernig framtíð viljum við. Stúlkur, gjörið þið svo vel. Við sjáum til hvað tíminn leyfir okkur með stuttar fyrirspurnir sem við ætlum að reyna að hafa eftir hvert erindi og en við förum í kaffi eftir Sögu og Bríeti. Daginn, hæ. Ég Bríet. Og ég Saga. Og við erum 3. ársnemendur úr MH og erum hérna komin til að ræða við ykkur hvernig framtíð við viljum.
Sem sagt, fyrir viku þá spurði jarðfræðikennarinn okkar hvort við værum ekki til í að koma í Hörpu og tala aðeins umhverfið við ykkur. Svo núna erum við búin að vera að stressa okkur í nokkra daga yfir þessu og munum já tala umhverfið en sem sagt frá viðhorfi okkar, frá okkar sjónarhorni, unga fólkinu eða unglingunum eða hvað sem þið kallið okkur. Við tvær tókum þátt í verkefni sem kallast IC Project í sumar. Það var haldið í borginni Bologna í Ítalíu, já takk fyrir, í fyrsta skipti svo þetta var svona eiginleg tilraun. Þannig að það var mjög gaman að vera að taka þátt í því. Við fórum 8 krakkar frá Íslandi og svo komu 8 frá Finnlandi og svo 8 frá Ítalíu. Báðar höfðu við haft mikinn áhuga á loftslagsmálefnum og það var þessi, mér gaman að segja að það var þessi áhugi sem fékk okkur til að sækja að fara þangað en svo var það líka fríferð til Ítalíu sem hljómaði mjög vel. Markmið verkefnisins var að fræða nemendur loftslagsbreytingarnar sem eiga sér stað í heiminum, afleiðingar þeirra og það mikilvægasta hvað getum við gert í þeim. Á þessum 5 dögum sem við vorum þarna, þá lærðum við hættuna sem stafar af gróðurhúsaáhrifum. Við fengum að kynnast krökkum sem höfðu allt önnur viðhorf en við á umhverfinu og það sem gerði verkefnið virkilega einstakt var við fengum að gera eitthvað eða fengum að hugsa hvað við gætum virkilega gert, fengum að plana. Það var mjög gaman. Við lærðum að hætta að hugsa allt sem gæti farið úrskeiðis. Hætta og bara minnka það virkilega að hugsa þetta sem, bara allt sem gæti farið úrskeiðis. Við byrjum að hugsa þetta í lausnum. Á ég að flétta hérna? Ok. Þetta sem sagt hópurinn, þetta eru krakkarnir, þetta eru kennararnir sem komu með okkur og sérfræðingarnir sem tóku þátt í verkefninu. Já, ein af spurningunum sem kom upp við gerð þessara kynninga var hvert var viðhorf okkar eiginlega áður en við fórum í ferðina, hvert var viðhorf okkar fyrir nokkrum árum. Við komum í ljós að við vissum ekki nógu mikið málið til að hafa mynda okkur viðhorf. Já, við heyrðum þetta stöku sinnum til dæmis í sjónvarpinu en þá vorum við örugglega bara að bíða eftir að fréttir væru búnar eða eitthvað þannig, horfa á How I Met Your Mother, Friends eða eitthvað þannig, bíða eftir að fá sjónvarpið af foreldrum okkar. Horfir ungt fólk í dag bjartsýnum augum eða svartsýnum á framtíðina með tilliti til umhverfisins. Við spurðum nokkra vini okkar núna í skólanum á dögunum og ég var að segja ykkur það hallaðist allt svona miklu meira á dekkri kantinn. Viðhorf unga fólksins oftast sem við höfum komist oftast annarkvort að viti mjög lítið þetta eða að þau viti en sjá litla von yfir að geta gert eitthvað, að þau geti gert eitthvað. Þau heyra bara alltaf svona, þau verða bara flokka, þau verða að taka strætó eða hjóla í skólan eða labba í skólan. Þau heyra samt engar útkomur sem kemur á þessu. Eitthvað gott við, þau heyra aldrei hvað það góða við þetta, hvað gerist, hvað það góða sem gerist við að taka strætó. Ef ég ætla að vera hreinskilin við ykkur, þá var ég aldrei mjög bjartsýn, ég leit aldrei bjartsýnlega á framtíðina. Ég var alltaf mjög smeyk þegar loftslagið kom við umræðu. Mér leið líka óþægilega út af því að einhvern veginn þá var ég bara fjekk þetta bara svona, ok, ég er partur af þessu vandamáli, þetta er líka mér að kenna að þetta er svona. Þannig að ég gerði eins og flestir í dag gera, þeir bara hugsa ekkert þetta, bara líta alveg fram hjá þessu. En mér til varnar þá vissi ég mjög lítið þetta þá. Ég lærði ekki almennilega umhverfisvandamál samtímans fyrr en fyrsta árinu mínu í menntaskóla, sem mér finnst ekki nógu gott, okkur finnst ekki nógu gott. Umhverfismál snerta alla í heiminum, en þá sérstaklega ungt fólk allan heim. Það sem það er að fara að taka við, það er að fara að þurfa að kljást við þetta. Það er byrjað að kljást við þetta. Já, eins og Bríet sagði, þá er kennsla í skólum umhverfismál alls ekki nógu mikil. Við munum verið eftir því að þegar við vorum í jarðfræði fyrst annar önnun okkar, þá sagði kennarinn að hún var að fara út fyrir námsefni þegar hún byrjaði að tala meira loftslagsvandamál. Hún gerði það samt af því henni fannst það skipta svo miklu máli. Það er samt einn áfangi í MH sem er tileinkaður umhverfismálum, en það er bara valáfangi sem er ekkert sérlega vinsæll. Það má einnig nefna stytting framhaldsskóla í 3 ár, minnkar tækifæri á svoleiðis
áfengum út af bara tímaþröngum hjá nemendum. En já, líka hjá hvorugur okkar var heldur minnst almennilega á loftslagsvandamál eða umhverfismál á allri grunnskólagöngunni okkar. En það bara okkar reynsla það sem okkur var kennt, vonandi það búið að aukast eitthvað. Jú, þannig já, svo við viljum leggja áherslu á að það ætti að samþætta kennslu umhverfismál í almennt nám í flest fög og þá fyrir alla aldurshópa. Það ætti jú að vera í ákveðnum forgangi að fræða okkur svo við getum tekist á við þetta þegar það kemur. Það þarf líka einnig að auka umræðu í samfélaginu við unga fólkið þessi mál. Það ekki nóg að fræða bara hvað loftslagsmál eru, heldur það líka að auka hugmyndaflæði að lausnum og fræða á jákvæðara hátt með von. Þannig að það sem ég get líka fullvissa ykkur að unga fólki frekar leitt að heyra þetta sem einhverju hræðileg vandamáli með engum raunhæfum lausnum. Já, þess vegna þarf að auka samskipti við unga fólkið og bara landsmenn alla, hvað í gangi núna? Þetta ekki nærri því nógu mikið fréttum nema eitthvað frekar niðurdrepandi og það væri hægt að fjalla svo miklu meira eins og til dæmis hvaða verkefnum Ísland að vinna í, hvað í gangi og hvað að ganga vel. Já, okkur finnst þetta, fræðsla og umræða, vera svolítið á ábyrgð stjórnvalda að stuðla að breyta og bæta. Og við sjáum líka alveg að þetta virkar, eins og til dæmis með plastnotkun. Og út af þessu átökunum eins og plastlaus september og bara ekki svo umræða sem búin að vera plast. Það búið að breyta heilmiklu, við sjáum mikla breytingar eins og allir að nota fjölnota póka meira og bara flokka. Já. En þá erum við spurningarnar, hvernig vekjum við áhuga ungs fólks á umhverfismálum og hvað getum við gert fyrir utan að bara flokka? Það svolítið erfiðar spurningar, en eins og fyrsta lagi, með meiri fræðslu þá kviknar áhugi. Það fæðist enginn með brennandi áhuga fyrir einhverju. Því meira sem við komumst inn í hversdagslegt líf fólks, því meira kviknar áhugi og venst þetta. Og sérstaklega ef það gert einmitt á jákvæðan hátt. Þetta eins og því ofta sem maður heyrir lag spilað því skemmtilega finnst manna. En það líka hægt að gera svo mikið skemmtilegt í kringum það. Eins og verkefni sem við tókum þátt í sumar og alls konar viðburðir, tengt skógrækt eða endurheimtum votleysis eins og mikið umræðinu núna og alls konar svona hugmyndakeppnir eins og Climathon eða eitthvað sem að koma núna. Það er fullt í gangi og það búið að aukast mikið en það væri hægt til dæmis að auglýsa þetta mun meira. Svo já. Svo líka bara hægt að heyra í unga fólkinu, það veit jú best hvað því þykir gaman. Aukin hugmyndavinna að lausnum gæti haft mjög góðar afleiðingar og jafnvel fáránlegustu, róttækustu hugmyndina skipta máli og eru byltingakenndar. En já, þetta auðvitað sameiginlegt verkefni. Við verðum að vinna saman að breytingum og þeir sem hafa völdin, stjórnvöld, þeir þurfa að sýna frumkvæði og að huga meira að umhverfismálum og stuðla að og styðja breytingar sem eru í gangi. Og já. Þetta smá spurning fyrir ykkur. Hvernig haldið þið að Ísland verði eftir 30 ár? Hluti af verkefninu okkar í IC Project í sumar var að ímynda okkur hvar við verðum, hvernig jörðin verður árið 2030. Og við gerðum eftir þessa 5 daga, við gerðum lokaverkefni bara svona sameina allt sem við höfum lært inn í verkefninu þar sem við áttum að finna lausn á einhverju vanda, einhverju sérstöku vanda. Við lentum saman í hóp út að við vildum leysa vandann minnkun útblásturs koldíoxíð. Það var bara það sem flestir hugsa líka, rafmagnsbílar og áttum að finna leið fyrir það fyrir 2030, hvernig það væri hægt og við fundum leið til að banna alla bensínknúna bíla fyrir árið 2030. Mjög gaman og við vorum mjög stolt af okkur. Reyndar þá var það ég var þá árið 2030 orðinn greinilega sérfræðingur í jarðefnaeldsneytum og Saga hérna mun kunna allt batteri sem geta endast mörg hundruð kílómetra og svo með hjálp stjórnvalda sem var annar meðlimur í hópnum okkar þá
þá náðum við að koma rafmagnsbílum alveg á markaðinn, bara alveg, það var enginn að nota bensínbíla lengur. Enda svo var ein hugmynd líka frá öðrum hóp var að þekja alla jökla með álpappír og það myndi endurkasta sólljósæðum og stoppa bráðin jökla. Það var líka mjög sniðug hugmynd. Ég er ekki að segja að lausnir á vandanum eru svona auðveldar og taki bara nokkra klukkutíma. En fyrir okkur er það nákvæmlega svona hugmyndir, svona þessi bjartsýna hugsun sem eiga eftir að gera gott í framtíðinni. Og já, Saga ætlar að segja frá einu viðbót. Og svo sem dæmi hugmyndavinnu, af því að ég hef nú orðið og til þess að sýna að við getum öll gert eitthvað, þá hef ég hafið undirskriftalista til að hvetja stjórnvöld til að efla umhverfisfræðslu og umræðu hugmyndavinnu á öllum menntastigum, alveg frá leikskólum og upp úr. Þá skora ég á tilvonandi umhverfis- og auðlindaráðherra og menntamálaráðherra til að vinna saman í þessu verkefni og að sjálfsögðu skrifa undir. Og svo líka sérstaklega ætla sem er hér inni. Þannig já, þessi hugmynd kom reynda bara í gær, en við vinnum vera að vinna í þessu á næstu dögum, þannig að fylgjast með. Takk fyrir okkur. Já, takk fyrir okkur. Og takk þetta á. Já, við þakkum þeim kærlega fyrir, Bríeti Felixdóttur og Sögu Rut Sunnevedóttur, það þarf kannski ekki vera svona flókið. Og vekur líka athygli okkar á því hvað skólakerfið skiptir miklu máli. Við erum komin svolítið fram úr tímanum, en við ætlum að fá okkur kaffi núna og verðum að því til svona 10:30, þannig þið verðið bara kannski að þamba kaffið, ég veit það ekki, en það er eitthvað snarl þarna frammi og það verður líka á meðan þinginu stendur. Þannig við sjáumst eftir smástund aftur.
hann að finna þetta. Ég sé það, já. Skulum sjá. Nákvæmlega hér. Jæja, það eru flestir að tínast inn. Ég vil minna á að það er að kaupa matarmiða eða kaupa sér hádegismat hérna frammi, þannig ef þið viljið lauma ykkur fram og kaupa að þá eru þær þarna frá veitingahúsinu frammi og geta afgreitt ykkur. En við þurfum að stytta kaffilið núna áðan aðeins, en þetta er nú alltaf svona tínist tíminn. Við erum að fara í liðin sem þar sem við spyrjum hvaða áhrif hafa loftslagsbreytingar á Ísland. Og næsta erindi, og við erum hér náttúrulega með marga fræðinga og sömuleiðis leikmenn eins og þið sáuð áðan, en það er Halldór Björnsson, Veðurstofu Íslands, sem ætlar að koma hingað upp næst. Hann er hópstjóri veðurs og loftslags á Veðurstofunni. Og hann ætlar að tala loftslagsbreytingar á Ísland. Halldór, gjörðu svo vel. Þarna er þú. Góðan daginn, ég þakka kærlega fyrir að vera boðið að koma hérna að tala. Það sem ég ætla að ræða er sem sagt skýrsla eða þetta hluti af vinnu sem að ég ásamt félögum í vísindanefnd loftslagsbreytingar hefur verið að vinna að síðustu ár. Þetta er skýrsla sem að er framhald eða endurgerð á skýrslu sem var gefin úr 2008 sem var síðan endurgerð á skýrslu sem var gefin úr 2001 hnattrænar loftslagsbreytingar og áhrif þeirra á Íslandi. Í þessari skýrslu verður fjallað loftslagsbreytingar sem hafa orðið og væntanlega loftslagsbreytingar og áhrif á náttúruþætti og samfélag. Ég ætla náttúrulega að ég hef korter hér og mun ekki tala nema örlítið brot af þessari skýrslu og þið verður bara að sjá væntanlega skýrslu þegar hún kemur út. Hún er núna í yfirlestri og verður vonandi gefin út fyrir árslok. Bara að byrja á því að ræða fyrst samhengið, hið sögulega samhengi. Þetta er mynd sem er byggð á veðurvitnum, setkjörnum í hafi frá Atlantshafi. Þetta er reyndar mjög mikið bíaserað til austur hluta Atlantshafsins. Það er ekki nema 1 eða 2 mælingar sem koma frá Íslandi og það er þá fyrir norðanlandið. En þetta endurspeglar hitafar á hafinu Atlantshafi síðustu 1000 árum. Og eins og þið sjáið þá er efst hlýjast á miðöldum. Þetta er miðalda hlýskeiðið okkar, síðan fer kólnandi, en þetta er mjög skrykkjóttur ferill. Þetta er ekki jafn kólnun. Rauðu línurnar síðan mælt hitastig frá svona cirka 1850 og þið sjáuð að þar er hlýnun í gangi. Og ef maður ber saman þessa ferla þá er líklegt að við séum núna á þessu svæði það bil eins hlý og við höfum verið þegar var heitast á miðöldum. Þannig að það má segja að loftslagssagan síðustu 1000 ár, hún er skrykkjótt kólnun með hlýjundaköflum inn á milli. Nú, við höfum mæligögn frá Íslandi frá síðustu 200 árum, segi ég, og þær eru traustar frá því svona 1850, segir Trausti mér, og í þessum gögnum þau sýna að það er langtíma hlýnun í gangi sem er 0,8 gráður á öld og það merki mjög sambarlegt við hnattræna hlýnun á sama tímabili. Hins vegar eru langtíma sveiflur, eða áratugasveiflur, sem eru miklu stærri. Þar er sveiflan 1 til 2 gráður og þið getið séð hér dæmi þetta, hlýjindaskeið á miðbiki síðustu aldar, segi ég, kólnun í kjölfar þess, hafísárin sem koma hérna og
síðan hlýnar aðeins aftur, 1979 kaldasta árið, eftir það hlýnar ákaft og það hefur verið mjög eindregið hlýindaskeið núna í 3 áratugi eða meira. Og það má benda á að 2016 hlýjasta árið í þessari mæliröð, sem nokkuð merkilegt. Þannig að sagan síðustu 200 ári skrykkjótt hlýnun en ekki skrykkjótt kólnun, en þó sveiflurnar kannski á aðeins skemmri tímakvarða. Eitt af því sem við gerðum var að við skoðuðum þessa hérna hlýnun og spurðum okkur hvar hefur hlýnað mest. Og ég sýni myndina fyrir sumarið, þið sjáu kort af Íslandi hérna. Þetta byggt á endurgreiningu sem við gerum á Veðurstofu Íslands og sýnir raun og veru hvar hlýnaði mest að sumarlagi frá 1980 til 2010 og þið sjáu að hlýnunin langmest bundin við vesturhluta landsins. Það hlýnar minna á Austurlandi og Suðausturlandi og ég mun sýna ykkur á eftir að kort af gróðurfari passar merkilega vel við þetta, eða gróðurfarsbreytingum. Íslenska samhengið má þá stytta niður í þetta. Á síðustu árþúsundum hefur skrykkjótt kólnun einkennt veðurfar á Íslandi. Síðustu 200 árum það skrykkjótt hlýnun. Hlýnun síðustu áratuga eindregnari að sumarlagi vestan til á landinu og það sama gildir reyndar ársmerki, það bara ekki jafn augljóst. Afleiðingar þessa á hlýnun og náttúrufar eru mjög mikil og auðsæ og það skiptir máli þegar við tölum þetta. Við lítum mjög ofta og spyrjum hvaða áhrif hnattræn hlýnun að hafa á Íslandi. Það sem við sjáum raun og veru aldrei áhrif hnattrænar hlýnunar, við sjáum áhrif þessara sveiflna hérna. Því að þær eru miklu stærri heldur en þessa 0,8 gráðu hlýnun. Og það gríðarlega mikið af áhrifum sem við sjáum. Við sjáum hop jökla, við sjáum breytingar á farvegum straumvatna, við sjáum landris, breytingar á lífríki bæði á landi og sjó. Og ég ætla bara að sýna örfá dæmi þetta. Þetta mjög mikið sýnd mynd, hún sýnir hlutfall af jöklum sem að ganga fram eða hopa. Rautt eru jöklar sem að hopa, blátt að ganga fram og þið sjáuð að þegar menn byrja að mæla þetta upp á 1930 þá erum við á hlýskeiði og flestir jöklar eru að hopa. Leið og kólnar fær hlutfall jökla sem að ganga fram að aukast. Síðan þegar að hlýnar upp úr 1980 þá fellur hlutfall jökla sem að ganga fram mjög hratt og jöklar sem að hopa hlutfall þeirra eykst og nú svo komið að flestir jöklar á Íslandi eru að hopa. Dæmi það og þetta náttúrulega endurspeglar þynningu jöklana. Hér sjáum þið mynd af Hofsjökli nokkur mismunandi tímabil og grænt þýðir raun og veru að jökullin að tapa massa, þar Hofsjökull að þynnast. Hofsjökull ekki eini jökullin þetta sem þetta gerist fyrir. Hér mynd frá Vatnajökli, eða frá Breiðamerkurjökli. Þið sjáuð hérna hvar jökullin var 1890, það á sama tíma og jörðin fell seld fyrir kýrverði eða eitthvað álíka. Og þá liggur jökullin nánast út af sjó og síðan hopar jökullin og nú svo komið að við erum komið með stórt lón hérna og þessi jörð var aftur seld núna fyrir umtalsvert meiri pening og ríkið gekk inn í þann samning þannig þið eigið hana núna. Afleiðingar þessara breytinga eru síðan verulegar á vatnafar. Ár þær skiptum farveg og frægast eða besta dæmið þetta. Síðustu skýrslu voru með gamla mynd af brún yfir hérna Heinabergsvötn og það svo erfitt að finna þessa brú að maðurinn sem tók myndina viltist nokkru sinnum þegar hann var að leita henni. En hérna núna miklu frægari brú sem að sama gildur það að vatnið undir brúnni farið. Þetta lengsta brú landsins, brúin yfir Skeiðarársand og eins og við vitum var nýlega tekin í notkun önnur brú við hliðina á henni til þess að þessi brú verulega farartálmi og óþarf að hafa hana ef ekki mikið vatn að fara undir hana. Þessar farvegabreytingar eru mjög mikið í gangi og dæmum það í skýrslunni þá hérna var Oddur Sigurðsson búinn að skrifa kafla hvaða farvegabreytingar væru yfirvofandi og þegar það kom úr yfirlestri hafði ein þeirra gerst. Þannig að það var athugað, þetta gerist í síðustu viku og þannig að þetta að gerast mjög mikið hjá okkur. Þegar jöklar þynnast þá rís landið. Hér mynd af því frá landmælingum, þetta GPS-netið. Það raðirnar í kring sína mælingar, samfelldar GPS-mælingar. Það ákaft landris á Höfn og við suðvesturströndina. Það landris inn til landsins víðast hvar og svo landsig mjög víða annar staðar þó mismunandi eftir hvar maður Landrisið má rekja beint til jöklabránunar. Breytingar í lífríki, hér mynd af því hvernig gróðurfar hefur aukist á heimskautasvæðunum. Ísland hér og ef þið sjáu þetta eða horfið á þetta þá getið þið séð að mesta aukningin einmitt vestanverðu landinu og passar mjög vel við hvað hlýnaði.
Það eru aðra breytingar hér, farfuglar, þetta mynd komudaga farfugla, þetta spói og þetta jaðrakann. Spói hefur vetursett í Afríku, jaðrakann hefur vetursett í Norður-Evrópu. Hann veit þess, fyrir viki veit jaðrakann að það fara að hlýna á Íslandi og hann farin að koma fyrr. Meðan spóin hefur ekki fréttað, hann í Afríku og hann kemur meira á sama tíma. Bleikjustofninn hefur látið á sjá þegar hlýnar, það vel þekkt og hérna bara mynd sem sýnir skráð stangveiði og sjóbleikja á Íslandi, skipt eftir landshlutum, það mesta veiðin á Norðvesturlandi, það líka mesta hnignunin og það skiptir samt ekki máli hvaða hluta landsins maður tekur, það hnignun í stangveiði á bleikju. Álíka sögu má segja frá hlutfalli ólíkra fiskitegunda. Áður óþekktar fiskitegundur hafa aukist í landhelgi. Þetta eru nýbúar í landhelgi og í skýrslunni eru rakin mun fleiri dæmi. Ég einfaldlega svona tipla á einhverju sem mér fannst flott og var sýnt á setu sem voru með Arctic Circle í síðustu viku. Þannig hnattræna samhengi að þetta hlýnun jarðar óumdeilanleg og það benda margar athuganir til breytinga frá því miðbik síðustu aldar sem eru fordæmalausar þegar litið til síðustu áratuga árþúsunda. Þetta hnattrænarmerkið. Hnattræna síðustu áratuga að mestu leita mannavöldum og haldi losun gróðurhúsalofttegunda áfram mun hlýna en frekar og það má nota loftslagslíkön til að leggja mat á líklega hlýnun að gefnum forsendum losun gróðurhúsalofttegunda. Og ég ætla að eyða smá tíma í þetta núna, síðustu 5 mínútunum. Þetta niðurstöður IPCC sem gaf út þessa skýrslu 2013 og við ætlum aðeins að skoða bara þeirra niðurstöður fyrir Ísland. IPCC byggir sína niðurstöður á framreikningum á líklegri hlýnun og það eru keyrð tugur loftslagslíkana sem vinna með sömu sviðsmyndum losun á gróðurhúsalofttegundum. Myndin uppi sýnir hnattræna hlýnun í sviðsmynd það sem mjög áköf losun og svo annar það sem mjög lítil losun og tvær mitt á milli. Parísarsamkomulagið einhver stað í efri hlutanum á þessari svona kannski á milli þessari tveggja síðustu. Ef þetta gengur eftir, þessar losunarsýslinni ganga eftir, þá verður annars vegar ef sú bláa gengur eftir, þá stöðvast súrnun sjávar að mestu, í hinni eykst súrnun sjávar verulega. Það sem við ætlum að gera að skoða þetta núna fyrir Ísland og svæðið í kringum Ísland. Það má benda á að þessi hlýnun hnattræn, hún ekki merki hvað gerist á hvaða svæði. Almenna reglan sú að landsvæði hlýna meira en hafsvæði og norðurslóðir hlýna meira en nokkur annar hluti í heiminum. Þessi mynd á að sýna það, svæði sem eru dökk hlýna tvöfalt meira en hnattrænt, svæði sem eru gul hlýna hnattrænu, svæði sem eru rauð hlýna örlítið meira en hnattrænt. Ísland þarna einhvers staðar mitt á milli og við skulum kíkja betur á það. Þetta eina af þessum sviðsmyndum fyrir Ísland og það sem við gerum að við skoðum þennan kassa sem heitir, ég kalla Íslandskassan eða landið og miðin, og skoðum fullt af loftslagslíkönum og skoðum hvað þau spá fyrir þetta svæði. Ástæðan fyrir maður tekur svona gróft svæði svo að upplausn þessara líkana þannig að það betra að vera að skoða frekar stóran kassa en lítinn. Það hefur minni merkingu. Þetta síðasta öld. Myndin sem ég sýndi ykkur áðan einhvern veginn svona, það hlýnun á miðri síðustu öld og svo kemur kólnun og svo hlýnar aftur núna í lok aldarinnar. Þetta gráu myndirnar sýna ykkur hvað líkönur að segja á sama tíma. Þau strauja yfir dálítið mikið af þessum breytileika sem innri breytileiki en þau ná þessari hlýnun sem hefur orðið í lok aldarinnar, þó ekki öllum, sem bendir einmitt til þess að hlýnun sem við erum að sjá á síðustu árum sé sambland af hnattrænni hlýnun sem drifin af losun gróðurhúsalofttegunda og náttúrulegum breytileika. Þetta sama mynd síðan endurtekið fyrir sviðsmyndina tvær. Blátt þessi kaldari, rautt þessi hlýrri. Þið sjá að hér hlýnun 4 gráður, hér hlýnun rúmlega 1 gráða og 1,5. Og ef raunveruleikinn verður einhvers staðar þarna á milli þá gætum við verið í 2 gráðum þess vegna. Það fer eftir hvað hlýnar. Við fylgjum þó nokkuð hnattrænni hlýnun en það skiptir máli að hafa í huga að sveiflur, áratugasveiflurnar sem hér eru, þær munu örugglega að halda áfram. Líkönin eru ekki að ná því en það reynaðu ekki að gera það. Þau ná ekki innri breytileika. Samantekt þá, langtíma sveiflur einkenna veðurfar á Íslandi en það þróast í takt við hnattrænar breytingar. Loftslag hefur hlýnað verulega hér á síðustu áratugum, bæði á jörðinu og hér reyndar og með áframhaldi losun gróðurhúsalofttegundum að gera ráð fyrir að hlýnun haldi áfram. Á Íslandi mun því langlíklegast einnig hlýna og þó að áratugasveiflan muni halda áfram að ganga yfir.
og afleiðingar þess á loftslagsbreytingar fyrir náttúrufar og þjóðlíf verða mjög víðtækar, nákvæmlega eins og þær hafa verið fyrir aðrar breytingar sem við höfum séð. Takk fyrir. Það er náttúrulega að brenna margar spurningar án efa til Halldórs. Eigum við ekki bara að fá eina úr salnum þó við séum komin fram yfir tímanum. Við réttum okkur af bara í hádeginu. Og er einhver þarna úti? Nei, Halldór, þú getur bara að fara. Hann er að fara í viðtal. Jæja, gott og vel. Við höldum bara okkar striki. Við ætlum að fara úr lofti og ofan í sjó, hafið við Ísland, súrnun og hlýnun. Það er Sólveig Rósa Ólafsdóttir sem er frá Hafrannsóknastofnun. Hún er hjá sjó- og vistfræði sviði Hafró og hún ætlar að ræða þetta efni hafsins og hún er hér. Gjörðu svo vel, Sólveig. Takk fyrir. Góðan dag. Ég vil þakka fyrir boðið að fá að tala hér. Ég ætla að ræða aðeins niðurstöður úr rannsóknum Hafrannsóknastofnunar seinustu árin og ætla að byrja á, hvað er hérna? Að byrja á að sýna ykkur myndir af þeim hafstraumum sem eru við yfirborð hér í kringum landið og kannski óþarf að minna á þetta á fundi sem þessum en við erum á mörkum hlýrra og kaldra áhrifa og hér hægra megin þá er myndin sýnd en punktarnir eru þær athugunarstöðvar þar sem við förum í okkar leiðangrum til að gera athuganir á ástandi sjávar og ýmsum öðrum þáttum og þetta er kerfi af tæplega 100 stöðvum sem að ná frá landi og út yfir landgrunnsbrún. Og ég mun einkum fjalla niðurstöður mælinga djúpt vestur og norður af landinu. Nú, líkt og á landi, þá eru breytingar í hafinu sem að eru bæði skammtíma og langtíma breytingar og á seinustu 20 árum eða svo hefur verið hlýtt tímabil þar sem að hiti, einkum í hlýsjónum, suður og vestur á landinu, hefur verið allhár. Og myndin hér frá Faxaflóa, hún sýnir annars vegar hita og hins vegar seltu úr öllum mælingunum sem við í rauninni gerum. Þetta eru efstu 200 metrarnir í Vassúlinni, þarna er 1000 metra dýpi. Og við förum 4 sinnum á ári þannig að það er mældur lágmarkshiti að vetri, hámarkshiti að sumri og svo vor og haust líka. Hin myndin er frá stöð sem er djúpt í Íslandshafi, þarna er 1800 metra dýpi og er líka bara yfirborðslægið í sjónum. Þar eru breytingarnar, eða hafa þær ekki verið eins sveiflukenndar en hlýnunin er stöðugri. Förum aðeins aftur að Faxaflóa og tökum einungis veturinn þar sem að þessi hlýindi undanfarin ár eru augljós en hins vegar í nýjustu mælingum þá eru frekar vísbendingar áfram kólnun á nýjanleik. Nú, lengstu tímaraðarnar sem við eigum úr sjónum eru fyrir norðanland frá Siglunesi en rannsóknirnar hófust þar í tengslum við síldarleit. Þarna er ástandið miklu breytilegra vegna þess að þarna að ræða blöndu af 3 mismunandi sjógerðum og árabreytileikinn getur verið mjög mikill eins og sést á þessum myndum sem að sýna hita frávik og seltu frávik.
En síðan ætla ég nú mest að fjalla kolefniskerfi sjávarins. En það eins og þið sjáu þessum myndum allflókið. Súrnun eða sýrustig mínus lógaritminn að styrknum af vetnisjóninni og tekur breytingum eftir fjölmörgum ólíkum kerfum eða þáttum. Nú, til að lýsa þessu kerfi hægt að mæla 4 mismunandi breytur. Það semst heildarkoldíoxíð, hlutþrýstingur þess í vatninu, alkalínitet og svo pH. En pH að breytast með árstíma, með hitastigi, með vatnsmössum, með frumframleiðni og með útfellingu eða uppleysingu á kalki. Aðeins að minna þessa mynd sem allir hafa nú sennilega séð áður. Af því kolefni sem losað í andrúmsloftið að þá tekur sjórinn upp ca. 26% á ári. Þannig það stöðug upptaka koldíoxíðs í yfirborði heimshafana. Það veldur því, í gegnum öll þau efnajafnvægi sem voru sýnd á glærinu á undan, að sýrustig sjávarins lækkar. En þessi mynd sýnir sýrustig við yfirborð sjávarins á Faxaflóa og þarna eru saman öll gögnin úr gagnabanka Hafró. Og sýrustig þarna sýnt sem fall af mánuði ársins. Og það sést á þessari mynd að munurinn milli árstíða mjög breytilegur, en hann að mestu leyti vegna frumframleiðni. Þannig að á vorin þegar blómi svifþörunga hefst, að þá breytist sýrustigið mjög hratt. Hins vegar það þannig á veturna. Þá frumframleiðni lítil sem engin í hafinu við Ísland vegna þess að birtan ekki fyrir hendi og breytingar á pH eru þá minnstar eða hægastar. Og sé þessi mynd og gögnin þar á baki tekin og þau skoðuð sem fall af tíma frá því þessi mælingar hófust árið 1984, að þá sést hvernig sýrustigið við yfirborð sjávarins lækkar með ári hverju vegna upptöku á CO2 úr andrúmslofti. En það súrnun sjávar. Hún skilgreind sem lækkun á pH vegna losunar út af athöfnum manna. Þetta gerist ekki bara fyrir sunnan- og vestanland, heldur líka fyrir norðanland, eins og þessi mynd sýnir, þar sem við höfum 2 athugunarstöðvar þar sem við fylgjumst með ólífrænu kolefni sem sýndar á þessari mynd. Og lækkunin á sýrustigi að vetri gerist hraðar fyrir norðanland heldur en fyrir sunnan. Og í rauninni hraðar þar heldur en annars staðar í Atlantshafinu. Þessi mynd, sem Halldór sýndi nú svona hluta til líka áðan, áætluð þróun meðal sýrustigs í yfirborði heimshafana til árið 2100, miðað við ákveðnar sviðsmyndir losun koldíoxíðs. Og ef losunin óheft, þá talið að sýrustig geti lækkað að meðaltali allt á 0,4 pH einingar. En það hins vegar jákvætt í þessari mynd að ef losun verður takmörkuð miðað við Parísarsamkomulagið, þá verður viðsnúningur á þróuninni við lok þessara aldar. Og við förum aðeins yfir helstu niðurstöður. Þá tímaraðir þær sýna mikinn breytileika í ástandi sjávarumhverfis Ísland, bæði milli ára og milli áratuga. Þetta hefur áhrif á allt kerfið. Þetta hefur áhrif á útbreiðslu fiskistofna, loðna kannski besta dæmið þarum, en aðrir nytjastofnar líka. Það breyst útbreiðsla þeirra. Sjórinn súrnar stöðugt út af upptöku á koldíoxíði og hraðar fyrir norðanland heldur en í hlýsjónu. Ég ætla bara
bara þakka fyrir og ég ætla að nefna hér samstarfsmenn mína sem eru Héðinn Valdimarsson og Jón Ólafsson. Takk fyrir. Við þökkum kærlega fyrir þetta, Sólveig. Kannski bara ein spurning, það er kannski eitthvað, já, það brennur nú eitthvað á þessu manni þarna alveg á endanum. Hleypa honum að, ef þú vilt hingra aðeins hérna hjá okkur. Já, sæl verið Sigurður heiti ég og takk innilega fyrir þennan fyrirlestur. Nú eru sjórinn með svona kalkbyrðir sem eru svona eins og stuðbúði við sýrustíð, það er að segja, eða buffer á ensku. Er þetta ekki þannig að ef losunin yrði óheft myndi ekki sýrustíðið lækka ekki línulega heldur rauninni bara þjóta niður ef við förum yfir á ákveðin punkt? Kannski þú getur talað aðeins um þetta. Takk. Heyrður þetta alveg? Já, sjórinn er mjög bufferað kerfi. Þess vegna í rauninni eru breytingarnar ekki meiri en þær í rauninni heldur en þær eru. Og ég held að engin af þeim sviðsmyndum sem hafa verið prófaðar í módelum sýni að sjórinn verði nokkuð tíman súr eða fari niður fyrir pH 7. Þannig að það held ég að sé ekki þannig að þessi buffervirkni hverfi, en hins vegar hafa niðurstöður líka sýnt að á sumum stöðum, eins og til dæmis í Íslandshafi, þá er náttúrulega sveiflan komin út fyrir það reyns sem hún var á fyrir innbyltingu. Þannig að búið að færa kerfi til nú þegar, en það er ekki líklegt að buffervirknin hverfi. Einhverjar fleiri, já, ein til viðbótar hér. Kannski tala hátt og skýrt. Komið sæl, ég heiti Helena Mjöll og kem hérna frá Náttúruverndarsamtökum Suðvesturlands. Ég var bara að velta fyrir mér í sambandi við þessar mælingar, þess að mæla öllu heldur. Þú talar þarna við Suðvesturhornið og svo á Norðurlandi, svona norðaustan til. Ná þeir þá þessi mælar að fara fyrir landið, þú veist, eða er þetta bara staðbundið þar sem mælanir eru? Og að því að sé að þú sagðir að við Siglunnes þar hefði verið mælt, en er þá búið að taka mælana þar, eða? Við förum á skipi og stoppum á þessum stöðum og gerum mælingar þar, þannig að það er sára lítið af föstu mælitækjum í rauninni í hafinu umhverfis Íslands sem mæla í sífellu. Það er þó nýlega komin yfirborðsbauja sem er þarna í Íslandshafinu norður af, sem er að mæla hita og seltu og svo kolefnisparametra stöðugt. Já, ég er svolítið að velta fyrir mig, hvað nær þetta yfir langt svæði, mælingin? Hvað nær hún yfir langt svæði? Ég er ekki alveg sem að ég skil hvað þú ert að spyrja. Ég er svolítið leikmaður að það getur bara vel verið að þessi spurninga ekki einu sinni við. En þú veist, er það allur faxaflói, er það? Við getum gert ráð fyrir því að breytingarnir eigi sér stað allstaðar. Þannig það er í rauninni valdir punktar til að mæla á sem að eiga að geta staði fyrir aðeins stærra svæði heldur en bara nákvæmlega mælipunkturinn er. Þannig að já, mælingarnar í rauninni sýna það sem gerist í miklu stærri vatnsmössum heldur en akkurat þessi mælingin á sér stað. Höfum þetta þannig. Þetta eru svona stikkprufur, býst ég við. Svona úrtak, ef við skildum það rétt, en við höldum áfram. Við erum komin að liðnum eins og þið sjáuð á prógramminu. Það var nú einhver höndarn uppi en hún verður kannski að fara bara niður aftur. Við verðum að halda okkur við tíman. Sólveig er ekki að fara neitt, þannig að það er kannski þetta bara nálgast hana persónulega. Við ætlum að fara hér yfir þetta losun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi. Við spyrjum hvernig er staðan og hver stefnir og það er spurningin gagnvart Kyoto-bókuninni. Og það er Kristín Linda Árnadóttir, forstjóri Umhverfisstofnunar, sem ætlar að koma hingað upp og flytja sitt erindi á nákvæmlega 12 mínútum. Ráðherra,
ágætu ráðstefnugestir. Það eru þetta mikil ánægja að vera hér og ræða þetta svo mjög brýna málefni sem er auðvitað þróun losunar og staða Íslands gagnvart Kyoto-bókuninni sjálfri. Hér mun ég kynna ykkur svona aðeins stóru línurnar, hvert erum við að stefna, hvað segja tölurnar okkar úr því bókhaldi sem Umhverfisstofnun heldur utanum, en jafnframt og það sem að kannski mörgum finnst meira spennandi, að við erum hér að kynna minnisblað Umhverfisstofnunar sem að ráðherra óskaði eftir, þar sem að við vorum beðin að svona áætla hver yrði niðurstaðan eftir annað tímabil Kyoto. En ef við höldum áfram, fyrir ykkur öll, ég gerir ráð fyrir því að þetta sé ykkur mjög tamt, það er fyrsta tímabil Kyoto-bókunarinnar, það er annað tímabilið og það er það tímabil sem við erum á núna í dag, sem sagt 2013 til 2020 og þær skuldbindingar sem við höfum undirgengist þar erum við að hluta til að undirgangast með Evrópusambandinu og síðan erum við í þriðja lagi á leiðinni inn í Parísarsáttmálann. Það er tímabilið 2021 til 2030 og ég verði nú að segja eins og þegar við tölum loftslagsmál þá er eiginlega 2020 eiginlega bara á morgun. En það sem ég mun kannski leggja mesta áherslu á er þetta annað tímabilið sem við erum á núna. En rifjum upp fyrsta tímabilið, þar vorum við með ákveðnar heimildir, við vorum með hið svokallaða íslenska ákvæðið og niðurstaðan í heildina var svo eftir tímabilið að við stóðumst þær skuldbindingar sem við höfum undirgengist. Þannig að það tímabilið búið og við stóðumst þær skuldbindingar, stóru fréttirnar. En nú erum við komin yfir á því svokallaða annað tímabil Kyoto-bókunarinnar sem stundum er nefnd eftir Doha-breytingunni. Þarna erum við líka að undirgangast nýjar skuldbindingar sem við ætlum að klára á stuttum tíma, 8 árum. Við erum að hluta til að innleiða þetta með Evrópu, þannig að við tókum að okkur að við mættum losa 15.327.217 tonnum af CO2 ígildum fyrir utan viðskiptakerfi Evrópusambandsins. Og það er kannski eitt af því sem er svona oft að ruglast í umræðinni, þessi munur á milli það sem ég vil kalla landsskuldbindinga okkar og síðan það sem er undir viðskiptakerfi Evrópusambandsins. Mér þykir líka vert að minna á það að losun frá innanlandsflug og strandsiglingum er hér inni en ekki alþjóðaflugið. Og þegar maður er að ræða þessar skuldbindingar þá er þetta svolítið mismunandi eftir tímabilum hvað er inni og hvað er ekki inni, en hér er inni sem sagt innanlandsflug og strandsiglingar. Það má nú ekki fara á svona fund án þess að minnast á Parísarsamkomulagið. Þar er alveg ótrúlega, hefur gengið vel að fá ríki til þess að skrifa undir og við erum komið með 168 ríki sem hafa fullgilt og þar á meðal Ísland af 197 og þetta er mikill árangur bara eitt og sér að ná svona mörgum þjóðum að borðinu. Við munum þarna vera með sameiginlegar efndir með Evrópusambandinu og Noregi og þarna engar smá skuldbindingar sem við höfum tekið á okkur, 43% frá staðbundum, minnkun losun frá staðbundum iðnaði og 30% frá uppsprettum sem ekki falla undir viðskiptakerfið. En þetta nær ekki til alþjóðaflugs og ekki til alþjóðasiglinga. En fyrir ykkur sem hafi mikinn áhuga á þessu, þá er rétt að minna það að það er verið að vinna að sáttmálum varðandi bæði flugið og siglingarnar til þess að draga úr losun. En þetta er staðan. Frá árinu 1990 þegar að fyrsta Kyoto, eða við höfum alltaf miðað við, tölurnar frá 1990, og við erum með losun á tölur mjög nákvæmar til ársins 2015. Það má eiginlega segja að stóru myndin er svo að við, eins og þið sjáum mjög auðveldlega, að við erum búin að auka losun. Og losunin hefur aukist í kringum 28% frá árinu 1990 til ársins, þar að segja 2015. Og það má líka benda það að af þessu aukningin frá staðbundum iðnaði í kringum 112%.
En ég held að sé ennþá betra að horfa á þetta sem aðeins einfaldara mynd. Það að segja, grænu súlurnar eru það sem að við hér á Íslandi erum að takast á við og bláu súlurnar það sem að við köllum að falli undir viðskiptakerfi Evrópusambandsins og haldið meira utanum samræmt fyrir alla Evrópu. Og þetta það tímabil sem við erum að horfa á núna, annað tímabil Kyoto bókunarinnar, 2013 til 2020. Við erum með tölur, sem sagt nákvæmar losunartölur fyrir árin 2013 til 2015 og vorum beðin, eins og ég minnst á áðan, að áætla hvað við gerðum ráð fyrir á grundvelli þessara talna að hver væri þá heildar losunin. Og þið verðið þetta að hafa í huga að þegar við erum að gera svona spár að þá þetta 2016 lokið, það gera sér allir grein fyrir því, og 2017 næstum því lokið. En við erum samt sem áður að nýta meðaltal talna frá 2013 til 2015. Þannig að líklega erum við með vanmat vegna þess að hér hefur til dæmis ferðamennska aukist, við sjáum aukning í úrgangsmyndum og svo framvegis. En það sem að kannski skiptir okkur hvað mestu máli núna að horfa á þessa tölu hér. Þetta það sem við segjum að sé áætluð heildarlosun fyrir árið 2013 til 2020 21.735 kilotonn CO2-ígildi. Við höfum fengið útlitaðar heimildir sameiginlega upp á 15 milljónir heimilda. Bara til þess að gera þetta aðeins einfaldara, það nú nógu flókið fyrir, að það mátti bara taka raun og veru 3-0 af, að þá ertu komið með sömu, sama ígildi og við tölum í heildarlosuninni. Þetta í svo kallað AAU eða útlitaðar heimildir, en ég mun hér á eftir tala þetta sem bara 15.327 CO2 ígildi sem við hefum fengið útlitað. Síðan bætum við áætluðum bindingareiningum. Og þar erum við líka auðvitað að áætla miðað við þær tölur sem við höfum fengið nú þegar og við erum að setja þær inn í framtíðina. En þar höfum við séð ákveðna aukningu í bindingu, þannig að hugsanlega gætum við fengið eitthvað aðeins meira út af bindingareiningar. En það algjörlega ljóst að vöndunin upp á 3.600 CO2 ígildi umfram inneign í lok þessa tímabils. Og bara til þess að setja þetta í aðeins smá, hvað við segja, hvað erum við raunverulega að tala hvaða losun þetta og hafið þið núna í huga. Þetta 2013 til 2020 og við erum núna á síðara hlut ársins 2017, þannig það ekki mörg ár eftir. Þeir flokkar sem við erum að takast á við eru orka, iðnaðarferlar, landbúnaður og úrgangur. Ef við byrjum á orkunni, þá má segja að þetta skiptist í stórum hluta í vegasamgöngur. Vegasamgöngunar í kringum 50% og þess vegna erum við alltaf að tala rafmagnsbílana vegna þess að þarna nærðu mjög stórum, þú nærð niður losuninni mjög fljótt á stórum hluta okkar losunar. Fiskiskipin þarna með kringum 27%, það kemur 10% innan þessa frá jarðvarmavirkjunum og orku og annað og vélar og tæki í kringum 6%. Ef við förum síðan yfir í iðnaðinn, þá kannski halda margir að þarna sé ykkur svona smá iðnaður. Nei, þetta að mest fyrst og fremst svokölluð F-gös í kælimiðlum, þá aðallega fiskiskipa eða frystikerfum, ísskápum og öðru slíku, það sem við sjáum líka bara í búðunum. Þannig að hér raun og veru ekki raunverulegan iðnað að ræða, heldur ákveðna kælimiðla sem hafa mjög háan losunarstuðul og þess vegna telja svona mikið. Og þetta akkúrat dæmi það hvar við þurfum að leggja áherslu á að draga úr. Landbúnaðurinn jafnframt ákveðin hluti, 23% af þessari köku og þarna kemur iðragerjun, ég held að það kallist prump
á íslensku, en þetta allavega mun svona huggulegra orð. Síðan losun frá nytjajarðvegi, þetta þessi jarðvegur sem við erum að nota, við erum að rækta sérstaklega í. Síðan kemur meðhöndlun húsdýraáburða og annað. Og síðan hér að lokum úrgangurinn og þarna sjáum við að mjög stór hluti losunar kemur frá urðunarstöðum og það sem skiptir mjög miklu máli hér að hafa í huga að það sem við setjum í jörðina í dag, það að losa frá sér í mjög langan tíma. Og það auðvitað það sem við erum svolítið að takast á við. Við erum að takast á svolítið við grunninnviðina í okkar kerfum. Og þær tölur sem við erum að heyra af núna varðandi aukningu í úrgangslosun á Íslandi, við erum að fá svona nýjar tölur fyrir árið 2016, ekki alveg komið með þær staðfestar. Og það kannski maður þarf ekkert annað en að kíkja bara í Sorpu og fara í röðina þar með öllum hinum að henda frá sér dóti, að það gríðarlega aukning í úrgangi. Þannig að okkur hefur ekki tekist að brjóta þarna tengslana á milli myndun úrgangs og efnahagslegra hagsældar. Og það mjög slæmt. En hvað leiðir þetta nú allt til? Þessi slæta sýnir ykkur kannski á fremur einfaldan hátt hvernig við höfum reiknað þetta út og viljum setja þetta fram. Þessi græna súlur eru sem sagt þessi ár sem við vitum eru búin og erum við með nákvæmar tölur fyrir. Við höfum tekið þessar tölur og dreift því yfir hin árin. Við setjum 16 og 17 þarna sem gular súlur af því að við höfum í raun og veru ekki nákvæmar tölur en við vitum hins vegar að þessi ár eru búin. Það algjörlega, við erum ekki að fara að draga úr losun fyrir ár sem búin. En til þess að við náum okkur niður á þessum þá 2018, 2019, 2020 að þá þurfum við að draga mjög verulega úr losun. Í kringum 600 kilotonn á ári frá árunum 2018 til 2020 og þetta í raun og veru meiri heldur en heildarlosun frá fiskiskipunum á ári. 75% af vegasamgöngum og í þessu verðum við líka að hafa í huga það sem ég myndist á í upphafi að við erum auðvitað að sjá aukningu, við erum að sjá aukningu í fjölda ferðamanna sem þýðir það að fólk að ferðast á bílum og við erum að auka losun og þarna þurfum við auðvitað að grípa mjög sterkt inn í og það var auðvitað mjög skemmtilegt og að fylgjast með Móniku hér sem að segja okkur það að þetta hægt og þetta getur verið skemmtilegt og við getum verið stolt af því. Think big og það akkurat það sem ég held að við þurfum að gera en við þurfum að líka að horfast í augu við það að sá samdráttur sem við þurfum að taka á næstu árum það mun líklega ekki nást eða það má segja að það er nokkuð öruggt að það mun ekki nást. Þetta eru bara það miklir grunninnviðir. Þannig við þurfum að kaupa heimildir sem bendur okkur líka á það. Þú ert ekkert að spara peninga með því að setja ekki fjármuni í stefnumótandi aðgerðir eða aðgerðir til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. 2020 á morgun og muniði 2030 byrjar í svona þessum stóru mynd þá 2030 líka eftir ansins gaman tíma þannig að við þurfum virkilega að grípa inn í og það var auðvitað mjög áhugavert líka að hlusta á unga fólkið okkar sem að vill fá inspirasjón, það vill taka þátt og ég var einmitt að hugsa til þess að dóttir mín að læra að keyra bíl og það mjög mikilvægt hjá henni að hún að læra á beinskiptan bíl. Verða börnin okkar ekki öll á rafmagnsbílum og þeir eru sjálfskiptir. Halló! Við erum ennþá að vinna í gamla kerfinu þegar við vitum að við þurfum að fara mjög hratt inn í nýja kerfið. Svona í lokum minnast á það að sjálfsögðu eru þessar tölur byggðar á mikilli vinnu frábærs teymis hjá Umhverfisstofnun sem kallast loftslagsteymið og vil ég þakka þeim sérstaklega fyrir sína vinnu. Takk fyrir. Við höfum smá smugu ef það eru einhver spurningar varðandi þetta erindi sérstaklega en þetta var náttúrulega
afar skýrt og ábyrgðin hjá okkur. Markmiðin eru skýr, en þetta er vandamál með leiðirnar. Það eru nokkra leiðir til staðar og við vitum það svo sem. Við þurfum ekki að finna upp á morgum leiðum, þær eru þarna. Já. Þetta er aftur Sigurður að spyrja. Skiljiði þá rétt að ef við ætlum að standa við skuldbindingar okkar þá þyrftum við á einu ári að skipta út helmingi bílaflotans fyrir rafmagnsbíla, árinu þar eftir hinn helmingurinn, þannig við erum 100% á rafmagnsbílum og síðan á 3 árinu þyrftum við að taka allan sjávarútveginn og gera hann rafmagnsskipum eða eitthvað svoleiðis til þess að standast við skuldbindingarnar. Er það rétt eða svona í áttina? Þetta meina svona róttækar breytingar? Já, við myndum ímynda okkur svona... Þetta segja tölurnar okkar og þú þarft að draga mjög róttækt úr losun á mjög stuttum tíma. En það eru þetta hinn möguleikinn og hann er sá sem að við verðum mjög líklega að fara, það er að kaupa einingar fyrir það sem upp á vantar. En þetta sýnir okkur líka stærð vandans og mikilvægi þess að því að við erum nú að detta inn í Parísarsamkomulagið að byrja strax núna. Það þýðir ekki að byrja þegar við erum komin langt inn í Parísarsamkomulagið. Einmitt. Takk fyrir. Já, hér er einni viðbót, já, og þannig hérna líka, við erum hérna... Já, komið sæl. Já, og einn í miðinu líka. Jæja, herðu, hleypum þessu að. Gjörðu svo vel. Baldur heiti ég hjá Dýrfjörði á Samorku, samtökum orku- og veitufyrirtækja. Við langar að gera örstutta könnun. Hve margir komu hingað, og þá meina ég líka í vinnuna sem hérna í nágrenninu, á umhverfisvænan hátt. Metanbíl, rafmagnsbíl, hjóli, gangandi eða strætó. Já, þetta var nokkuð gott. Takk fyrir. Það var gett. Ég á ekki bíl, þannig að ég tók leigubíl hingað niður eftir. Ég labba hann alltaf í vinnuna. Já, var það díselbíl eða? Alltaf grænan bíl. Hleypum þessum herramanni að hérna og svo hér, já. Eigum við að byrja hér, já. Gott og vel, þarna er hljóðneminn. Já. Og bara stutt og laggótt, takk. Örstutt, þú talar að kaupa heimildir 2020. Hefur engum dottið í hug að binda þetta í skógrækt hér á landi í staðan fyrir að kaupa skapar atvinnu? Jú, bindingareiningar eru hluti af þessu og þið sáu hvað við erum að gera ráð fyrir því að við getum fengið mikið af bindingareiningum, en það sem við verðum auðvitað að horfast í augu við er það að þetta er svo stuttur tími sem við eigum eftir. Og þegar þú ætlar að binda í skógrækt eða landgræðslu eða slíku, þá tekur þetta bindingin mjög langan tíma líka. Þannig að þetta er kannski, það er meira svona langtíma sýnin þar sem gildir, en það verður líka að minna á það að samkvæmt þessum alþjóðasamningum og samkvæmt okkur skuldbindingum, þá er regla númer 1, 2 og 3, það er að draga úr losun og svo bindum við. Þannig að bindingin á að koma til þess að ekstra, en ekki til þess að við getum losað meira. Gott og vel, það er einn hér viðbót og takk fyrir, svo síðasti. Takk fyrir Kristín, flott erindi. Ég sakna alltaf votlendis inn í tölunum, en spurningi mín er hins vegar, nú þurfum við að fara að kaupa losunarheimildir fyrir Ísland. Ef við hugsum aðeins í tölum, hvað erum við að tala um í kostnaði? Er þetta milljarður, 10 milljarðar, 50 milljarðar? Er þetta einhverja tölur sem að skipta máli? Þessar einingar eru seldar á alþjóðlegum markaði og það má segja það að núna er verðið á þessum einingum mjög lágt, en verðið fer líka, það er mjög breytilegt, þannig að ef menn horfa til þegar menn voru að loka Kyoto 1 tímabilinu og menn þurftu að fara að kaupa þar til þess að standa fyrir sínum skuldbindingum, sem við þurftum ekki, nota bene, að þá sá menn líka verðið fara upp. Þannig að þetta er líka svolítið umhugsunarefni, hvenar áttu að kaupa. Er betra að vera fyrr í ferðinni og fá þar ódýrar eða ætla menn að bíða alveg fram að síðustu stundu
treysta á því að við náum að draga aðeins meira úr losun. Þannig að þetta er svona stór pólitísk og peningaleg áskorun og því miður við höfum ekki nægilega góða yfirsýn yfir þannan markað. En þetta getur verið umtalsverðir peningar, já. Veit það ekki. Já, ég hugsa að þetta sér umfjöllunar efni, það er markaðurinn með einmitt þessar losunarheimildir og hvernig verðið myndast. En takk kærlega fyrir þetta og Kristín Linda Árnadóttir. Við erum einmitt komin að þessu, möguleikar Íslands á að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Nú erum við svona einmitt farin að komast nær þessari kannski lausninni, en hún kemur hingað til þess að ræða þetta, Brynhildur Davíðsdóttir, og hún er prófessor í umhverfis- og auðlindafræði við Háskóla Íslands. Hún er hér. Nú fáum við að heyra lausnina. Komið þið sæl. Gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag. Ég ætla einmitt að taka boltan og horfa núna á möguleika okkar til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og einnig horfa til 2030. Ég mun ekki horfa á 2020, heldur horfa til 2030 og þessar tölur sem ég mun sýna ykkur hér í dag eru allar byggðar á skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands sem var unnin fyrir umhverfis- og auðlindaráðuneytið. Þannig að ég ætla að sýna ykkur fyrst aðeins sviðsmyndirnar af því að við þurfum að setja náttúrulega möguleika til að draga úr losun í samhengi við hvernig framtíðin getur litið út og ég mun aðeins tala um forsendur sviðsmyndan okkar, síðan mun ég fara yfir lausnir sem við sjáum og skoðuðum í okkar greiningu til samdráttur í útstreymi, fara yfir heildarmyndina, kostnað og svo aðeins örlitla samantekt. En ég ætla bara að byrja á samantektinni og segja ykkur svo á samantektinni aftur í lokin. Það sem skýrslan okkar sýndi var það að heildarútstreymi án aðgerða, það er það sem við köllum business as usual á góðri íslensku, mun líklega aukast til ársins 2030, bæði miðað við útstreymi ársins 1990 sem árið 2014. Við sjáum hins vegar að það eru mjög margir möguleikar fyrir hendi til að draga úr útstreymi á Íslandi með margvíslegum mótvægisaðgerðum sem að síðan sumar hverjar skila þjóðhagslegu nettó ábata, sem eru góðu fréttirnar. Við getum með mótvægisaðgerðum í öllum geirum samfélagsins dregið umtalsvert úr losun með aðgerðum sem þegar eru þróaðar nema í stóriðjunni. Og munið eins og Kristín Linda kom inn á, það er náttúrulega sá geiri sem að fellur undir viðskiptakerfin losunarheimildir. En síðan að lokum þá sjáum við það að það er erfitt að ná 40% markmiðinu fyrir heildarlosun Íslands árið 2030 þegar við miðum við árið 1990 og mjög erfitt að ná kolefnishlutleysi, margir hafa rætt það en það er bara mjög erfitt ef við tökum allt inn nema ef frekari tækniþróun og framfarir í stóriðju eiga sér stað en ef við einungis horfum á þá geira sem ekki falla undir viðskiptakerfið þá er hvort tveggja hægt. Þannig að það eru góðu fréttirnar. Þá skulum við kíkja aðeins á framtíðina, það er þessar sviðsmyndir til 2030 og ég ætla aðeins að bara minnast á forsendurnar. Það sem við gerum er það við skoðum 3 sviðsmyndir í raun og veru, þar sem við tökum til grunntilvik, miðtilvik og hátilvik og þessi 3 tilvik tengjast væntum breytingum í stóriðju. Það er í fyrsta lagi grunntilviki, þá erum við með 2 kísilver í raun og veru inni, það er eiginlega munurinn. Í miðtilvikinu erum við 4 kísilver inni og í hátilvikinu erum við 4 kísilver og sirka 500.000 tonna aukningu í áli líka. Þannig að það er svona eins hátt og við töldum við mögulega færum. Við reiðum okkur á eldsneytisspá Orkustofnunar frá 2016, raforkuspána, náttúrulega breytingar á henni með við breytingar í stóriðjunni. Við tökum inn vænta bindingu frá skógrækt og landgræðslu sem og endurheimt votlendis og þar fylgjum við í greiningunum okkar almennt umfangi fyrri ára. Þannig bara svona, og það er náttúrulega miklu meira, ég vildi bara minnast á þessi atriði. Og þá er það bara niðurstöðurnar, bara hoppið það strax. Það er að segja bláu súlurnar sýnum við, hér það er að segja breytingar í losun miðað við árið 1990, það er að segja nettóútstreymi og heildarútstreymi miðað við 2014. Kristín Linda sýndi tölurnar miðað við 2015, tölurnar okkar voru aðeins eldri. En niðurstöðurnar sýna að heildarútstreymi í grunntilviki miðað við árið 1990 getur orðið alltaf 53% hærra en losun ársins 1990. Ef við tökum inn bindingu, það er að segja það sem við kallum nettóútstreymi,
þá er líklegt að útstreymi verði sirka 33%. Við hoppum síðan bara yfir í hátilvikið, þá sjáum við að heildarútstreymi, ef við tekum þá, og þá allt aftur, þá er stóriðan inni, þá getum við séð alltaf 99% hækkun í heildarútstreymi Íslands, en ef við tökum bindinguna inn, þá er heildarútstreymi sirka 79%. Þannig að þarna er stórt bil, en aftur þarna eru inni tölur frá stóriðinni sem er inni í þá losunarkerfi Evrópusambandsins, eða viðskiptakerfi Evrópusambandsins losunarheimildir. Hérna er aðeins bara varðandi mismunandi geira. Það er að segja, við sjáum það að í greiningunum okkar þá miðað við 2014, það er oft auðvelt að hugsa þetta þannig, þá sjáum við væntan reyndar samdrátt í losun bæði frá úrgangi sem á samgöngum og við tökum inn í greiningunum okkar reyndar vænta aukningi í úrgangi vegna hærri þjóðarframleiðslu. Við sjáum síðan miðað við 1990 aukningu í losun frá öllum geirum nema sjávarútvegi og ég vil minna á það að sjávarútvegi nú þegar hefur dregið úr losun miðað við 1990 rúmlega 40%. Við sjáum mesta aukningu bæði í prósentunum og heild frá iðnaði sem og frá rafmagnsframleiðslu og rafmagnsframleiðslan aukning þar er náttúrulega tengd því að þar er verið að framleiða rafmagn náttúrulega fyrir stóriðjuna. Ef við síðan kíkjum á tölur miðað við þegar við tökum losun sem fellur undir viðskiptakerfið út fyrir sviga, ekki inn í tölunum, þá líta tölunum náttúrulega öðruvísi út og þá sjáum við hér að losun ársins 2030 miðað við 1990 verður væntanlega 10% hærri ef við tökum bindingun ekki með. Ef við tökum bindinguna með, nettóútstreymið getur þá orðið sirka 18% lægra. Munið, hérna erum við ekki tekið inn einar mótvægisaðgerðir, það er að segja umfram það sem nú þegar er verið að gera. Ef við kíkjum síðan á hátilveiki, þá sjáum við að heildarlosunin getur orðið alltaf 16% hærri en losun ársins 1990, en ef við kíkjum eða tökum bindinguna með, þá er heildarlosunin sirka 12% minni en losun ársins 1990. Og bara taka saman megin atriðin þessum framtíðarspám eru þá eftirfarandi að miðað við venjumbundna þróun, eða þetta business as usual, er líklegt að útstreymi muni aukast til ársins 2030 hvort sem miðað við árið 1990 eða 2014 og miðað við 2014 er líklegt að útstreymi aukist til 2030 öllum geirum nema samgöngum og úrgangi og miðað við 1990 er líklegt að útstreymi aukist til 2030 öllum geirum nema sjávarútvegi og aukningin er mest frá stóriðju, myndin breytist náttúrulega aðeins ef við tökum bindinguna með. Og síðan er það möguleikarnir, þá förum við yfir í svona góðu fréttirnar. Og ég vil bara segja það strax, það eru heilmiklir möguleikar sem við höfum til þess að draga úr losun. Við greindum, það er að segja, aðferðafræðin sem við beittum í þessari greiningu var það að við tókum svokallaða geiranálgun, þar sem við skilgreindum geira, það er að segja rafmagn og hiti, samgöngur, iðnaður og efnanotkun, sjávarútvegur, landbúnaður og iðnaður og bindi kolefnis. Iðnaður tvisvar þarna afsakið og við skilgreindum möguleika til samdráttar og það er að segja mótvægisaðgerðir í hverjum geira og síðan mátum við mögulegan samdrátt per hverja mótvægisaðgerð og síðan kostnaðargreindum við hverja aðgerð og síðan skoðum við heildarmynd út frá mismunandi sviðsmyndum og ég mun bara sýna ykkur eina hér í dag að við höfum ekki meiri tíma. Ég ætla bara aðeins að sýna ykkur svona hvernig við leggjum þetta upp, það er að segja þannig sjáum við aðgerðirnar. Til dæmis þá skoðum við möguleika á Carfix-verkefninu að útvíkka það. Hér bindingi límasa þörunga, fönguna framleiðsla og svo framvegis. Og þarna sjáum við bláa súlan, þarna undir 1990, dökkbláa súlan, þar sjáum við losun ársins 1990. 2030 súlan er þá heildarlosun 2030 og síðan er blái litlu stubburinn undir er þá losun þegar við erum búin að taka inn allar mótvægisaðgerðir sem við skilgreindum. Og þá til dæmis með við fyrir orkuframleiðsluna þá sjáum við að við eigum möguleika á því að draga úr losun 85% miðað við heildarlosun ársins 2030 í þessum geira, miðað við 1990 þá getum við farið alveg niður í 57% miðað við útstreymi ársins 1990. Þannig þetta eru bara góðar fréttir, þannig að það er mjög margt sem við getum gert. Hvað var það samgöngurnar, það minnst að það ég ráðan, það skiptir miklu máli fyrir okkur að hefjast handa þar. Og þar skoðum við fjölmargar aðgerðir, ef við göngum meira og hjólum meira og eflum almenningssamgöngur, fjárfestum í léttlestum, metanbílar, rafmagnsbílar, vetnisbílar og svo framvegis. Það sem við sáum var það að það er mjög mismunandi skilvirkni og kostnaður milli aðgerða. En ég vildi líka minnast á það að já, ég muni sýna ykkur kostnað hérna eftir, en við tókum ekki til greina það sem við köllum annan ávinning eða ytri ábata sem skiptir gríðarlega máli þegar kemur að samgöngum.
Að það að draga úr loftmengun skiptir bara einfaldlega máli og fyrir heilsu fólks og annað og ég held við munum heyra eins það hér á eftir. En það tókum við ekki inn í kostnaðargreininguna, ég vil bara minnast á það. Hérna mynd sem ég held að sum ykkar hafi séð, bara sýna ykkur hvernig þetta dreifist svolítið, hvað varðar losun ársins 2030 og hvað við getum dregið úr. Hérna sjáið þið kostina og það eru sumi kostir, til dæmis léttlestir sem að kosta gríðarlega mikið, og þeir skila kannski ekki mjög miklu, síðan eru aðrir kostir sem að skila aðeins meira en hægt að ráðast í með netto ábata. Síðan eru sumi kostir sem geta dragið mikið úr losun en kosta svolítið meira en síðan eru aðrir sem eru fullkomlega samkeppnishæfir og þetta eru rafbílarnir og þess vegna verið að leggja áherslu á rafbíla. Það sem við sjáum að niðurstöðu til dæmis sviðsmynda fyrir samgöngur sína og þetta mjög væg spá til dæmis varðandi rafbílavæðingu. Það raun og veru frekar auðvelt að draga úr losun 33% miðað við grunnspá 2030 og sirka 20% miðað við 1990 og kostnaðurinn á breiðu bili. Vildi minnast á sjávarútveginn líka. Þar eru gríðarlegir möguleikar til að draga úr losun. Það eru svo viss tæknileg atriði sem þarf að leysa úr. Það eru miklir tæknilegir möguleikar og við sjáum að það mögulegt að ná sirka 83% samdrætti miðað við grunnspá 2030 og 87% samdrætti miðað við útstreymi 1990. En aftur þetta kostar og það ákveðin tæknileg atriði sem þarf að leysa úr. Og svo bindingin, og að minnst á það hér áðan líka, hún skiptir miklu máli, það eru miklu möguleikar og við skoðuðum möguleika bara ef við höldum áfram eins og hefur verið gert hingað til, við tvöföldun aðgerða og síðan fjórföldun aðgerða, við skoðuðum líka möguleika á endurheimt votlendis og við sáum það að í heildarmyndinni getur binding frá þessum þremur þáttum verið alltaf 17–27% af heildarlosun ársins 2030 og aftur vil ég minna, og við tökum ekki til greina hérna hinn margháttaða annan ávinning af bindingu. Það einfaldlega bara gott að græða upp landið okkar. Og ég vil bara minna það hér, þannig að það ýmislegt annað sem vinnst við að binda. Þá bara meginatriðin, það eru fjölmargar mótvægisaðgerðir sem eru skilgreindir og það eru mögulegar í öllum geirum og við þurfum að ráðast í margar þeirra. Vegna þess að margt smátt gerir eitt stórt. Og samdráttur í útstreymi undir útstreymi ársins 1990 mögulegt í öllum geirum með lausnir sem þegar eru þroskaðar nema í stóriðjunni. Þar þurfum við einfaldlega tækniframfarir og árangur mótvægisaðgerða kemur mishratt fram. Heildarmöguleikarnir, þá sjáum við að miðað við losun ársins 1990 þá sjáum við að við getum þegar við tökum allar mótvægisaðgerðir til greina og þegar við höfum stóriðjuna inni þá náum við ekki undir losun ársins 1990, við erum 3% yfir, en með bindingunni förum við vel undir, niður í 39% í grunntilviki. Ef við förum í heildarlosun á stóriðjunar, þá sjáum við að ef við tökum allar mótvægisaðgerðir til greina án bindingar, þá förum við 39% undir losun ársins 1990 og komumst niður, ef við fjórföldum bindingar niður í 97% lægri losun en árið 1990. Og vil ég bara örfá meginatriði að samlegðar áhrif mótvægisaðgerðar eru umtalsverð, við getum dregið úr losun, það eru miklir möguleikar en binding vegur þungt í að gera þetta á samkeppnishæfan hátt. Kostnaðurinn, það er mikil dreifing á kostnaði, það eru 7 aðgerðir sem síðan skila netto ábata, aðrar kosta miklu meira og ég vildi bara segja ykkur frá þessari miklu breidd og góðu fréttirnar eru þær að það er hægt að gera þetta á fremur hagkvæman hátt. Og ég ætla bara að fara í samanteknina sem ég sagði ykkur frá í upphafi. Heildarútstreymi án aðgerða mun aukast til ársins 2030. Það eru margir möguleikar sem við höfum til að draga úr útstreymi með margvíslegum mótvægisaðgerðum, sumar skila netto ábata. Þær sem þegar eru þróaðar geta dregið umtalsvert úr útstreymi í öllum geirunum að stóriðju. Það er erfitt að ná 40% markmiðinu sem á kolefnishlutleysi ef stóriðjan er inni, en við getum það vel fyrir hina geirana. Takk fyrir. Já, þetta var ansi athyglisvert og þökkum Brynhildi fyrir. Er ekki einhverjar spurningar úr sal, ein eða tvær sem að þið viljið varpa til Brynhildar? Hvar er hljóðneminn? Hann kemur gangandi þetta, já.
Já, komið sæl, Guðmundur Ingi heiti ég, hjá Landvernd. Bara ein spurning, Brynhildur. Takk kærlega fyrir yfirgripsmikinn og flottan fyrirlestur. Þú talar þennan ytri ábata eða annan ávinning. Getur þú sagt okkur eitthvað aðeins meira það, í hverju það felst og hvort að það sé verið að rannsaka þennan þátt líka? Því að ég held að þegar það sett í samhengi við allt hitt sem hægt að gera, þá séum við að horfa miklu bjartari og fallegri framtíð heldur en við horfum stundum á. Takk fyrir þetta, svo sannarlega. Og ástæða fyrir því að við tökum það ekki til greina í nákvæmlega þessum greiningum að við viljum hafa samanburðarhæfar tölur við önnur lönd og það í raun og veru engin ein viðurkennd aðferðafræði sem hægt að beita til þess að greina þennan annan ytri ábata en að sjálfsögðu hefur þetta verið skoðað. Og ábatinn bara tek 2 dæmi og þar til dæmis ytri ábati felst í því að við draugum úr loftmengun í borgum til dæmis. Það hefur heilsutengd áhrif sem að síðan skila sér aftur inn í þjóðarbúið. Það að auka hjólreiðar og auka útivist. Síðan einnig hefur lífstílstengdan ávinning. Hvað varðar bindinguna, minntist aðeins á það. Það eru gríðarleg ytri áhrif, ytri ávinningur af því að græða landi meira og það kemur inn á vistkerfisþjónustu sem var talað hér í fyrirlestrinum í upphafi dags og það mun skila okkur ávinningi til langs tíma. Ein spurning í viðbót stutt, ef einhver vill. Kannski eitt, já, það hann einhver. Ég hann svo blind. Ég sé ekkert. Nei, þú sér ekkert, nei. Ég sé ekkert, ég alveg blind. Það bara örstuð spurning einn sem mér datt í huga, það finnst þér stjórnvöld, yfirvöld vera að búa til hvata í þessa átt sem þú ert að tala í mótvægisaðgerðum og bindingu? Erum við að sjá hvata af hálfu stjórnvalda? Það hefur ýmislegt verið gert og við sjáum í tölunum okkar til dæmis að það sem við höfum náð árangri tengja samgöngunum. Og þar hafa verið setti fram hvatar, til dæmis í innviðauppbyggingu. Innviðauppbygging skiptir gríðarlega máli, hvað varðar til dæmis rafbílavæðingu. Og þar hafa verið setti fjármunir og einnig virðist vera að svona þessir hagrænu hvatar sem að hjálpa fólki að eignast til dæmis vistvæna bíla, þeir eru að skila sér. Þannig að í þeim gera til dæmis hefur ýmislegt verið gert. En við þurfum að gera miklu betur, ef ég má bara segja það. Enda með því. Takk fyrir það, Brynhildur, heyrt þetta áður, þurfum að gera miklu betur. En nafna hennar Pétursdóttir, hún kemur hingað næst, hún framkvæmdastjóri Neytendasamtakanna, hún spyr hvernig geta neytendur dregið úr kolefnisfótspori. Brynhildur eins og við vitum líka fyrrverandi alþingismaður, núna tekin við hjá Neytendasamtökunum. Og það ertu. Þetta Linda. Já, 5 mínútur tíma, já. Kæra þakkir fyrir að bjóða Neytendasamtökunum að taka þátt hér í dag. Þegar það eru að setja þessa ráðstefnu upp, þá fékk ég bara þessa fyrirsögn senda og mér varst hún ágæt en svona, svo fór ég að hugsa þetta og eins og ég laði fyrirlestinu upp, það kannski spurningi frekar átt að vera, geta neytendur einhver breytt raunverulega? Og ég las grein fyrir einhverjum vikum sem einhver Facebook-vinnur deildi sem að ég finn ekki aftur. En það sérst pistlahöfundur kona að í rauninni að segja að við gerum ráð fyrir við öll hér inni sem svona umhverfisvænir meðvitaðir neytendur að við munum ekki ein og sér ná að breyta neinu. Það sem við eigum kannski frekar, eða kannski ekki frekar, en við eigum að vera að eyða tímanum líka í, það að láta valdhafana skilja að þeir verði að grípa til aðgerða. Og fyrst þegar ég las að grein, það væri svona frekar pirruð að því ég vil trúa því að neytendur hafi í rauninni völdin, samtakamátturinn, ef við gefum skilaboð til framleiðanda þá mun þeir auðvitað svara því en heimurinn bara ekki þannig. Þannig að það sé í rauninni bara ekki raunhæft að gera þá kröfu að neytendur breyti og bjargi okkur úr þeim vanda sem við horfumst í augu við. Og þegar ég tala yfirvöld, ég rauninni bara tala hvort sem það eru sveitarstjórnir, ríkisstjórnir eða yfirvöld hvaða nafn sem þau nefnast. Og eitt dæmi það hvernig til dæmis
yfirvöld hafa haft áhrif, það er þegar Evrópusambandið bannaði glóperur. Neytendur voru ekki að velja sparperur umfram glóperur. Þær eru dýrari þegar þú kaupir þær, þó það séu ódýrari til lengri tíma litið. Þarna var tekin mjög svona afdrifarík ákvörðun, þar sem að framleiðendur píndust bara til þess að þróa sínar sparperur, þannig að þær yrðu eins og glóperurnar, þar sé að þægilega í notkun. Og í rauninni alveg bara rannsóknarefni af hverju menn ekki að gera þetta í stærri stíl. Nú kann ég eitthvað á þetta hérna. Hvað geta neytendur gert? Ég ætla ekki að fara eitthvað djúpt í þetta því að þið vitið jafn mikið þetta og ég. Og þetta er eitthvað sem er í umræðinni, samgöngur. Þar eru stjórnvöld alveg að standa sig, hér á landi myndi ég segja, Noregi og víðar, varðandi það að búa til innviði fyrir rafbíla. Það sem neytendur þurfa að gera það er næsti bíll sem er keyptur, það verður það rafbíll eða metanbíll eða tvinnbíll eða hvað heita nú. Við erum alveg að nota bílinn allt og mikið og ég kannski bara deilaði með ykkur að ég keypti rafhjól fyrir nokkrum vikum og þetta er albesta fjárfesting sem ég nokkuð tíma gert og ég dauðsí eftir að ég er löngu búin að þessu. Og maðurinn minn keypti líka rafhjól og við erum bara að elska þessi hjól. Og það sem að gerist er að þau komið raun í staðinn fyrir bílinn. Það eru svona vegalengdir sem eru langar, það er kannski pínu rigning, það eru brekkur og akureyri það sé bíl og maður tekur rafhjóli og það er þægilegra en að taka bílinn. Þarf ekki að leita bílastæði og þannig að þessu deili, þetta getum við klárlega gert við neytendur. Svo er allt þetta sem snýst að mat, við erum að henda mikið af mat, við erum að fljúga með mat á milli heimsálfa, við viljum fá vínberinn okkar í Valdórsalatið jólin og þá fáum við vínberinn frá Suður Afríku, þetta er bara lífstílinn okkar. Þarna geta stjórnvöld auðvitað gripið inn í bann við matarsóun, það er hægt að beita ýmsum aðferðum hvað það varðar, svo erum við þetta líka að vera að borða fóðrið í meira mæli sem við erum að gefa dýrunum. Það tala að 3. rektorlands í heiminum fari í dýrafóður. Fatnaður, það er, við erum að nýta fötuna eitthvað miklu betur og raftæki vandræða vörur og við skiptum með síma annað hvert ár og fartölvur og það er alltaf ný og ný tækni og endist ekki og þar fram til götunum. Svo er það ferðalögin. Það er bara gaman að ferðast og það er bara mjög óumhverfisvænt en þannig að það er nú bara. Og svo er það auðvitað fyrst og fremst það sem við viljum kannski ekki endilega heyra, það er að við þurfum að neyta minna. Þetta snýst ekki bara það að við endurvinnum og flokkum rétt og við beinum neyslunni í umhverfisvænni farveg, kaupum svansmerkt krem í staðinn fyrir ekki svansmerkt krem, við þurfum bara hreinlega líka að minnka neysluna. Og af hverju erum við þá ekki að því ef við vitum þetta allt? Þá er það auðvitað eins og við þekkjum, við erum háð hagvextinum, við þurfum á neyslunni að halda og ég get nefnt dæmi svona sem er kannski aukakennt. Það vilja auðvitað aldrei einu stjórnvöld bera ábyrgð á því þegar það dregur úr hagvexti en það er enginn að fara þarna út og segja ok, nú skulum við róa okkur, hætti það engar jólagjafir í ár, það eiga hvort er allir allt. Það er ekki skilaboð sem neinn er að fara að segja. Þá fáum við Samtök verslunar og þjónustu og svona framleiðendur á móti okkur, ekki viljum við það. En það eru samtök sem heita Adbusters sem eru kannandi samtök, þau kannast kannski við, svolítið svona aggressív og svona er að berjast gegn neysluhyggjunni og mér finnst gaman að fylgjast með þeim. Og þau eru ábyrg fyrir þarna Buy Nothing Day, kauptu ekki deginum. Og einhvern tíma árum nokkuð mörg ár síðan þá ætluðu að auglýsa í nokkrum svona bandarískum stórblöðum áskorun kauptu ekkert daginn og hvetja bara Bandaríkjamenn til að minnka neysluna. Og þau fengu ekki auglýsinguna birta vegna þess að blöðin sagði þetta er bara andstætt efnahagsstefnu Bandaríkjanna sem er einmitt bara farið út og kaupið. Og svo er gaman að neyta, það er gaman að fá jólagjafir og síðan er djúpt á upplýsingarnar og okkur neytendum er vorkunn. Ég til dæmis persónulega áhuga á pálmolíu, hvaðan hún kemur og það er vandræðavara, hún er í mjög mörg bæði matvörum og snyrtivörum en meira sé ég sem veit að það er verið að framleiða pálmolíu á umhverfisvænan hátt. Ég á mjög erfitt með að finna vöru sem ég get verið vissum að sé með almennilegri pálmolíu þar sem ekki búið að ryðja burt einhverjum viðkvæmum skólendi. Þannig okkur er vorkunn þó að vissulega séum við með ýmsar merkingar eins og svaninn og fleira. Síðan er þetta sem er kallað rebound effect, ég veit ekki alveg hvort það er ekki fráhvarfs einkenni. En þetta er sem sagt
rannsóknir sem verið er að gera sýna að þegar við drögum úr neyslu á einhverju sviði, þá aukum við hana eiginlega bara á öðru sviði. Þannig að fólki sem að segir, ok, nú er ég hætt að bara kjöt eða ætla að minnka það, en ég fer í Asíuferð í staðinn. Ég ákvað sjálf eitthvað, ég ger svona neytendatilraunir af sjálfri mér og ákvað að kaupa ekki föt eitt árið. En auðvitað var ég búin, auðvitað gerði ég það af því að leitin í fataskápinu ofbauð og lifði af þetta eina ár en var náttúrulega mætt á hurðarhúnin á Geysi á janúarútsöluna þarna 7. janúar. Æ, það var svo mikil uppsöfnuð þörf. Ok, ég veit ekki hvort þetta er gróft af mér, en þetta var bara í fréttum, þannig að ÁTVR verður bara að lifa með því. En sem sagt, mér er svona eiginlega bara fallast hendur þegar ég les svona. Og þetta er ekki eina ríkisstofnunin sem er að kaupa landkrúsirjeppa. Það eru alveg fleiri. Og hvað er þetta máli með að það sé ekki hægt að keyra út á landi nema á jeppa? Ég bý út á landi og það er sem sagt Vegagerðin, hún mokar vegi og ef menn ákveða að fara ekki í vörutalningin og Kópaskeri akkurat þegar dýpsta lagðin gengur yfir landið í febrúar, þá er ekkert mál að keyra landið á bara með kannski nagladekk eða fljúga til Akureyrar eða Egilsstaða. Þetta finnst mér bara að vera léleg afsökun og mér finnst það ekki í lagi að vera að kaupa. Ég hef ekkert á móti landkrúsir. En ef hið opinbera getur ekki druslast til að kaupa vistvæna bíla, þá veit ég ekki hvar við erum. Já, ég sé þetta eru réttar glærur því að ég hafði óvart sett inn hvaða ráðherrar þetta voru og hafandi verið í pólitík, þó ég sé það ekki lengur, þá kom það kannski illa út, en sem sagt, ég var aðeins fylgst með þessum málum og verið með fyrirspurnir og þar fram til götunum, að þetta er allt sem er að gerast bara á undanförnum kannski 3 árum. Og ég þarf greinilega að fara að skoða þessa landkrúsarjeppa, þeir eru greinilega það er eitthvað varið í þetta, en þú veist, ríkisstjórn verður að vera í fararbroddi, það er bara þannig. Ekki koma á tyllidögum, ég er ekki að tala um Björtu vinkonu mínu hérna, en ekki koma á tyllidögum með einhverja ræður og eitthvað Parísar og kaupa svo landkrúsarjeppa. Ok, síðasta glæran held ég. Sænsk vinkona mín sagði fyrir mörgum árum, hún býr á Íslandi núna, hún sagði þið eruð í rauninni náttúruverndarsinnar fyrst og fremst. Og ég er svo mikið spáð í þetta vegna þess að ég held að þetta sé alveg rétt. Og það er kannski ekkert skrítið því við bara búum á Íslandi þar sem að það eru þessi átök virkjanir og við eigum þessa náttúru og þar fram til götunum. En við gleymum þá kannski umhverfisverndinni. Við erum upptekin af verksmiðjunum sem á að byggja hér, en við erum ekki að spá í verksmiðjunir í Kína sem eru að framleiða dótið sem við síðan kaupum. Við höfum einhvern veginn minni áhyggjur af því. En fróðir menn segja mér líka að náttúruvernd sé oft upphafið af, við byrja á náttúruverndinu og svo færist menn yfir í umhverfisverndina. Og mér finnst við svona vera að komast í umhverfisverndina. Auðvitað þarf þetta að vera bæði. Við þurfum að vera bæði náttúruverndarsinnar og umhverfisverndarsinnar. Það er mjög mikilvægt að stjórnvöld búi til rétta hvata og ég verð að nefna til dæmis dæmi að á Akureyri byrjuðum við að flokka allt lífrænt sorp 2012 minnum við 2013 og það er molta í Eyjafirði þar sem að Norðlenska fer með sin lífræna úrgang og allt þetta er það búið til molta úr öllum þessum lífræna úrgangi. Hvað gera stjórnvöld? Þeir veita heimild fyrir því að þessi opnu gröf í Húnavatnssýslu nokkrum árum síðar. Þannig að þar fara bara menn með sláturúrganginn og urða af því það er ódýrara. Þannig að hvernig í fjárunum má það vera að það sé ódýrara að urða en að fara með í moltu sem er verksmiðja sem var reist og auðvitað kostar umhverfisvernd. Þarna hefði ég, eins og vinkonum minn sem skrifaði pistil sem ég man ekki hvað heitir og veit hana, auðvitað átti ég reist eitthvað í pottunum og við vorum eitthvað að ræða þetta þarna á Akureyri, hvað þetta var fáránlegt. Ég settist aldrei niður og setti tölvupóst á umhverfisráðherra og sagði hvað er í gangi hérna? Af hverju eru það að opna gröf og urða þegar það er yfirlýst markmið að hætta að urða? Opinberið verður að ganga á undan með góðu fordæmi og stjórnmálamenn og konur eiga ekki að komast upp með að dömpa vandanum yfir okkur neytendur. Tek sem dæmi, svansmerktar vörur,
hérna, það val, ég get valið svansmerkta vöru, hún umhverfisvænni, það minni kemísk efni, það ekki ilmefni í snyrtivörunum og þar fram til götunum. Af hverju eru þá ekki bara allar vörur svansmerktar? Við erum að segja hérna eru svona vörur sem eru framleiddar á eins umhverfisvænan hátt og mögulegt en því neytendur hafi líka valum að kaupa með verri efnum og minna umhverfisvæna vörur. Ef þetta raunverulegu vandi, umhverfisvandinn, þá eru þetta bara framleiddar svansmerktar vörur. Og það sé í prinsippinu ekki hægt að því svansmerktu vörurnar eru alltaf hlutfall af bestu vörunum, en þið skiljið hvað ég á við. Að allir komast á sama stað, þá ég að meina stjórnmálamenn fara ekki að taka einhverjar mjög brjálæðislega óvinsælar ákvarðanir. Þeir verða að finna að það sé stemming fyrir þeim í samfélaginu, það sé þrýstingur og það sé í raun verið að biðja þá að gera hlutina. Þeir mega gjarnan vera framsýnir, eru það ekkert endilega alltaf, þannig að við þurfum líka að þegar okkur ofbýður fínt að fara með margnótapokann í búðina en sendum líka skilaboð þarna út til þeirra sem að sækjast eftir atkvæðunum okkar að við viljum að þetta mál sé sett á dagskrá og okkur sé hjálpa til að vera góðum neytendum, umhverfisvænum neytendum. Takk. Jæja, þetta var hressandi. Hérna margt að hugsa hér, en við ætlum bara að demba okkur í þetta. Orkusetur Íslands stórmerkilegt fyrirbæri, hann ætlar að koma hingað núna. Sigurður Ingi Friðleifsson, framkvæmdastjóri Orkusetursins, hans yfirskriftir framtíðarsýn, minnkun losunar til 2030. Við erum aðeins að svína á tímanum, ég vona að þið haldið það út, en svo fórum við í hádegismat og erum til klukkan 1. Já, þá segi ég bara velkomin Sigurður Ingi. Takk kærlega. Ég ætla að fara hérna þar sem ég vann að aðgerðaáætlun og var fengið svona kannski sem ráðgjafi þar inn að þá ætla ég að kynna svona aðeins nokkra svona vegvísa og hvernig ég sé fyrir mér þessa möguleika til að ná þessu Parísarsamkomulagi. Og það kannski öruggast því á það til að tala tæpitungulaust að setja fyrirvara. Það sem hér fer eftir eru mínar hugmyndir. Það var ekki búið þetta stoppaði í miðju ferli, þannig að það var ekki teknar neinar ákvarðanir hvert ætti að fara, en það var mjög góð greiningavinna komin á stað sem ég vona að verði svo hægt að byggja á til framtíðar. Fyrsta aðgerðin greina núna að draga matarsóun með því að taka matinn á ykkur, sýnst mér. Það var svona fyrsta verk. Brynhildur fór nú hinn fyrri. Fór nú í gegnum þetta nú bara úr hennar skýrslu eins og við köllum það oft, þannig ég ætla nú ekki að staldra við það og vinda mig bara beint í olíuna. Og ég held að vandinn stundum þegar við erum að takast á þessi loftslagsmál að við erum að setja þetta allt og flókið fram þannig að þeir sem þurfa að taka ákvarðanir þora ekki að taka ákvarðanir því þeir þekkja efnið ekki nógu vel. Við hræddir að segja eitthvað vittlaust eða vera einhvers staðar svona, að vera ekki alveg með þetta rétt. Ef við viljum bara einfalda þetta eitthvað og gera eitthvað í þessu, þá erum við bara að fara að hætta að nota olíu á einhverjum næstu áratugum. Því í grunninn það jarðefnaeldsneyti sem veldur þessum loftslagsbreytingum. Við erum vissilega í svona sérstakri stöðu og nokkur þröngri stöðu Íslendingar, af því að við búum við mjög gott orkukerfi, höfum enga jarðefnaeldsneytisnotkun í húshitun og raforkuframleiðslu. Þannig að öll okkar jarðefnaeldsneytisnotkun í samgöngum og sjávarútvegi. Þetta ekkert flókið. Við erum bara að henda hérna inn 500 tonnum af mengandi og ósjálfbærri olíu inn í landið, kveikjum í henni og sendum hana hingað. Það ekkert flókið við þetta, ekki neitt. Og þetta gerist meira minna í sjávarútvegi og samgöngum, þó aðalega í samgöngum, eins og ég kem inn á eftir. Nú, hvernig breytum við þessu? Í þessari greiningavinnu sem við höfum farið í var ég að reyna að finna svona leiðir sem ég taldi raunhæfar, ekki byggt á einhverju framtíðarvonum, einhverja tækni sem kannski kemur, heldur bara sem í boði núna og hægt að gera án þess að sé einhver gigantískur kostnaður og að sé svona raunhæft bæði í tíma og rúmi og tæknilega. Hugmyndin að það hægt að minnka léttilega meira en það hægt til í raunhæft að minnka alveg 675.000 tonna koltvísýring fyrir 2030. Sáu þessa tækni
sprellu hérna. Nú, þetta snýst þetta er alltaf að tala um það sama, en það sem ég kannski reyna að gera að setja þetta aðeins í samhengi og setja þetta inn á einhverja mynd þar sem að menn tala ekki bara orkuskipti, bara svona eins og það sé ekkert mál, og almenningssamgöngur skellt bara fram eins og það leysi allan vanda og svo framvegis, heldur hvernig vigtar hver hluti og hversu raunhæfur er hann. Almenningssamgöngur, samakstur, hjólreiðar og ganga. Ég setta fram að þetta er geysilega erfiður flokkur af því að það er mjög erfitt að áætla hvað mikill árangur nást. Af því að hann byggist ekki á tækni einni saman, heldur þarf það að eiga við vilja fólks til þess að breyta lífstíl og svo framvegis. Þannig að ég setta hann raunveru verkefni almenningssamganga, samaksturs og hjólreiða er að eyða út í þeim vexti sem gleymist líka stundum. Við erum enn að vaxa og munum vera stærra hagkerfi 2030 en við erum í dag. Þannig að hugmyndafræðin væri að almenningssamgöngur tæki það raunur á sig að núlla út þennan vöxt. Ég ætla ekki að fara í þetta en ég er mjög bjartsýnn á þessa. Það er út af þessum hlutum sem hér eru nefndir. Það er almenningssamgöngur að bakka. Unga fólki er miklu gáfaðara en við. Og það er minni áhugi á bílaeign. Þegar þið tekið eftir fólk að taka seinna bílpróf. Það var eitthvað skrítinn sem tók ekki bílpróf sama dag og nátti afmæli. Núna menn bara að geyma þetta og nota einhverjar aðrar aðferðir. Þannig að ég er nokkuð bjartsýnn á að þær munu vigta vel. Hins vegar hvað ætlast ég til af þessum rafbílum? Og þegar ég tala rafbíla, þá er ég líka að tala vetnisbíla. Bara svo það sé haldið til haga. Ég segi að það sé mjög raunhæft að við verðum með 100.000 fólksbíla komna inn í kerfið 2030. Það er ekki hægt að fresta breytingum á samgöngum. Við höfum 12 ár ef við ætlum eitthvað að miða við þetta Parísardæmi og það er ein útskipting á fólksbílaflotanum til dæmis. Hins vegar er ég afar bjartsýnn sem kemur að útblásturslausu bílum, rafbílum og vetnisbílum. Af því ytri aðstæður eru alltaf nokkuð mjög hagfelldar. Bílarnir eru sér komnir. Ég hef sett þessa vegvísin svona upp að við erum svona hægt betur nýskráningar, prósentuhluti nýskráninga, að hann vaxi hægt og rólega hér og það verður undir lok tímabilsins sem að meira minna alla nýskráningar eru bara hreinir rafbílar. Og í þessu grafi er ég að tala hreina rafbíla. Ég nýti mér tengiltvinnbíluna í öðru scenaríói. Svo sjáið, þetta er ekkert rosalegt. Allir framleiðendur hafa talað að koma með mígrút af bílum á þessu tímabili og þá er ég ennþá að gera ráð fyrir að meiri hluti bíla sé ennþá ekki rafbílar. Og í raun og veru má segja að því við erum að vinna þessu lengi að þessi spá mín, við erum komnir yfir hana. Það gengur betur en áætlaði. Hérna setti ég 500 skráningar 2017 og 1000 skráningar. Við munum örugglega ná 1000 skráningu bara núna þessu ári. Þrátt fyrir að raun og veru kannski þessi bílar eru ekki komnir. Þeir eru komnir á næsta ári. Þetta eru bílar sem eru að koma á næsta ári sem held ég brjóta þennan hugarfarslega múr okkar endanlega, bæði í verði og drægni. Og þannig að ég er afar bjartsýnn ef menn setja þennan kapal rétt upp að þessi vegvísir náist. Hinn megin vegvísinn í samgöngum er að fyrir aðra bíla að þá keyrum við hratt niður meðal eyðslugildið og þar munur tengiltvinnbílarnir hjálpa okkur mikið. Við gerðum mjög góðar breytingar á gjaldaumhverfinu á sínum tíma þar sem við breyttum úr tveggja þrepa kerfi í útblásturs- og eyðslukerfi og þið sjáið að tækni hjá okkur gekk mjög vel að flotinn, þetta eru nýskráningar, að við fengum miklu betri bílinn í kerfið. Þið sjáið að þetta er aðeins að fletjast út. Það er að hluta til vegna þess að við erum búin að taka svolítið út af þessari nýju og bættu meðanveiðslu, en líka það að raun og veru áhrifin af þessu breytta fyrirkomulagi innflutningsgjalda eru svolítið þunn.
Það eru allir að kaupa bíla sem í lægstu skattþrepunum af því það svo mikið í boði af þeim bílum. Þetta gekk fullkomlega upp, við bara gleymdum okkur aðeins að uppfæra þetta. Og það gerum við. Bara til að sýna raunhæfnina þá þetta nú bara svona sett fram sem eru rauntölur, þetta á niðurleið eyðslugildi heildarflotans, hann hratt á niðurleið og ég vil bara sjá þetta sem sagt svona. Ef menn efast eitthvað þetta, þá skal ég bara sýna ykkur dæmi. Þetta einn mest seldi bíllinn í dag. Risastór bíll, 4-hjóladrifinn með eyðslugildi 2 lítra. Ég veit að eyðslugildin segi ekki rauneyðsluna, en það gerir heldur ekki eyðslugildin fyrir verri bílana. Þannig að þó að þetta sé ekki rauntölu, þá mun hlutfallslega lækkunin vigta jafn mikið. Bara til að gefa ykkur dæmi, þessi bíl getið þið farið núna og keypt eða viljið. Og hann mjög mikið seldur. Ef við myndum banna allar aðrar gerðir bíla frá með morgundeginum, það mætti ekki kaupa öðruvísi bíl en þennan, það hrikar við þetta þurfa að vera bara á jepplingi, að þá myndum við vera hér. Sem ná betri árangri 2030. Þannig að raunhæfnin algjör í þessu tilfelli. Og í raun og veru, ef við tökum saman bíla sem hægt að stinga í samband, að það virðist vera að þetta sé hin nýja tækni, bara eins og þegar örbylgjuofninn og farsíminn þetta kom, að muni líklega fylgja þessa fræðilegu S-kurvu. Og það sem að raun og veru svona nýtækni kemur mjög hratt inn, að staðan fyrir að vera svona, að þá gerist þetta hratt, þetta annað borð komið. Og ef við tökum bara síðustu 3 mánuði í nýskráningum, þá hafa bílar sem hægt að stinga í samband, hvort sem það hreinir rafbílar eða tengiltvinnbílar, verið yfir 20% af nýskráningum. Þannig að við erum raun og veru komnir hingað, ótrúlega langt, búið með langerfiðustu kaflana. Og afsakið þetta á ensku, fyrsta lagi því að þetta að vitna hérna í náttúrulega alvöru hagfræði kenningu, en það líka því að mér finnst þessi skemmtilegur hérna, þessi Lagarde sér, að íslenska þýðingin drattali á silakeppur, sem mér fannst einhvern veginn of mikið, þannig að ég hafði bara enskuna, en það sem ég samt að segja ykkur af því að ég hef eitthvað svo oft lent í þessari umræðu, að við eyðum alveg gríðarlegri orku í þetta hér, í þessa silakeppni, í einhverjum bardugum við silakeppnina. Við þurfum það ekki neitt. Það allt í lagi þó að þeir keyri á bensínbíl og kaupi sér bensínbíl 2030. Hver að fara að gera það? Þeir mega alveg gera mjög, við þurfum það að geta sleppið til án þeirra. Þannig að eyðum frekar tímanum í unga fólkið og fólk sem nútímalegt og hættum að vera alltaf að klást við silakeppni. Segið bara að það kemur ykkur, það gengur ekki með þessi rafbíl eða þessi bensínbíl. Já, keyptu það bara bensínbíl. Næsti, þegar ég lendi í fermingarbúði eða jólabúði. Það ekki bara umræðina það sem maður á heima. Við erum með aðra keppnir eins og metanbílarnir, það gengur vel. Það eru skráður þúsundir af metanbílar á árið, þetta eru frábæri bílar og ég vil bara vísa í Akureyri að þetta einn fagra Akureyri, hérna sýnir bara lokal lausn, þetta norrlenskt eldsneyti, innlent og umhverfisvænt og allir þessi bílar, það ekki til aðri stærðarflokkar, held ég meina, þetta bara allt. Þetta bara gengur ekkert vesen ódýrar og umhverfisvænna. Hvað málið? Þannig ég hef engar áhyggjur af metaninu. Það mun sigla sín sjó og vera bara eins og það Hvernig? Það náttúrulega lykilatriðið. Þetta hér algjört lykilatriði. Við erum búin að prófa þessa aðferðafræði, hún virkaði. Ef einhverjir framtíðar þingmennina í salnum, eða hálfsofandi á þingi þegar við komumst á það og þetta poppar upp, nú tökum við fyrir uppfærslu og innflutningsgjöldum, þá bara ýti ég á. Og snúa einhverju öðru. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli að þannig fáum við mjög auðveldan hátt
að miklu sterkara val inn í framtíðina. Þetta ekkert mikil stýring að því úrvalið af frábærum bílum að vera svo rosalega gott að þetta ekkert rosalegt inngrip inn í neytendur. Og ég bara, þú veist, að því ég kem hérna eftir Brynhildi, þetta einmitt það sem hann var að segja. Stjórnvöld þurfa að setja hennar ramma sem neytendur bara svo lifa inn í. Við getum ekki útskýrt fyrir 200.000 neytendum hvernig einhverju bílar virkar og eru betur á umhverfisvænni. Já, þetta bara, pælingum hvernig það væri. Áframhaldandi ívilnanir á raf- og vetnisbíla, já, það þarf þangað til það þarf ekki. Það þarf ekkert eitthvað að setja bara, við miðum bara við hvernig þetta gengur miðað við Parísarsamkomulagið. Ef að innleiðingin ekki nógu hröð, þá verðum við bara að halda þessu áfram. Ef hún gengur mjög hratt eða rafbílarnir hrynja í veðri kannski, að þá getum við tekið eitthvað af ívilnunum inn. Segi ég. En rafbíllinn bara kominn núna því að hann að verða ódýrari, en þá þurfum við líka að þynna út ívilnanirnar. Þannig að verðið kannski komið núna sem verður til neytenda, þannig að það ekki eftir neina að bíða. Ég ætla að hraða þessu, stuðningur við innviðauppbyggingu, létt á lögumannlegu, getur bara hefnt til Svíum þeir setja þegar leiðrétt fyrir íbúafjölda 150 milljónir á ári núna í innviðauppbyggingu. Stjórnvöld þurfa bara að passa sig að styðja við að tengja svæði, innan svæði skerist þetta bara á markaðsforsendum. Kolefnisgjald. Hvað málið? Þetta bara að segja þetta orð getur tæmt heilan kosningafund. Bara ef maður nefnir þetta þá bara, fólk bara, eins og þetta sé bara eitthvað að versta í heimi. Ég ætla ekki að taka neina pólitíska afstöðu, sko, en akkur eru menn samt ekki að nýta þetta til sem eitthvað tekjustreymi og lækka það bara aðra skatta ef það hugmyndafræði. Akkur í staðan fyrir að hækka veiðigjöld, akkur að hækka menn ekki bara kolefnisskattinn og fá þá einhvern svona tvöfaldan ávinning ef menn ánabor vilja eitthvað leggja meira á útveginn. Eða ferðamennina sem munu borga mjög mikinn kolefnisskatt. Það alltaf verið að tala einhver komugjöld og slíkt, akkur ekki bara gerum kolefnisskatti. En þetta bara pæling. Sjávarútvegurinn í góðum málum og það þarf bara að halda áfram að styðja við hann í þessar góðu vinnu. Það má skipta sér í tvennt. Síðasta tímabil af þessi árangur sem við náðst í minnkun var vegna fiskveiðistjórnunarkerfisins, sem menn líka það eða verð, betur eða verð, að þá skila hann þessu loftslagslega. Og næsti áfangið sem ég ætlast til að sjávarútveginum kemur mjög líklega með orkunýtni í skipum sem bara komin inn í kerfi núna. Þannig ég mjög bjartsýnn fyrir hönd sjávarútvegsins í þessum sviðsmyndum. Nú bara að klára þetta. Þið sjáu hérna að hvernig ég sé fyrir mér að almenningssamgöngur og samakstur taki út þennan vöxt sem þarf alltaf að gera ráð fyrir og síðan sjáu þið bara hvernig rafvæðing og bætt nýtni og annað eldsneyti vigtar. Ég hef ekki tíma í þetta greinilega. Úrgangsmálin, eins og Brynhild sagði, þetta bara komið. Lausnin löngu komin að prófa allt þetta. Það sem að í greiningunni var mjög skemmtilegt að ef við setjum bara kolefnisgjald að því að lífræn urðun jafngildir útblæstri og það kolefnisskattur á eldsneyti og bifreiðaeigendur, bara ef við samræma hann og reiknum hann bara eins fyrir urðun, þá þann einhvers staðar 5 krónur á kílóið, sem myndi akkurat, þá var þetta bara tilviljun, jafna út þennan mun á milli moltugerðar og urðunar. Þau sýnir bara stundum ef við setjum þetta ytri árangur, þetta verð sem að enginn veit hver á að borga bara á vöruna, á útblásturinn, þá gera stundum einhverju merkilegi hlutir. Ég aðeins að geyma jarðhitavirkjanir og landbúnað. Ég verð með bás í matnum. Landnotkun, gríðarleg tækifæri og mestu tækifæri sem að held ég nokkuð þjóð á í öllu þessu endurheimt votlendis og slíkt. Mín persónulega skoðun að það væri langfarsælast að við myndum nota þessi ótrúlegu tækifæri í þessum málum sem auka framlag í loftslagsmálum. Ekki sem hækju til að halda áfram að keyra bensínbíla. Það ekki verið að rífast hvort þetta virki.
Halda sér einhver deilur hvort að skógrækt eða endurnýtt votlendis skila einhver loftslagsmálum. Það alveg liggur skýrt fyrir að það hefur jákvæð loftslagsáhrif. Þess vegna eigum við að fara í þetta, bara ekki á þessum forsendum sem að sumir að gæla við. Að ef við förum í þetta, þá þurfum við ekkert að hætta að nota jarðefnaeldsneyti. Þegar kosningar, þá vil ég bara benda á því að Brynhildur kom inn á þessa ytri ávinning, þennan auka ávinning sem verðum að fara að ræða. Þetta gæti alveg verið stefnumál hjá einhverju flokki sem fram kemur hér. Loforðalisti, alveg ótrúlegur. Þetta hér eru bara ytri ávinningur og auka ávinningur þess að fara í verkefnið sem tengist loftslagsmálum. Eina sem ég tók út hérna sjálf loftslagsmálin. Þetta snýst semst ekki bara það. Þú getur verið mesti loftslagsafneitari sögunar en farið samt í þessa vegferð. Velduðu bara eitthvað skemmtilegt á matseðlinum til þess að húkka þig á. Afkólun Íslands bara mjög jákvæð vegferð óháð þessum loftslagsmálum. Það sem fyllti mér bjartsýni við þessa greiningarvinnu var það að eftir svona smá svartsýniskast stöðuna að þá eru möguleikandi það miklir og raunhæfir að ég held að ég verð að setja svona fram. Það verður algjörlega okkar ákvörðun hvort við viljum klúðra þessu eða ekki. Við getum ekki sagt að þetta var bara ekki hægt. Ég enda bara þessu. Sigurður Ingi Friðleifsson, takk hérlega fyrir þetta erindi á mannamáli. Svo sannarlega. Má nú minnast á það að Sigurður Ingi verður í pallborðsumræðum á eftir, þannig að við heyrum þá meira af því. En við skulum bara drífa okkur í mat, komum aftur hingað klukkan 1 og höldum áfram til klukkan 3 og ljúkum þessu á pallborðinu. Þannig að ég segi bara verið ykkur á góðu og sjáumst að eftir.
Jæja, ágætu fundargestir, við skulum halda áfram, klukkan að ganga 2, rétt rúmlega 1 og það eru mörg athyglisverð erindi eftir eins og þið sjáuð á dagskránni og svo endum við þetta náttúrulega á panelumræðum. Það verða fjölmargir og fólk með ólíkan bakgrunn sem mun vera í panelnum sem við ætlum að byrja klukkan 2 og svo endum við þetta klukkan 3, fáum einhver léttar veitingar. En ég ætla að hefja þá bara leika hér. Við erum með yfirskriftina núna eftir hádegislið Hvert viljum við stefna? Þýðir minni losun, minni lífsgæði. Orkuskipti af hverju? Og það er Jón Björn Skúlason, framkvæmdastjóri Íslenskrar nýorku, sem ætlar að halda næsta erindi fyrir okkur. En hlutverk Íslenskrar nýorku er að stuðla að orkuskiptum í samgöngum og sinnir líka rannsóknum og ráðgjöf á því sviði. Allmerkilegt. Það er Jón Björn Skúlason, gjörðu svo vel. Takk fyrir, góðan daginn. Ég ætla að vera með sama söngin hérna á Sigurður, kannski ekki alveg af skemmtilegur, en Sigurður sagði við mig í hádeginu að ef ég bara synga á svipaðan hátt og hann, þá hlýtur það að verða skemmtilegt eins og lögin sem krakkarnir hlusta á aftur og aftur og aftur. En þetta var titill sem ég var gefinn, orkuskipti af hverju. Þetta er eiginlega auðsvöru spurning. Það er held ég búið að koma hérna fram mörgum sinnum. Það er náttúrulega engin innflutningur á jarðefnaeldsneyti, kannski verið minnst á orkuöryggi og gjaldeyrisparnað. Það er allir búin að gleyma því að það voru fréttir eftir bankahrunið að Ísland ætti 38 daga olíu og olíuskipi frá Noregi hefur verið stoppað því við ættum ekki fyrir olíunni. Þannig að það skiptir náttúrulega miklu máli að þetta orkuöryggi. Nú að nýta innlend orkugjafa og svo er náttúrulega sjálfsögðu þessi gróðurhúsaáhrif. Ég held að menn gleymi stundu líka hagræðingun í orkukerfinu. Það er hægt að geyma og stýra notkun raforku vel með rafgeymum og sérstaklega þá vetni. Og það hefur kannski gleymst líka umræðinni metanól. Metanól er náttúrulega framleitt í Svartsengi með vetnisframleiðslu og síðan tökum við CO2 frá jarðhitavirkjuninni og það væri þetta að auka þessa framleiðslu verulega og stýrinni á þann hátt að vetni væri framleitt þegar ódýr raforka væri í kerfinu eða umframorka. Nú bætt auðlindanotkun, Sigurður sýndi nú hérna skemmtilega mynd af því hvernig við sprengjum í loft upp olíu og ég held að menn gleymi því oft að þegar við sprengjum í loft olíu í bíla þá erum við að nota eitthvað kringum 20% pluss af orkunni í raunverulega að hreyfa tækið. Annað er hiti og mengun og vistvæn tækni, rafbílarnir eru með einhvers staðar í kringum 80% pluss, jafnvel upp í 90% og vetni er yfir 60%, þannig að við erum með margfalda orkunýtni. Og svo er það þægindaauki fyrir neytendur. Ég held að þeir sem að keyra rafbíl í dag, þeir fara held ég aldrei aftur í þetta gamla dót sem er hávaðasamt og mikil mengun af. Ég held að menn ættu líka að huga því að sigla á rafmagnsskipi. Ég veit ekki hvað mörg ykkar hafa farið í hvalaskoðun hjá norðursiglingu á rafmagnsbát. En það er heilmikið upplifelse að það er ekkert hljóð, það er engin dísellykt og þeir hafa með þess að tekið eftir því að sjóveiki hefur minnkað á skipunum en þess að sjóveiki kemur að hluta til úr þessari díselstipu frá skipunum. Þannig að það er gríðarleg þægindi að sigla á skipi þar sem er engin hávaði og engin mengun og miklu skemmtilega að keyra sjálfsögðu bílana. Nú Parísarsamkomulagið, ég var ekki alveg með þessa losunarforstur á hreinu en sá að það var 40% sem við ætlum að minnka og það er heilmikið búið að fjalla þessa aukningu á mengunni, ég ætla ekki að fara út í það en það verður gjaldtaka og það voru einhverjir sem spurði hérna í salnum hversu háar upphæðir þetta væru. Það er ekkert hægt að hafa einhverja eina tölu á þessu en því hefur verið hent fram í fjölmiðlum af aðilum sem hafa verið að reikna fram og tilbaka að með mótvægisaðgerðum verði þetta 170 milljarðar til 2030 sem við þurfum að greiða fyrir losunarheimildir. Skiptir kannski engu máli hvort að þessi tala er rétt eða röng. Ég hef heyrt tölur upp í 250 milljarða og tölur niður í 50 milljarða. Ef við tökum bara lægstu töluna sem verður 50 milljarðar þá er þetta að gera ansi mikið fyrir 50 milljarða í að hraða orkuskiptum og klára að ná því markmiði sem Sigurður setti hérna fram áðan. Nú stefnumótun stjórnvalda,
Ég held að þær ívilnanir sem í gangi fyrir vistvæna bíla séu alveg frábærar og búin að vera frábærar og virka fullkomlega. Vandamálið að þær gilda alltaf bara þangað til á þriðjudaginn. Og það hefur alltaf komið fram í stefnuyfirlýsingu síðustu ríkisstjórna að það eigi að vera stuðla að þessu og auka og halda áfram í ívilnanir. Þetta var gert 2013, þetta var gert í fyrra, þetta verður kannski gert núna í ár. Ég á nú afmæli næstu helgi og ég er alveg hægt að snúast mig, þetta er alltaf kosningapartí. En þannig að í dag eru skattar á bíla, þeir gilda til 31.12.2017. Fjármálaráðherra var búinn að lýsa því yfir, þetta er 3 ára plan. Það verður ekki klárað væntanlega á þessu þingi, það þýðir að það þarf að fara í einhvern bandorm aftur og framlengja þetta 1 ár eða eitthvað slíkt. Og það er mjög óþægilegt og hefur gert það verkum að það er erfitt að vinna í þessum geira. Til dæmis í dag er biðlisti fyrir rafbíla á Íslandi og menn að kaupa rafbíl í dag sem verða afhentir ég heyrði daginn að menn hefði keypt bíla sem verði ekki afhentir fyrir í apríl á næsta ári og menn vita þá ekkert hvað hann kostar fyrir en að það er búið að ákveða hvort eigi að framlengja þessi ívilnanir ekki. En það er alveg ljóst að sala rafbíla myndi hrynja ef að ívilnanir féllu úr gildi og raunverulega eru þær mjög góðar fyrir allt það eldsneyti sem er í gildi, bæði metan og bíla sem losa enga mengun. Þannig að ég líka sammála Sigurði að sjálfsögðu þarf að endurnýja innflutningsgjaldadæmið. Nú, ég er kannski búinn að fara yfir megnið af þessum punktum sem voru í þingsályktunartillögunni var samþykkt á haustþingi 2016. Það sem skipti þar miklu máli var að það var aukið fé til uppbyggingu innviða, sérstaklega fyrir rafinnviði og það var gríðarlegur áhugi á þessum peningum. Þetta eru 201 milljón sem voru til 3 ára og það var sótt 800 milljónir og öllu fénu var úthlutað í fyrstu úthlutun og það er verið að byggja á annað 100 staura, bæði hraðhleðslu og semirhraðhleðslu, þannig að þeim fjölgar mjög hratt og eru orðnar talsvert sýnilegar. Það þarf að gefa verulega í að við ætlum að byggja innviði fyrir öll þessi tæki sem er að koma og ef við ætlum að búa til grunn fyrir vistvæna tækni. Og ég held að ríkið hafi ekki oft fengið jafn mikið af mótframlögum eins og við það að úthluta þessum 200 milljónum. Fjárfestingar í innviðum á Íslandi verða vel á 2 milljarð á árabilinu 2017 og 2018 og þá erum við að tala bæði í rafinnviðum og vetnisinnviðum. Það verða byggðar stöðvar á næsta ári. Þannig að það er búið að margfalda það fé sem ríkið lagði fram. Og þetta þarf eiginlega að gera að minnstakosti nokkrum sinnum aftur að leggja fram fé til uppbyggingu innviða vegna þess að einkageirinn er alveg tilbúinn að taka þátt í að koma á móti. Nú, Sigurður kannski fór yfir þessa fjölgun rafbíla, var mikil vonbrigði fyrra hvað seldust fáir rafbílar, 320, þeir verða nú væntanlega 1000 í ár og þannig að það er umverulega þarf og að lítið að gera varðandi sölu á rafbílum. Ég er ekki lengur eini maðurinn í fermingarveislunni sem að tuðum að vera á rafbíl. Nú er allir að segja mér hvað rafbílar eru frábærir og ég er umverulega orðinn í minnihluta. Þannig að þetta gengur allt saman mjög vel og ég held að sú spá að rafbílar geti orðið stærsti hluti af bílum, nýseldu bílum árið 2030 er mjög raunhæfur. Nú dæmigerður notandi, ég nota nú mig sem bara gott dæmi, það vilja allir nota rafbílinn á heimilinu, það vill enginn keyra lengur og það er nú oft búið að tala hérna Toyota Land Cruiser, ég á Toyota Land Cruiser sem er 17 ára, það er kannski þess vegna sem menn kaupa það því þeir endast alveg að eilífu. En það vill enginn nota hann lengur, þannig að dæmigert heimili og minn bíl er ekki með 120 km dragi, en hann er samt keyrður 16.000 km ári, bensínbílinn eða dísilbílinn er keyrður 6.000 km ári og lykillinn var vinnustaðarafmagn. Og ég hef margoft nefnt það við embættismenn og ráðherra að byggja rafinnviði á spítulum og skólum og opinberum stofnunum. Og allir spyrja mig, heldur þú að allir sem ætla að heimsækja sjúklinga eða allir krakkarnir séu kannar á rafbíla? En þetta er algjör misskilningur, þetta er náttúrulega fyrir starfsfólkið. Það er lykillinn af notkun bílsins er að hafa aðgang að rafmagni og þetta á náttúrulega byggja fyrir utan ráðuneyti, ekki fyrir mig því ég kem í ráðuneyti, heldur fyrir starfsmennina. Nú almenningssamgöngur, það er talsvert að gerast í almenningssamgöngur. Strætó er búið að kaupa 9 vagna, rafmagnsvagna og það er búið að bjóða Strætó í Evrópusambandsverkefni með innleiðingu á vetnisvögnum sem gætu henta vel fyrir íslenska aðstæður. Þetta eru raunverulega tengiltvinn vetnisvagnar og markmið Strætó er allir vagnar verið vistvænir 2040 og ég held að það sé mjög auðvelt að flýta þessu markmið og það er mikill vilji hjá Strætó og Strætó endurnýja sirka 10 vagna á ári og það eru 100 vagnar í umferð þannig að á 10 ára tímabili verður auðvelt að skipta út öllum vagnunum. Það er hins vegar alveg ótrúlegt að það er engar ívilnanir fyrir vistvæna strætisvagna eða nánast engar og
strætó borgar virðisaukaskatt, þannig að því dýrari tæki sem það kaupir því hærri virðisaukaskattur og því erfiðara fyrir innleiðinguna. Þannig að ég hef skorað á stjórnmálamenn og embættismenn að fjarlægja virðisaukaskatt af núllútslippi strætisvögnum og rútum og tel að það væri hægt að klára innleiðingu í almenningssamgöngum að fullu á mjög skömmum tíma bara með þessari einföldu aðgerð. Orkuskipti skipa hefur ekki verið mikið til umræðu kannski á undanförnu en það eru 2 rafknúin skip á Íslandi og það eru engar ívilnanir fyrir innleiðingu vistvæns eldsneytis á sjó. Raunverulega það öfugt að því að skipaolía ber nánast engin gjöld og olía kostar nánast ekki neitt fyrir útgerðir. Það eru gríðarleg tækifæri að fara í að nota innlend eldsneyti og náttúrulega raforku tengingu í höfnum. Þetta er aldrei fyndið að fyrst að Sigurður nota orðið silakeppur þá er það ágætt að menn segja alltaf við mig við getum ekki tengt stóru skemmtiferðaskipin við rafmagn og það þarf að byggja og það verður svo dýrt. Ég er á því að við byrjum bara á smáum bátunum eða togurunum og byggjum rafinnviði á allar hafnir og það þarf bara að klára það verkefni og banna notkun ljósavéla þar sem hægt er að tengja skipin. Það hefur líka gengið mjög erfiðlega að fá fé til verkefna á Íslandi eða almennt. Það er margoft búið að reyna að sækja fé í innlenda sjóði, þeim hefur öllum verið hafnað. Hvort sem umsóknar eru svona dabrar eða menn hafa ekki allan þeir sem er að meta umsóknir hafa ekki séð neitt í þessu. En tækifærin í mínum huga núna til að byrja með eru í minnibátunum í rafvæðingu. En metanóli er síðan frábært eldsneyti út á sjó. Það er verið að sigla stórum skipum erlendis á metanóli. Það er 100% vistvænt, þannig að það væri hægt að taka mjög stór skref með notkun á metanóli og vetni síðan í framtíðinni. Það er lífdísil brenta hjá Samherja í samstarfi við Orku á Akureyri, þeir eru mjög framsæknir á Akureyri, þannig að það er verulega mikið hægt að gera þar. Það hefur orðið mikil hugarfarsbreyting hjá þeim sem er að gera út skip. Fyrir 15 árum þegar ég byrjaði að tala við útgerðaraðila þá var maður eiginlega bara svona hvort maður væri algalinn. En það er orðinn talsverður áhugi hjá útgerðaraðilum að verða grænni. En það þurfa að koma fram hvatar og ég hef svona velt fyrir mér hvernig væri hægt að hafa hvata og ef ég fer fram og segi við skulum hækka gjöld á sjávarútveginn þá verða þeir brjálaðir og það gengur ekki. En í mínum huga væri hægt að hafa tekjuskattsafslátt fyrir þá sem fari í vistvænt eldsneyti því að í upphafi verður það eldsneyti dýrara heldur en jarðefnaeldsneyti því að það ber eiginlega enga skatta. Það væri hægt að setja vasklaust eldsneyti til skipa ef það er vistvænt. Það þarf að byggja upp innviði til þess að útgerðaraðilar hafi áhuga að skipta yfir í annað eldsneyti. Grænn kvóti gæti verið til úthlutunar fyrir þá sem að sigla á vistvænum skipum. Fé til rannsóknar og þróunarverkefna eru alveg nauðsynlegt og ég held að það geti verið mikil uppbygging og tækifæri í tæknifyrirtækjum að þróa tækni sem nýtir vistvæna orku. Nú síðan þarf að klára innleiðingu á reglugerðum mengun í og við sjó. Og þetta eru svona mjög að mínum að þetta einfaldar aðgerðir sem kosta ekki mjög mikið en gætu gert það að verkum að myndi hraða orkuskiptum og ég held að menn gleymi því ofta þeir togarar sem hafa verið keyptir til landsins á síðustu 2-3 árum þeir verða ennþá í siglingu þegar börn sem fæðast í dag verða 60. Þannig að það er svolítið mikilvægt að hugsa það en 2060 verða þeir togarar sem eru nýkeyptir til landsins ennþá í gildi. Og þannig að ég held að það þurfum við að hefja aðgerðir núna ef við ætlum í svona verkefni. Nú við höfum lyft grettistaki, ég held að menn átti sig ekki á því að 2010 vorum við ekki með neitt vistvænt eldsneyti í bílum og við erum á réttri leið, þetta er að þróast hægt og rólega. Við erum í dag komið með sirka 7% endurnýjanlega eldsneyti, 2010 töluðum við að ná 10% og ég held að við náum því auðveldlega og það er ekkert mál að ná þeim markmiðum sem þarf að ná fyrir 2030 ef það er vilji og ef við höldum áfram með þær ívilnanir sem nú þegar eru í gildi. Nú, fjölorkustöðvar eru framtíðin, það er alveg ljóst að það verður mismunandi eldsneyti, menn tala rafvæðingu bíla, ég hef ekki alveg fulla trú ennþá á að stóri flutningabílar, að stór skip, strætisvagnar og aðrir munu allir keyra á rafgeymum. Ég sé ekki frystitogarinn að fara 40 daga út á sjó eingöngu á rafgeymum, þannig að það er mikilvægt að hafa huga að uppbyggingu annar innviða eins og vetni, metanóli, rafvæðingu og svo framvegis og metan hefur að sjálfsögðu komið inn og Sigurður kom inn á það líka hérna áðan. Bílaflotinn sem er að koma á markað á næstu 5-6 árum er afar fjölbreyttur og eykur aðgengi að vistvænum bílum.
Það sem tefur eina sem tefur innleiðinguna að sala rafbíla, við horfum alltaf hér og tökum Noreg sem dæmi, sala rafbíla eins og í Þýskalandi, í Bandaríkjunum og víðar er mjög döpur af rafbílum og það vegna þess að það meiri mengun að keyra Nissan Leaf á þýsku rafmagni heldur en að keyra Toyota Yaris hybrid. Og það bara út af því að orkukerfið í Þýskalandi það er 89 grömm á kílómetr að keyra á Nissan Leaf í þýsku raforkukerfi. Þannig að það þarf að huga svolítið að því til þess að markaðirnir taki við sér að þá verður að koma inn vistvænt eldsneyti á öðrum mörkuðum heldur en á Íslandi og þá eykst framleiðslan á bílunum og þá getum við hætt að vera með ívilnanir vegna þess að bílverðið mun falla mjög hratt. Ég held líka að menn gleymi stundum að verð á eldsneyti verður mjög svipað, sama hvað eldsneyti við notum. Ef þú kaupir orkuna af þriðja aðila þá verður rafmagn dýrt í hraðhleðslustöðvum ef þú ætlar að borga fyrir alla innviðsuppbygginguna. Vetni verður á svipuðu verði og bensín verður á svipuðu verði nema við hækkum það. Eini munurinn að á rafbílnum getur þú tekið rafmagn heima hjá þér og það kostar nánast ekki neitt. Og ef þú ert í vinnunni þá kostar það nánast ekki neitt heldur. Þannig að vistvæni bílar að verða sanngirnshæfri verði og ég vona að þegar við hittust hérna einhvern tímann á næsta ári að þá verða allir sem koma á vistvænan hátt hingað á staðinn. Og ég held að við þurfum að hefja orkuskipti í skipum núna. Það eru fjölmörg tækifæri til að taka og fara í aðgerðir sem að flýta fyrir því að nota vistvænt eldsneyti á sjó. Þannig að það ekki eftir neina að bíða. Takk fyrir. Já, þarna var teiknuð upp stór og hvað maður að segja, viðamikil mynd af þessu efni. En það er spurning, Jón Björn, hvort þú viljið taka kannski eina spurningu úr sal ef það er eitthvað sem að brennur á einhverjum. Og maður þannig að vera með sólgleru hérna. Þannig að, já, en þú leggur áherslu á þessar ívilnanir, svona kannski aðalega. Þannig að þú ert að tala náttúrulega það breytingin þurfa að koma að ofan. Ef svo má segja, bara í stuttu máli. Verðið á bílunum ennþá það hátt að ef engar ívilnanir eru þá gengur mjög illa að fá kunnan og ef þú tækir ívilnanir rafbíl í burtu þá myndi hann kosta cirka 1,5 milljón meira heldur en hann kostar í dag, eða minnst kosti milljón meira og salan á þeim myndi nánast hverfa út af markanum tel ég allar meðan staðan þessi. Í dag hafa bílarnir lækkað voða lítið vegna þess að rafgeymarnir eru alltaf að stækka, þá kemstu lengra. Þannig að ég hugsa að menn hætti að bæta við rafgeymum fljótlega. Við höfum ekkert við svona mikið af rafgeymum í bílana að gera því að þeir þurfa ekki að keyra nema 150 km til að þjóna okkur nánast í allt og þá fer verðið að lækka og þá getum við tekið ívilnanir í burtu. Já. En þetta náttúrulega snýst kannski líka bara þekkingu á þessum ólíku orkugjöfum. Eins og þú veist að nefna, það er vetnið líka. Ég held að þekkingi sé alveg til staðar og þetta verður einhver fjölbreytt. Þetta er fjölbreytt í dag og ég held að fjölbreytnin mun ekkert minnka og það verður bara mismunandi eftir hvað neytendur vilja. Það tekur kostur við vetni það tekur 3 mínútur að fylla bíl sem keyrir 1000 km en ég þarf ekkert ofta að keyra 1000 km þannig ég get keyrt rafbílinn í 90% af tilfellunum og svo þetta að nota aðra tækni þegar við viljum gera eitthvað annað. Já, þetta þarf að henda manni takk fyrir þetta og við skulum bara vinda okkur áfram í dagskrána. Það alltaf að læra eitthvað nýtt, en við ætlum að fara í kannski svolítið aðra deild í þessum málum. Það er líkaminn okkar, loftgæði og lýðheilsa og það er Ragnhildur Guðrún Finnbjörnsdóttir, sérfræðingur á sviði náttúru hjá Umhverfisstofnun sem ætlar að fjalla þessa hlið mála. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Ég ætla að byrja við að þakka fyrir að fá að taka þátt í þessu með ykkur í dag. Það er gaman að fá að tala það sem mann hefur mestan áhuga á. En ég ætla að segja ykkur svolítið frá loftgæðum á Íslandi og þetta er svolítið tengt loftslagsmálum og það er oft nauðsynlegt að skoða þessi mál í samhengi við loftslagsmálin. En ég ætla einnig að segja ykkur svolítið frá rannsóknum á áhrifum loftmengunar á heilsu og að lokum mun ég stikla á stóru og segja ykkur svolítið frá áætlunum loftgæði sem Umhverfisstofnun hefur verið að vinna að síðustu mánuði. Og þá bara til þess að byrja eins á byrjuninni, þá er almennt talað að séu mikið loftgæði á Íslandi
En við ákveðnar veðurfarsaðstæður geta sum loftmengunarefni farið yfir skilgreind heilsuverndarmörk. Og hérna á glærunni þá sjáum við helstu loftmengunarefni sem eru mæld hérna á Íslandi og þau efni sem eiga það til að fara yfir heilsuverndarmörkin eru svifryk, köfnunarefnisoxíð og brennisteinsvetni. En svo auðvitað í Holuhraunsgosinu þó fór brennisteinsdíoxíð oft yfir heilsuverndarmörkin en almennt þetta efni undir mörkum þess efnis. Og þá til þess að fara aðeins í uppsprettur loftmengunarefnanna, þá langaði mér að sýna ykkur myndir. Hérna sjáum þið mynd af sandstormi sem náði yfir Reykjavíkurborg og þessi mynd var tekin af Esjunni í nóvember árið 2009 en á mjög vindasömum dögum og þurrum þá á sandur það til að þyrlast upp og feykjast landið frá hálendinu okkar. Á næstu mynd þá sjáum við uppsprettu sem þið þekkið öll en eldgos geta verið miklar uppsprettur loftmengunarefna en mismunandi eru hvaða loftmengunarefni koma úr hverju eldgosi fyrir sig. Hérna sjáum við mynd af eldgosinu í Eyjafjallajökli en þá losnaði mikil aska og þar af leiðandi svifryk sem feyktist landið allt og svo má nefna að eldgosið í Holuhrauni það losaði mikið magn af brennisteinsdíoxíði eins og ég nefndi áðan. Á þessum myndum þá sjáum við göturygg en í miklum þurrkum og oft í þurrum vetrarstillum þá á þetta rygg það til að þyrlast upp með umferðinni og mynda aðstæður eins og þið sjáið á þessari mynd hér sem var tekin á Miklabraut. Og svo það síðasta uppsprettan sem ég langar til að nefna. Það ein helsta uppspretta brennisteinsvetnis í borginni og helsta uppspretta brennisteinsvetnis í landinu eru jarðvarmasvæði og jarðvarmavirkjanir. Og þá ég búin að fara aðeins í þessi helstu loftmengunarefni hérna á Íslandi en hafa þessir þættir áhrif á heilsu manna. Hvað segir rannsóknir þetta? Jú, það eru margar rannsóknir sem sýna fram á samband milli loftmengunar og heilsufarsbrests og þær sýna að aukin loftmengun hefur neikvæð áhrif á heilsufar þeirra einstaklinga sem fyrir henni verða. Og einnig hafa rannsóknir sýnt fram á að sumir hópar eru viðkvæmir fyrir loftmengun heldur en aðrir og börn, þau falla í þennan hóp, þau til dæmis anda meir og öðruvísi heldur en við fullorðna fólkið og svo eru það náttúrulega aldraðir og aðrir sem eru með undirliggjandi sjúkdóma sem eru viðkvæmir fyrir loftmengun heldur en hinn almenningur. En hvað verður efnin þegar við öndum þeim að okkur? Ef við skoðum aðeins svifryki, þá eru mismunandi stærðir af svifryki og stærstu agnirnar ná við að sía út í nefinu og nefkokki þegar við öndum þeim að okkur. En minni agnirnar, þær fara lengra niður í lungun og smæstu agnirnar fara alla leið í lungun og oft inn í blóðrásina og þar af leiðandi mögulega inn í líffærin okkar. Gastegundirnar sem við sjáum þarna á glærunni, við náum ekki að sía þær út en þau fara þar af leiðandi í lungun okkar og eiga miklu greiðari leið inn í blóðrásina okkar heldur en svifrykið og þar af leiðandi líka inn í líffærin. En hvað gerist þegar þessi efni komast inn í líkamann okkar? Heilsufarsleg áhrif svifryks hafa verið rannsakað mjög vel og það til 100 rannsókna sem hafa skoðað þetta samband og núna í rauninni staðan þannig að það bara orðið nokkuð samþykkt af vísindaheiminum að svifryk hafi neikvæð áhrif á heilsu manna. Helstu rannsóknir þær sýna að aukin svifryksmengun auki innlagnir og komur spítala vegna hjarta, æða og lungnasjúkdóma auk heilablóðfalla. Og einnig hafa rannsóknir sýnt að svifryksmengun ýti undir langvinna lungnasjúkdóma og jafnvel hækki dánartíðni af ýmsum sökum. Varðandi gastegundirnar þá eru margar og mörg hundruð rannsóknir sem hafa skoðað þetta samband líka og það má eiginlega segja það þessar rannsóknir að langflestar eru að sýna að það samband milli þessara loftmengunarefna og heilsufarsbrests. Það að vera útsettur til dæmis fyrir brennisteinsdíoxíði
eykur líkur á astmaeinkennum, lungnabjúg, hjartsláttartruflunum, hærri blóðþrýsting og fleira. Og einnig eru auknar líkur á innlögnum á spítala eftir að maður hefur verið útsettur fyrir til dæmis köfnunarefnis díoxíði og ósoni. Og að lokum, eins og með svifryki, þá hafa þessi loftmengunarefni verið tengd við hærri tíðni dauðsfalla af ýmsum sökum. Og allar þessar rannsóknir, þær í rauninni sýna, það sem var nú spurt þetta áðan, að minni mengun þýðir meiri lífsgæði. En hvað með brennisteinsvetni? Einhverju hafa kannski séð að ég var ekki búin að fjalla það. Rannsóknir á heilsufarslegum áhrifum brennisteinsvetnis eru miklu færri heldur en fyrir hinn loftmengunarefnin og það er líklega vegna þess að brennisteinsvetni finnst ekki eins miklu mæli í heiminum eins og hinn efnin. Þannig að þá varpa ég þærri spurningu fram, veldur brennisteinsvetni bara vondri lykt og ég set vondri lykt inn í gæslappir því ég veit að ekki öllum finnst þetta að vera vond lykt eða er þetta mengun? Til þess að segja ykkur aðeins frá þessu rannsóknum þá eru sumar niðurstöður sem benda til þess að aukinn brennisteinsvetnisstyrkur leiði til hærri tíðni dauðsfalla vegna öndunarfærasjúkdóma, leiði til hærri tíðni krabbameina í öndunarfærum, auk þess að það leiði til fleiri innlagna og koma á spítalann vegna hjarta, tauga og öndunarfærasjúkdóma. En ekki allar rannsóknir sem sýna það sama. Til að mynda eru nýlega rannsóknir frá Rotorua á Nýja-Sjálandi sem finna ekki samband milli brennisteinsvetnis og heilsufarsbrest og þá í formi taugasjúkdóma og vitrænnar getu og jafnvel finna vísbendingar verndandi eiginleika brennisteinsvetnis á til dæmis astmasjúkdóma. Það er þegar að aukinn brennisteinsvetnisstyrkur dragi úr astmaeinkennum. En þetta sýnir að rannsóknarniðurstöður á þessu sviði þær eru ekki allar samhljóma og því er nauðsynlegt að rannsaka þetta enn betur og Ísland hefur kjörnar aðstæður til þess að gera það. Þá er ég aðeins búin að segja ykkur frá þessu loftmengun á Íslandi og stikla á mjög stóru áhrif loftmengunar á heilsu. Þá ætla ég að segja ykkur svolítið núna áætlun loftgæði á Íslandi fyrir árin 2018 til 2029 en í lögum hollushætti og mengunarvarnir þá er kveðið á þessa áætlun og Umhverfisstofnun hefur skilað tillögu að áætluninni til umhverfis- og auðlindaráðuneytisins og hún verður líklega birt á næstu dögum. Áætlunin var unnin í samstarfi við hlutaðeigandi stofnanir og haghafa og ábyrgð á framkvæmd áætlunarinnar í höndum umhverfis- og auðlindaráðuneytisins og hún mun vera endurskoðuð á 4 ára fresti. Með það að leiðarljósi að almenningur á Íslandi búi hreint og heilnæmt andrúmsloft og að komandi kynslóðir megi njóta sömu eða betri loftgæði en við, þá er meginmarkmið áætlunarinnar að stuðla að loftgæðum í heilnæmu umhverfi í landinu. Til að ná þessu meginmarkmiði þá leggur Umhverfisstofnun til 3 markmið og undir hverju markmiði eru aðgerðir sem hjálpa okkur við það að ná þessum markmiðum. Og mikilvægt er í þessu samhengi að undirstrika að ólíkar áherslur geta verið milli sveitarfélaga í landinu og má vera að einhverjar aðgerðir eigi betur við sum sveitarfélög en önnur. Og að auki þá skulu markmiðin og tímabilið þau spanna vera raunhæf en samt sem áður metnaðarfull og hvetjandi fyrir okkur landsmenn. Fyrsta markmiði sem er lagt til af Umhverfisstofnun er að fækka árlegum ótímabærum dauðsföllum af völdum loftmengunar á Íslandi úr 80 niður í 40 og samkvæmt Umhverfisstofnun Evrópu eru Evrópusambandsríki með það markmið að fækka ótímabærum dauðsföllum innan sinna ríkja af völdum svifryksmengunar 50% fyrir árið 2030 og Umhverfisstofnun leggur þetta markmið til þess að vera samstíga þeim. Undir þessu markmiði eru 11 aðgerðir og til þess að nefna nokkrar þá er fyrsta aðgerðin að Umhverfisstofnun komi á laggirnar loftgæða upplýsingakerfi til að tryggja aðgengi almennings og haghafa að upplýsingum loftgæði.
Í 4. aðgerð er lagt til að heilbrigðisnefndir sveitarfélaganna geri viðbragðsáætlanir skammtímaráðstafanir til þess að draga úr loftmengun ef það er hætta á því að hún fari yfir skilgreind mörk. Í 10. aðgerð er lagt til að umhverfis- og auðlindaráðuneytið innleiði nýja tilskipun losun einstakra ríkja fyrir tiltekin efni sem menga andrúmsloftið og er oft kölluð þaktilskipun. Og 11. og síðasta aðgerðin undir þessu markmiði leggur til að embætti landlæknis hvetji til rannsókna á heilsufarslegum áhrifum loftmengunar. Í öðru markmiði sem er lagt til af Umhverfisstofnun þá er stefnt að því að fækka árlegum fjölda daga þar sem svifryk fer yfir skilgreind heilsuverndarmörk af völdum umferðar. Undir þessu markmiði eru 7 aðgerðir og þar má nefna að fyrsta aðgerðin er að fjármála- og efnahagsráðuneytið auki álögur á notkun dísilvéla til að draga úr notkun þeirra. Og þetta er kannski svolítið nauðsynlegt að skoða í samhengi við loftslagsmálin þar sem að dísilvélar menga minna af loftslagsefnum sem að valda hnattrænni hlýnun en á móti er mikil svifryksmengun sem kemur úr dísilvélum. Í 4. og 5. aðgerð er lagt til að auka rykkbindingu og hreinsun gatna og vegaxla til þess að draga úr uppþyrlun svifryks og þá vísa ég í myndirnar sem ég sýndi ykkur áðan af vegarykkinu. Og í 7. aðgerðinni þá er lagt til að umhverfis- og auðlindaráðuneytið efni til fræðslu átaks þar sem kynnt er að lausaganga bifreiða er bönnuð. Svo er það 3. og síðasta markmiðið. Þá leggur Umhverfisstofnun það markmið til að halda ársmeðaltali brennisteinsvetnis áfram undir skilgreindum mörkum og hér eru lagðar til 2 aðgerðir og eru þær aðgerðir þarfagreiningar á hvort að þurfi að setja skammtímamörk, til dæmis klukkustundamörk á brennisteinsvetni í andrúmslofti og hvort að setji eigi losunarmörk eða koma á skattlagningu á losun brennisteinsvetnis frá jarðvarmavirkjunum. Og hérna þá er mikilvægt að undirstrika að þetta eru einungis þarfagreiningar sem eru tilgreindar með þessum aðgerðum og þegar sú vinna hefst mun víðtækt samráð eiga sér stað með haghöfum og sérfræðingum víðs vegar frá og niðurstöður þarfagreininga munu svo að lokum byggjast á ályktunum þverfaglegs samráðshóps sem hefur skoðað málið til hlítar. Og þá er ég búin að stikla á stóru í gegnum þetta áætlun loftgæði og þetta er til þess að stuðla að loftgæðum í landinu. Eins og ég sagði áðan þá er mikilvægt að muna að ólíkar áherslur geta verið milli sveitarfélaga í landinu þannig að einhverjar aðgerðir eiga betur við sum sveitarfélög en önnur. Og að lokum þó að Ísland sé ef til vill þekkt fyrir litla loftmengun í landinu þá er alltaf hægt að gera betur og við verðum að gera okkar besta til þess að viðhalda loftgæðum í landinu. Við eigum ekki að auka loftmengun þó að við höfum ef til vill hreinna loft en aðrir. Takk fyrir. Já, takk fyrir þetta fróðlega erindi heilsu manna og umhverfi og þetta er náttúrulega ekki sjálfgefið þegar maður kannski hugsaður svona nýleg umdeild dæmi eins og í Helguvíkinni, svo ég segi það nú bara upp átt. En kannski örstutt bara eru spurningar, já, það er ein hér fyrir miðjum sal. Já, með fína rödd. Varðandi fyrsta markmiðið að fækka dauðsföllum úr 89 í 40, liggja fyrir einhverja rannsóknir hér sem hafa sannreynt þessa tölu? Er þetta hér á landi miklu meira kannski eða miklu minna og hvernig er þessu dreift? Ég meina, einhvern veginn trúi ekki að þetta sé allt 80 dauðsföll jafnt á Raufarhöfn sem á höfuðborgarsvæðinu. Ég spyr vegna þess að ef á að fækka þessu niður 40, hvernig verður það sannreynt svo eftir 11-12 ár? Þetta er góð spurning, en þetta eru tölur sem við sækjum í loftgæðaskýrslu Umhverfisstofnunar Evrópu
og þau gefa út skýrslu árlega þar sem þau meta þetta fyrir 28 Evrópuríki, auk Íslands og fleiri. Og þau reikna þetta út frá rannsóknum áhrif á loftmengun á heilsu, skoða lýðfræðilegar upplýsingar og fleira sem þau taka með í rauninni módelútreikningarna sína og þetta kannski, það er erfitt að svara því hvort þetta sé nákvæm og rétt tala en þetta kannski tala sem við getum nota sem viðmið og já, þetta í rauninni index sem við vonumst til að geta nota. Gott og vel, þá skulum við halda áfram. Ragnhildur Guðrún Finnbjörnsdóttir, takk fyrir þetta og ekki síður mikilvægt og mann kannski hugsa svolítið til þess að nú eru sett fram, að manni sýnist vel raunhæf markmið loftgæði. En það kannski ekki svo rosalega langt síðan að við reyktum í flugvélum og við reyktum allstaðar. Það er eitthvað óhugsandi við það, þannig við erum komið langa leið, hugsa ég. En gott og vel, við ætlum að fara frá landi til lofts og tilbaka og það Landgræðsluskóli Sameinuðu þjóðanna sem hluti af þróunarsamvinnu Íslands og býður nemendum aðallega frá Mið-Asíu og Afríku sunnan Sahara í nám meðal annars sjálfbæra landnýtingu og samband landhnignunar og loftslagsbreytinga. Og Hafdís Hanna Ægisdóttir, forstöðumaður Landgræðsluskóla Háskóla Sameinuðu þjóðanna, hún komin hingað til að segja okkur frá þessu merkilega námi. Gjörðu svo vel. Góðan daginn, gott fólk. Ég vil byrja á að þakka fyrir öll þessi frábæri erindi hérna í dag og ég vil líka þakka fyrir þann heiður að fá að tala hérna í dag. Ég ætla nú að tala í rauninni aðeins koma að því starfi sem við erum að vinna hjá Landgræðsluskólanum, aðalega reyna að tengja þetta í alþjóðlegt samhengi, en ég mun þó tala aðalega rauninni tengsl loftslagsbreytinga við land. Og ef við byrjum, þetta blái hnötturinn, þetta jörðin okkar og loftslagsbreytingar ógna nú jörðin okkar eins og við vitum öll og öllu því magnaða lífríki sem hún hýsir. Við mennirnir eigum tilvist okkar þessum bláa hnetti að þakka og þá sama segja önnur dýr, plöntur og allar aðrar lífverur. Og ég hef verið þeirra gæfu aðnjótandi að í starfi mínu fyrir Landgræðsluskóla Háskóla Sameinuðu þjóðanna hef ég ferðast á nokkra fjarlæga staði á jörðinni og hef fengið að kynnast fólki sem hefur lífsviðurværi sitt beint af landinu. Því miður hef ég einnig komist að því að loftslagsbreytingar ógna nú tilveru þessa fólks. Í Mongólíu kvíða til dæmis þessi ágætu hjón vetrinum. Þau eru hirðingjar í Góbí-eyðimörkinni en lífsviðurværi þeirra nú ógnað meðal annars vegna breytinga á veðurfari. Veturnir eru harðari og búpeningur deyr. Gestrisnin þó engri lík og mér var boðið upp á kameldýramjólk í hirðingjartjaldinu en ég gat þó lesið áhyggjur úr andlitum gestgjafanna nú þegar veturinn nálgast. Í annarri heimsálfu og í öðru samstarfslandi Landgræðsluskólans Níger, stórt land í Vestur-Afríku, 12 sinnum stærri en Ísland. Í Níger býr afar fallegt og gott fólk, en þar líka sárfátækt og fæðuöryggi lítið. Loftslagsbreytingar eru mikil ógn í landi eins og Níger, þar sem 3/4 hlutar þess eru eyðimörk og meiri hluti landsmanna treysta á landbúnað til að tryggja sér lífsviðurværi. Í Níger hafa miklir þurrkar herjað á landi síðustu ár, fæðu óöryggi og fátækt hefur aukist og landið hefur einnig ekki farið varhluta af þeim ófriði sem herjað hefur á þennan heimshluta. Það skiptir nefnilega ekki máli hvort við búum í Mongólíu, Níger, Íslandi eða Úganda.
Við reiðum okkur öll á þá þjónustu sem vistkerfi landsins veitir okkur og við verðum öll fyrir áhrifum af loftslagsbreytingum. Það má þó gera ráð fyrir því að fólk í fátækari hlutum heims sé varnarlausara fyrir áhrifum loftslagsbreytinga á landið og lífsviðurværi sitt. Það gerir okkur hins vegar ekki stikkfrí. Við berum öll ábyrgð á því hvernig við umgöngumst móður jörð og okkar gjörðir hér norður í Ballarhafi hafa ekki bara áhrif á okkur, heldur einnig á drengina hérna á myndinni sem þið sjáið frá Úganda og hirðingjakonuna 2 í Mongólíu. En hvert er ástand lands á heimsvísu? Nú í haust kom út tímamótarit á vegum samnings Sameinuðu þjóðanna varnir gegn landeyðingu og myndun eyðimarka. Þetta rit heitir Global Land Outlook og samkvæmt því, á síðustu 20 árum samkvæmt þessu riti, þá hefur orðið aukning, 16% aukning á landi sem nýtt til ræktunar, landbúnaðarframleiðsla hefur þrefaldast og 24 milljóra tonna af jarðvegi hafa tapast vegna jarðvegsrofs. Á sama tíma er milljarður manna vanærður og 700 milljónir manna gætu lent á vergangi fyrir árið 2030 vegna vatnsskorts af völdum loftslagsbreytinga og landeyðingar. En hver eru tengsl loftslagsbreytinga við landið? Og þið sjáu hérna mynd frá Úganda sem hafa tekið núna bara fyrir þessu mánuði af moldrogi eða í rauninni svona duststorm sem kom þarna yfir sem var einmitt hluti vegna loftslagsbreytinga. Það eru að verða tíðari svona miklu stormar og svo þessara landeyðingar sem þarna í fjöllunum. Þannig að þetta veldur miklum áhrifum. Landnotkunargeirinn, svo kallaði, er talið vera ábyrgur fyrir 25% af heildarlosun gróðurhúsalofttegunda í heiminum. Með því að stöðva jarðvegseyðingu og endurheimta vistkerfi, að þá getum við unnið að þessari baráttu gegn loftslagsbreytingum og þetta er mjög mikilvægt í þessari baráttu. Af því að þegar að landið hnignar, þá losnar kolefni sem fer út í andrúmsloftið og eykur enn á hlýnun jarðar, en hins vegar getum við bundið mjög mikið af kolefni í jarðvegi og gróðri. Þannig að landið getur bæði verið hlutið af vandamálinu þegar við erum með landeyðingu og hluti af lausninni. En hver er staðan á Íslandi? Það er áætlað að frá landnámi hafi ígildi 440 milljóna til 1,8 milljarðs tonna af koltvíoxíði tapast. Og hérna sjáum við losun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi árið 2015 þegar að landnýting, breytingar á landnotkun og skógrækt er tekið inn í dæmið. Þið sjáu það er tæplega 70% af heildinni. 70% í landnýtingu, breytingar á landnotkun og skógrækt, á meðan úrgangslosun 2%, orkunotkun 10%, iðnaður, ferli og efnanotkun 12% og landbúnaður 4%. Þannig að þetta er gífurlega há tala. Þannig að tækifæri til metnaðarfullra markmiða liggja ekki síst í landgræðslu og skógrækt, endurheimt votlendis og bættri landnýtingu. Og svona aðeins til að setja ykkur inn í það, ef við tölum landgræðsluna til dæmis, þá getum við bundið mikið kolefni í jarðvegi og gróðri. Og samkvæmt loftslagsbókhaldinu í dag, þá er bindingin 2,2 tonn koltvíoxíðs á hektar á ári með landgræðslu. Og það er mikilvægt að stöðva rof í grónu landi og styrkja gróður þar sem nær ekki að viðhalda kolefnisforða jarðvegsins. En eftir að gróðri hefur verið komið til á áður ógrónu landi, þá heldur kolefnið áfram að safnast í langan tíma. Og mig langar að benda okkur á að á næsta ári mun verða hérna alþjóðleg ráðstefna sem einmitt tengir landgræðslu við loftslagsmálin. Og þið sjáu hérna á glærunni heimasíðuna af þessari ráðstefnu. SERE2018.org sem ég hvet ykkur til þess að kíkja á. Skógrækt er líka mikilvæg. Því verulegt magn kolefnis binst í skógi og samkvæmt skýrslu Hagfræðistofnunar þá er þetta binda 60 til 1120 tonna koltvíoxíð á ferkílómetra á ári. Það fer það eftir aldri, staðsetningu og trjátegund og bindingin er hröðust í viði trjáa. Og því meiri bíómassa, því meiri kolefnisbindið er einnig í jarðveginu.
Svo er það votlendi sem hefur þetta verið mikið í umræðinni. En mesta losun gróðurhúsalofttegunda frá landi á Íslandi er frá framleiðslu votlendi, eða 73% af 16 milljón tonna heildarlosun landsins árið 2013. En þegar votlendi er ræst fram, þá nær súrefni niður í jarðveginn og plöntuleifar byrja að rotna. Og við það losna gróðurhúsalofttegundir út í andrúmsloftið og koltvíoxíð heldur áfram að losna í mjög langan tíma í rauninni á meðan lífrænt efni er til staðar. Svo þið sjáuð hér, svona skematískt. Þannig að það eru miklir möguleikar að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda með endurheimt votlendis. Og að endurheimta votlendi að mati loftslagssamnings Sameinuðu þjóðanna, þá erum við að tala um samdrátt í losun á 20 tonn af koltvíoxíði á hektar á ári og þá er búið að reikna inn aðra lofttegundir eins og metan. Og íslenskar rannsóknir styðja þetta mat Sameinuðu þjóðanna. Og bara svona rétt til að segja ykkur frá að það er nýtt verkefni í burðarliðnum sem er fyrirhuguð sjálfseignarstofnun til þess að fjármagna endurheimt votlendis á Íslandi og það er einmitt þið getið fylgst með því á votlendi.is. Svona aðeins sýna ykkur að það er ýmislegt í gangi. En eins og ég nefndi í byrjun þess erindis, þá berum við öll ábyrgð þegar kemur að umgengni okkar jörðina. Það skiptir líka máli að við hjálpumst að við að leysa þann fjölþætta vanda sem nú steðjar að jörðinni, loftslagsbreytingum, ósjálfbærri landnýtingu og landeyðingu. Svo fátt eitt sem nefnt. Við hjá Landgræðsluskóla Háskóla Sameinuðu þjóðanna, við erum bæði með nám hérna á Íslandi fyrir starfandi sérfræðinga sem koma frá löndum í Afríku og Mið-Asíu, sem koma hér til lands í 6 mánuði til þess að læra landgræðslu og sjálfbæra landnýtingu. Við höfum einnig núna hafið námskeið erlendis í okkar samstarfslöndum og við fengum styrk í gegnum sóknaráætlun í loftslagsmálum til að halda námskeið í tengslu við loftslagsbreytingar. Og fyrsta námskeiðið var haldið núna í haust í Úganda, þar sem þessar myndir eru, og fjallaði einmitt sjálfbæra landnýtingu, landgræðslu og tengsl við loftslagsbreytingar. Þetta var afar lærdómsríkt námskeið fyrir alla aðila og það verður alltaf skýrara og skýrara hve margt við þjóðir eigum sameiginlegt og að við þurfum að standa sama gegn loftslagsvánni og röskun vistkerfa. Svo, þetta er lokaskilaboðin. Þetta er mögulegt, we can do it. Og að lokum vil ég þá bara þakka þessum aðilum fyrir svona bara spjallum þetta og fyrir myndir og svo framvegis og efni. Takk fyrir. Það er að reka eftir öllum hérna til að reyna að halda schedule. En þetta er náttúrulega stórmerkilegar upplýsingar og Hafdís Hanna Ægisdóttir, takk fyrir það. Þetta er svona stóra samhengið, þetta er stóra myndin. Ísland er Afríka og Afríka er Ísland. Ég held að við getum bara sett þetta þannig fram. Og já, og við getum líka sagt að þetta er náttúrulega hreinlega upp á líf og dauða. Herri, ég ætla að halda þessu áfram svo við náum síðan að fara í panelinn. Ef það er ekki eitthvað sem er alveg eldheit og brennur á einhverjum, þá þökkum við Hafdísi Hönnu aftur fyrir Ægisdóttur. Læsilegt, takk. Við ætlum að tala það sem að kannski er stór hvati fyrir menn að gera eitthvað í málum og það er hvort þeir græða eitthvað á því. Nú, næsta erindi nefnist hvað græða fyrirtæki á því að vera græn og það er Ketill Magnússon sem er framkvæmdastjóri Festu sem eru samtök fyrirtækja með samfélagsábyrgð og áður en Ketill kemur, augnablik, að þá ætla ég að biðja þá sem verða hér í pallborðinu að smokra sér hérna bakvið og fá lítinn hljóðnema. Þannig að þið bara komið svona eitt af öðru. En Ketill, gjörðu svo vel. Það er best að íta á skeiðklokkuna svo maður haldi tíma. Komið sæl og blessuð, kæra þakkir fyrir að fá að koma hérna og tala þetta mikilvæga mál og segja ykkur aðeins frá því hvað Festa og fyrirtæki sem eru aðilar að Festu er að hugsa þegar kemur að umhverfismálum. En kannski fyrst bara má ég spyrja hversu margir vinna hjá vinnustað sem hefur sett sér mælanleg markmið að minnka losun gróðurhúsalofttegunda, rétt vænt?
Já, þetta bara þó nokkur fjöldi. En svona, ég myndi slá svona kannski helmingurinn, eitthvað slíðis. Við ætlum að gera þetta öll. Við ætlum öll að hvetja okkar vinnuveitundur, hvort sem það eru fyrirtæki eða stofnanir, að setja okkur raunhæf og mælanleg markmið að losa losun gróðurhúsalofttegunda. Því að þetta í rauninni risastórt mál. Þetta mál sem snýst það að horfa lengra fram á við og horfa víðar, og ef við setjum þessi tvö skilyrði saman við bara hugsun að reka fyrirtæki, þá fer það saman umhverfishugsun og arðsemi af rekstri fyrirtækja. En því miður það oft þannig að við erum ekki að fókusera nægilega langt fram í tíman, við erum ekki að taka ákvarðanir sem við hugsum að hafi áhrif nægilega langt fram í tíman, og við erum ekki að hugsa nægilega vítt þegar við hugsum afleiðingar eða áhrifin af ákvarðanir sem við tökum á hagsmunaaðila okkar. En það svo sannarlega tilefni til þess að gera það er mikilvægt að gera það, og það eru ýmsir hvatar sem að hjálpa okkur til þess. Einn af þeim er alþjóðasamfélagið. Hér hefur aðeins verið minnst á, en kannski ekki eins mikið eins og ég átti von á markmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Við sem erum að vinna hjá fyrirtækjum og sérstaklega í alþjóðlegu samstarfi, við erum að sjá alveg gríðarlega mikinn áhuga hjá fyrirtækjum og stofnunum á þessu fyrirbæri, þar sem að þjóðir heims, sveitarfélög í heiminum, fyrirtæki í heiminum og einstaklingar í heiminum geta sameinast 17 markmið betri heim. Fyrirtæki eru farin að nýta sér þessi markmið til þess að flétta þau inn í viðskiptastefnur sínar. Og að mínum að það merkjum það að fyrirtækin eru með hagnýtum hætti farin að sýna fram á eða sjá að það að hagnast og standa sig vel fjárhagslega í rekstri fer saman við svona stór markmið og gildi fyrir mannkynið. Nú en hvað eigum við þegar við tölum ábyrgð fyrirtækja? Í stuttu máli getum við sagt að ábyrgð fyrirtækja snúast það að þau hugi að þeim áhrifum sem að ákvarðanir og athafnir þeirra hafa á bæði á umhverfið og samfélagið. Að það sé gert með gagnsæjum og siðrænum hætti, það stuðli að sjálfbærni, þessari stóru og mikilvægu hugsjón, að það hafi áhrif á væntingar allra hagsmunaaðila, að það sé gert með tilsjón eða með lög, bæði þjóðlög en alþjóðasamningum með huga, og það sé gert að fullum heilindum í allri starfseminni. Það sé ekki nóg bara að gefa peninga í góðgerðarmál eða flokka pappírinn á skrifstofunni, heldur að hugsa það hvernig fyrirtækin og stofnanirnar starfa til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda meðal annars. Nú en hér erum við að reyna að segja, halda því fram líka að þetta sé ekki bara, snúist ekki bara það að fyrirtækin setja upp geislabauginn og fórni sér fyrir samfélagið, heldur sé þetta tækifæri, viðskiptatækifæri líka fyrir fyrirtækin. Það sé með öðrum orðum bæði siðræn og efnahagsleg rök fyrir því að fyrirtæki hugsa umhverfið. Nú förum aðeins betur út í það, hvaða kraftar eru það? Hvernig getum við sagt það að fyrirtæki græði á umhverfismálum? Nú í fyrsta lagi þá getum við sagt að betri umhverfisstjórnun fyrirtækja minnki rekstraráhættu. Minnki líkurnar á því að fyrirtækin valdi umhverfisslysum eða þurfi að bera skaðan af umhverfisslysum. Í öðru lagi þá hefur við sýnt fram á það er búið að sýna fram á með mörgum rannsóknum að fyrirtæki sem sinna samfélagsábyrgð og umhverfisvernd eru vænlegri vinnustaðir. Fólk vill frekar vinna hjá þannig fyrirtækjum og sérstaklega ungt fólk sem getur valið sér vinnustaði, er vel menntað og veigra sér ekki við að færa sér til ef að þeim finnst ekki gildi þess vinnustaðar sem þeir vinna á fara saman við sín eigin. Nú stundum er þetta hreinlega bara svona siðræn prinsip sem að eigendur og stofnendur fyrirtækja hafa til þess að setja umhverfismarkmið. Nú en svo er það oft pressa frá samfélaginu. Það gerist eitthvað hræðilegt, það er eitthvað krísa, fyrirtæki verður uppvíst af einhverju klúðri og það er það sem fær það til þess að hugsa, nú verðum við að hysja okkur buxurnar og
svara þessu ákalli. En oftast það nú ímyndar sjónarmiði, það að segja að fyrirtækin trúa því að það að vera umhverfisvæn og ábyrg, að það hafi hreinlega góð áhrif á reksturinn, laði til sín viðskiptavinni og skapi fleiri viðskiptatækifæri. Ég vil, og við erum líka sannfærð það að nýsköpun, það reyndar komið aðeins fram hérna í dag, að þegar við stöndum fram fyrir svona stórum verkefnum eins og loftslagsmálin eru, áskorunum, einhver myndi segja vandamálum, að þá getum við snúið þeim upp í tækifæri líka. Og það felast gríðarlega mikil tækifæri í því að nýta betur auðlindir, sjá tækifæri, finna lausnir. Þetta eru bæði nýsköpunarsviði tæknimála en ekki síður samfélagsmála. Nú, fyrir réttum 2 árum síðan þá komu 104 forstjórar íslenskra fyrirtækja saman í Höfða og skrifuðu undir loftslagsyfirlýsingu. Þeir lofuðu að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda fyrirtækja sinna og að draga úr úrgangi. Sjáu hvað eru ánægð, allir þessir aðilar á þessari mynd. Og ég var þarna og ég get sagt ykkur að þetta er innileg og raunveruleg ánægja og áhugi fyrir viðfangsefninu. Með öðrum orðum, það er áhugi hjá íslenskum fyrirtækjum að standa sig vel í loftslagsmálum. Ekki bara það að þeir hafi komið þarna heldur fóru síðan fjöldinn allir af fyrirtækjum á stað og þegar forstjórarnir voru búin að skrifa undir þá var þessu verkefni fengið til einhverja sérfræðinga innan fyrirtækjunum og þeir beðnum að útfæra þetta. En fyndum út af því hvernig við getum minnkað losun gróðurhúsalofttegunda og það var nú kannski bara aðeins flóknara mál heldur en að koma í Höfða og skrifa undir. En við sem sagt þessi hópur fyrirtækja settist niður og hugsaði hvernig getum við eiginlega gert þetta. Og það var sérfræðingahópur fyrirtækja sem kom saman og fletti upp hvað verið að gera annars staðar í heiminum. Hvernig getum við hugsað okkar fyrirtæki hvert og eitt og dregið úr losun þar og lagt þannig okkar á vogarskálarnar fyrir Ísland til þess að standa við sína skuldbindingar í Parísarsáttmálanum. Og það sem var gert var í rauninni, það var valin aðferðafræði sem stundum kennd við Greenhouse Gas Protocol sem gengur út á það að meta bæði bein og óbein áhrif eða losun af rekstri fyrirtækja. Og út frá því var hannað mælitæki sem öllum opið og öllum aðgengilegt, Excel-skjal á síðu festu sem fyrirtæki og stofnanir geta nota til þess að reyna að greina með eins nákvæmum hætti eins og við getum losun sína. Þetta flókið, margir segja, en þetta svo opaslega flókið og tímafrekt. Þetta flókið og verður flókið. Það flókið að finna losun gróðurhúsalofttegunda á rekstri fyrirtækis, en það hægt. Og ekki bara það hægt, heldur eru mörg fyrirtæki byrjuð að gera það. Við gerðum könnun á þessu ári þar sem við spurðum þessi 104 fyrirtæki hvernig ykkur að ganga. Við hefðum alveg gjarnan vilja fá meiri svörun og meiri þáttöku, en það þó það bil helmingurinn sem byrjaður að setja sér raunveruleg markmið að fara að vinna eftir því. Og það bara töluvert, að mínu mati getum við sagt að fyrirtækin eru allavega ekki eftir bátur þegar kemur að því að fara til raunverulegar aðgerðir til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. En það sem þau nefndu að oftast hefði verið þær aðgerðir sem sköpuðu árangur, það var til dæmis að voru orkuskipti í samgöngum sem nefnt hefur verið hér og eiginlega undirstrikar það sem hér hefur komið fram að orkuskipti kannski einfaldasta leiðin. En þá eru fleiri aðgerðir og skýrsla sem aðgengilega á vefnum hjá okkur sýnir stöðuna hjá öllum þessum 104 fyrirtækjum, hvað þau eru að gera og þar eru skýr dæmi sem önnur fyrirtæki geta nýtt sér til þess að feta í fótsporið. Það var líka gaman að sjá það að 98% af þessum þátttakendum í þessari könnun töldu að verkefni, þar að segja að fara í það að mæla, setja markmið og birta niðurstöðum losun gróðurhúsalofttegunda og úrgangs skili árangri fyrir heildina. Þannig að við vitum að við erum á réttri leið. Mér langaði aðeins til þess að segja ykkur frá öðru verkefni sem við erum að vinna, það að segja í ferðaþjónustunni. Það eru mörg brýn verkefni þar og umhverfismálin ekki síður. Á byrjun þessa árs þá komu saman 250 fyrirtæki, nú eru þau orðin yfir 300 sem hafa skrifað undir yfirlýsingu ábyrga ferðaþjónustu.
Fyrirtækin hafa, eins og áðan, komið saman og hafa mikinn áhuga á því að standa sig þegar kemur að umhverfismálum. Við hjá Festu og ásamt ferðaklasanum höfum sett upp röð námskeiða og fræðslu til þess að hjálpa þeim að ná árangri þar. Og við höfum séð árangur, tengt þessu eða jafnvel hjá frumkvöðlum sem voru byrjaðar af þessu áður en að við fórum af stað. Ég ætla að nefna nokkuð dæmi. Hér sjáum við Grand Hotel, en Grand Hotel er svansvottað hótel og hefur náð mjög miklum árangri þegar kemur að umhverfismálum. Og þau hafa sagt okkur það að þessi árangur umhverfismálum er að skila sér í rekstrinum. Skila sér í betri nýtingu auðlinda, minni kostnaði og agaðri vinnubrögðum. Hér var rætt ÁTVR áðan og bílakaup. Það er bara gott, ég held að Neytendasamtökin eigi að vera í þessu hlutverki að minna á að pota í, en ég vil endilega hvetja ykkur til þess að fara inn á heimasíðu ÁTVR, skoða þar ársskýrslu fyrirtækisins og sjá hvað miklum árangri þetta félag hefur náð í umhverfismálum. Það er eftirtektarvert og það er svo sannarlega líka búið að skila sér í rekstrinum. Til dæmis eru þeir farin að fá tekjur núna af bylgjupappanum sem fellur til, en áður þurftu að borga fyrir urðun á honum. Fleiri dæmi. HB Grandi, eitt af okkar stærstu sjávarútvegsfyrirtækjum, er að ná mjög miklum árangur að taka umhverfismálin með virkilega eftirtektarverðum hætti með föstum tökum. Búið að koma sér upp sérstakri flokkunarstöð til dæmis. Búið að setja markmiðum úrgang og losun borð í skipunum. Búið að fjárfesta í nýjum skipum sem ekki eyða eins miklu. Þannig að þarna erum við að sjá auðvitað fyrir utan það að nýta afurðirnar betur og fá hærra verð fyrir þær. Með þessu vildi ég sýna ykkur það að það eru fjölmörg íslensk fyrirtæki sem hafa áhuga á að leggja Íslandi lið eða líta bara á það sem sitt verkefni að taka þátt í loftslagsmarkmiðum, setja þau skýr fram, vinna það með markvissum hætti og getum við sagt græða á því. Takk fyrir. Já, það er hægt að græða á þessu öllu saman með einum eða öðrum hætti. En við ætlum að koma fyrir núna, þökkum Kalli Magnúsinni fyrir að sjálfsögðu, við ætlum að koma fyrir núna þeim sem ætla að vera í pallborðinu. Ég held að mig vanti einn til þess að setja á hljóðnema. Já, Þorsteinn, þarna ertu. En þið komið endilega þá upp sem að taki þátt og ég ætla nú bara að nefna þá sem að setjast hér og það er Auður H. Ingólfsdóttir hjá Rannsóknarmiðstöð ferðamála, Birgir Þór Harðarson frá Kjarnanum og Bryndís Skúladóttir Samtökum iðnaðarins, Guðjón Bragason Sambandi íslenskra sveitarfélaga og Hreinn Óskarsson Skógræktinni, Rannveig Magnúsdóttir Landvernd, Sigurður Ingi Friðleifsson Orkusetri sem að hélt hér skemmtilegt erindi áðan og Sunna Áskelsdóttir Landgræðslu ríkisins og Þorsteinn E. Sigfússon Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Við verðum svona fram yfir 6 fréttir held ég. Það er nóg að fínu fólki hér. En við skulum bara byrja þetta. Ég verð bara hérna megin á endanum og segi velkomin. Takk fyrir að koma og setja þér niður. Mér langar að byrja stuttlega á spurninginni, þið hafið svona 2 mínútur hvort, þetta er bara eins og í frambóði sko, að hérna, sko, hvernig getum við best dregið úr losun og elt bindingu? Og ég ætla bara að byrja þá hérna á endanum hjá Kjarnanum, hjá honum Birgi Þór Harðarsinni og hér er Þorsteinn Sigfússon komin, velkomin líka. Og hafður þetta, já. En já. Heyrist eitthvað í mér hérna? Já, ok, ég heyrði nefnilega ekkert í mér. Ég er ekki búinn að æfa lyfturæðuna, sko. Já, þetta er svo fín tækni. Ég er ekki í frambúði. En hérna, ég verið að fjalla svolítið loftslagsmál á Kjarnanum og reynda svona gera það að svona mínum málaflokki, svona einhver blaðamenn velja sér yfirleitt eitthvað svona mál sem þeir gera sínum. Ég hef svona reynd að gera það með mínum, eða loftslagsmáluna mínum. Það er svona svo flókið að gera loftslagsmáluna sínu þegar það er svo víðfeðmur málaflokkur og þetta snert á svo mörgu og svona ég hef fundið að mitt svona helsta challenge hefur verið að ég raun og veru einfalda málaflokkin þannig að ég geti útskýrt hann fyrir sem flestum og sem flestir skilji. Ég hef líka verið að fjalla og ég hef svona sett fókusinn kannski aðalega á íslensk stjórnvöld og svona aðgerðir stjórnvalda í þessum málaflokki
Og ég hef svona einhvern veginn komist að því að, það er svona mín kenning að kannski er eðli loftslagsbreytinga þannig að þau eru að stjórnmálin á Íslandi og örugglega allstaðar í öllum lýðræðisríkjum eiga bara svolítið erfitt með að díla við þau. Af því að ákvarðanir sem að stjórnmálamenn taka í dag, árangurinn af þeim ákvörðunum mun ekkert sjást fyrir eftir 20 ár. En þetta er kannski svona einmitt hlutverk blaðamannsins að taka þessa leið, skoða þetta frá þessari hlið, reyna að útskýra fyrir almenningi og veita stjórnvöldum aðhald. En við kannski höldum áfram bara fram eftir röðinu og svona heyra frá ykkar sjónarhóli svona miðað við hvert ykkar fag er. Já, ég heiti Auður, ég frá Rannsóknarmiðstöð ferðamála. Já, Auður, takk. Og ég var mjög hrifin af erindinu fyrsta frá Costa Rica, sérstaklega þessar hugmyndafræði við þurfum að hugsa stórt og taka svona svolítið djarfar ákvarðanir og það eru svona lítið lönd eins og Íslands, þau geta það. Og það hefur mjög oft verið í umræðinu að við ættum að vera leiðtogar, en svo svona, þú veist, ef við þurfum að fórna einhverju þá erum við dálítið fljót í að afsaka okkur að því við erum svo lítil. Þannig að ég held að við þurfum að hugsa stórt, taka djarfar ákvarðanir, en í því samhengi þá það er engin og ekkert undanskilið. Og ég hef mjög oft heyrt í umræðinu, til dæmis, þetta er bara neytendurnir eiga að sjá þetta og við tökum fullt af litlum skrefum og þannig leysum við það, en svo gleymum við því í stjórnmálunum þegar við erum að taka ákvarðanir að byggja nýja verksmiðju, sem er miklu stærra hlutfallslega heldur en ef ég fer á rafbíl ein og sér. Og síðan líka hef ég heyrt til dæmis, og það kom fram áður, binding gríðarlega mikilvæg og auðvitað eigum við bara að ganga í það mál, ekki bara út af loftslagsbreytingum, heldur út af alls konar öðrum málum líka, en það þýðir ekki að þá getum við bara sleppt því að hugsa bílana. Þannig að þetta er bara einhvern veginn málefnin sem er þess eðlis að við þurfum öll að taka þátt í því og við getum ekki gleymt því svona þegar það hentar okkur. Það hefur verið mjög mikið svoleiðis og svo allt í einu vöknum við upp við skýrslu eins og kom í febrúar mars, það var bara, úps, nú þurfum við kannski bara að borga fullt af peningum. Af því að þetta var einhvern veginn bara svona ítt til hliðar. Og aðeins síðan í lokin það langar mig líka nefna af því að ég er svona nýlega komin inn í ferðamálin og farin að setja áherslu þar. Og þar held ég að sé mikið verk óunnið að tengja þetta saman, gott að við sem að fá svona mikið af ferðamönnum, en þar er mikið losun líka, bæði hér innanlands og við þurfum að ná utan það í aukinni bílaumferð og bara allt sem að ferðamennir neyta, en við getum ekki látið eins og alþjóðaflugi koma okkur ekki við, þó það sé ekki inn í okkar bókhaldi. Við erum að markaðsetta Ísland og fá allt þetta fólk og við erum eyja og það er til ein stúdía sem að ég sé það sem við erum að gera tilraun til að kortleggja svona meðal ferðamennin, kolefnisfótspor og af þessum erlendu ferðamennum sem eru að koma. Og 80% af því er alþjóðaflugi. Þar fengum við enn eina áskorunna til þess að takast á við loftslagsmálin sem er heldur betur stór. Skulum halda áfram bara með þessa grundvallarspurningu og kannski þið megi alveg kynna ykkur þá. Já, ég heiti Hreinn Óskarsson, vinn hjá Skógræktinni. Þakka fyrir fína ráðstefnu og góð erindi. Ég veit ekki að byrja, það er náttúrulega búið að fjalla heilmikið hvernig á að draga úr losun. Það er náttúrulega bara öll hætt að keyra og ferðast og borða baunir. Það er ekkert að fara að gerast, það verður áfram töluvert mikið losun eins og búið að koma fram þó að þetta draga úr töluvert miklu. Og það er nú þegar komið það mikið koltvísýringur út í andrúmslofti að það heldur áfram að hlýna þó við myndum stoppa alla losun í dag. Þannig að það verður að binda. Við erum með ágætis tól í það sem heitir gróður. Það verður að kynna þarna tæki daginn í sjónvarpinu, en þetta er sem sagt búið að vera til á jörðinu nokkuð mörg ár, þessi gróður. Þessi gróður, já. Og þar erum við með tré sem að binda hvað mest, bara vekja athygli á því. Og bara nú þegar er langmesta kolefni bundið í þessum gróðri. Og það er svona 31% af þurrlendi jarðar þakið gróðri, skógum, og langstærstur hluti kolefni sem bundið bæði þar í trjánum og gróðurinnum og jarðveginum. Og það er nokkuð góð þekking hér á landi og reynsla og innviðir. Það er svona kosningaorðið í dag, innviðir, þetta er komið beint úr skóginum. Eins og þarna í síðustu kosningu þá var það sjálfbærni, það er líka frá Skógræktinni. En sem sagt, þetta hefur verið náttúrulega dálítið umdeilt með að rækta skóg á þessu landi, þó að það hafi verið skógur í gamla daga, þá er ekkert allir hrifnir af skógi, en það er ekkert mál að skipuleggja skógrækt með þeim hætti að það Við höfum átt okkar góðu spretti ekki satt á Íslandi í skógræktinni, en það má jafnvel leggja meira áherslu á hana í þessu stóra samhengi öllu saman, ekki satt?
Jú, það er svona svolítið inn á því að það hafi svolítið gleymst og bara sem dæmi fjárveitingar og fjárhagsáætlun ríkisins Já. til nokkur ára, það liggur bara niður á við hvað var það skógrækt. Kannski tekið Það þessum verður allavega tvöfalda framlög til skógræktir ef ekki meira til að reyna að binda allavega þá þessa, eins og Skógrækt talaðum ekki- hérna fyrir í já. dag, að setja markið hátt. Skógrækt er ekki bara hobby. En höldum áfram með kynni ykkur. Já, ég heiti Guðjón Bragason, er sviðsstjóri hjá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga. Mér langar til að byrja á að rifja upp eitt sem Monika Arroyo sagði hérna í morgun sem að mér finnst mjög mikilvægt að hafa í huga, sem er það að við eigum ekki að taka ákvarðanir eingöngu út frá loftslagsmálum, við eigum að taka þær vegna þess að þær eru góðar til að auka lífsgæði. Og hvers vegna segi ég þetta? Jú, ég var dálítið hugsi yfir allir þessari tölfræði sem flög hér yfir okkur í morgun. Þetta var rosalega mikið magn af upplýsingum og þetta er kannski margir meiri sérfræðingar en ég sem meðtóku þær hraðar. En ég held að það sé ákveðin hætt á því ef við horfum mjög þröngt á loftslagsmálin einu og sér og látum þessi markmið sem að Ísland er skuldbundið af ráða för einu og sér, að þá missum við kannski sjónar af því sem að skiptir meira máli, sem að er að ná framförum. Og það var eitt sem fór aðeins fyrir brjóstið á mér sem að var í erindi Brynhildar Davíðsdóttur, sem að var það að mér fannst almenningssamgöngur afskrifaðar ansi hratt þar. Það var að vísu undir formerkjum léttlestar, það væri bara allt og dýrt og væri þar af leiðandi aðgerð sem ætti ekkert heima í þessari upptalningu. Ég er algjörlega ósammála þessu og vil nú halda því fram að það hljóta að vera eitthvað skakt reiknað eða allavega ekki hort á heildina í því. Því að náttúrulega þessi áform borgarlínu og áform þá jafnframt þéttingu byggðar sem að snúa að því. Ég held að þetta sé eitt mikilvægasta verkefnið í loftslagsmálum sem að við stöndum frammi fyrir. Eins og hér hefur verið nefnt, þetta tekur áratugi í rauninni kannski að sjá endanlegan árangur af þessu. Þannig að vettvangur sveitarfélagana, hann er mjög mikilvægur í þessu og þá kannski við tölum einmitt sér í lagi samgöngunar og að menn geti verið sammála og tilbúnir í útgjöld. Akkurat, og ég vil líka nefna almenningssamgöngur út frá höfuðborgarsvæðinu sem milli landshluta. Nú eru samningar milli landshlutasamtaka og vegagerðarinnar að renna út á næsta ári og ekki ljóst hvort þeir verði endurnýjaðir. Náttúrulega það að efla almenningssamgöngur til staða eins og Selfoss, Akranes, Borgarnes, þetta hefur skipt heilmiklu máli upp á það að stækka atvinnusvæði borgarinnar og við þurfum meiri stuðning ríkisins við almenningssamgöngur almennt. Og það gildir auðvitað borgarlínu einu og sér. Hún verður ekkert að veruleika án aðkomu ríkisins, öflugs stuðnings. Sjá hvort að sú framtíðarsýn verður veruleikan. Höldum áfram, förum hingað í átt að mér. Já, Rannveig ég og vinn hjá Landvernd. Rannveig, Landvernd, já. Ég er sérfræðingur hjá Landvernd og búin að vera þar í 5 ár, tæplega. Heyrist ekkert í mér? Þetta er að hækka í hljóðunum. Er það betra núna? Já, heyrist betra núna? Já, sæl og blessuð, Rannveig ég og vinn hjá Landvernd, sérfræðingur þar. Sýn Landverndar á þessi loftslagsmál er í rauninni að við viljum bara stefna að kolefnishlutlausu Íslandi og bara núna helst. Við erum jafnvel til að ganga lengra og fara út í svokallað net negative emissions og það er í rauninni það bara að fara ennþá lengra og borga skuldina. Eins og við vitum alveg það er erfitt að ná þessu nulli og eins og réttilega hefur margóttir bent á hér er að það þarf að huga mörgum hlýðum af málinu. Þetta er ekki bara spurning um að horfa á gróðurinn eða horfa á neyslu, það þarf að horfa á allt. Við náum ákveðið langt með því að breyta hegðun okkar en við náum kannski nullinu eingöngu með því að hugsa um landgræðslu og endurheimt votlendis og skógrækt og svoleiðis. Þannig að þetta er svona margþætt vandamál sem ég held að við séum alls sammála að sé mikilvægt. En við viljum ganga bara mjög langt í þessum málum og helst ekki seinna heldur núna. Gefið engan afslátt, það er svona þessi núllstefna. Já, núllstefnan. Og Landvernd stýrir í rauninni fjölmörgu verkefni sem koma að loftslagsmálum og má það kannski helst nefna loftslagsverkefni okkar með sveitarfélögum. Og þar finnst okkur hafa verið svolítið vanrækt svæði. Sveitarfélög hafa ekki fengið nógu mikið fjármagn til þess að stunda í rauninni huga að sínum loftslagsmálum og við höfum verið aðstoða sveitarfélög þar á meðal sveitarfélög Hornafirði og Fljótsdalshéraði og þar erum við að aðstoða sveitarfélög við að finna leiðir til þess að minnka útblástur eða útlosun í aðalega 3 geirum
sem er úrgangurinn, orkan og samgöngur. Og við setjum markmið með sveitarfélögunum ákveðin bara minnkun á átblæstri og reynum að finna leiðir til að ná þessum markmiðum. Já. Og þarna verður líka hægt að fara í endurheimt votlendis og skógrækt ef að hinu markmiðum er búið að ná. Já. Svo erum við fleiri verkefni, við erum með Græðum Ísland sem er sjálfboðaliða verkefni með erlendum skólahópum og við viljum gjarnan útvíkka það til bara almennings og fyrirtækja og við erum að vinna með matasóun og alls konar verkefni. Þannig að það er að vinna á mörgum vígstöðum. Þið eruð á mörgum vígstöðum? Já. Það hefur komið í ljós undanfarin ár, þið hafið ekki verið í felum. En Sigurður Ingi, Orkusetrinu? Já, ég fekk nú að blaða ráðan. Þú fékkst nú alveg ansi þinn mikið, tíma áðan, þannig að ég kannski bara teka eitthvað þá eitt úr sem að ég náði ekki að dekka nógu mikið á hann. Ef til dæmis fjöllum þessi orkuskipti sem tíðrætt að þá vilja margir svona einhvern veginn stundum sem afsökun eða stundum ég tekið sem leti að nefna eitthvað að já þá þarf svo mikla innviði. Og það er svo dýrt og eitthvað svona og þá er mjög hollt og gaman að vísa til fyrri orkuskipta Íslands sem voru mjög glæsileg. Þegar við hitavætum Ísland, það var alvöru innviða uppbygging. Þannig að þessi innviða uppbygging í sambandi við orkuskipti er algjört grín með þá innviða uppbyggingu sem við fórum í þá og gerðum einhvern veginn bara eins og ekkert var. Það er eins og þessi pínu svona dofið við mörgum miðað við hvað var hérna í gamla daga. Það þurfum að breyta því og til þess að setja það kannski peningilegt samhengi, menn halda þetta sé eitthvað svo ægilega dýrt. Ef við fengjum 1 krónu á eldsneytislítrann, sem væri náttúrulega alveg hrikalegt, sem er bara einhver dagsveifla, getur verið bara eitthvað eftir hádegishækkun hjá bensínstöð, það gæfi 500 milljónir. Já. Sem myndi sko algjörlega duga, væri svona fyrir okkur Jón Björn væri sko draumur í dós, við getum gert allt sem við þurfum í þessari innviðauppbyggingu. Það er að setja það eins í samhengi, þetta er ekki svo einhver alveg stórkostlega tölur. Það er kannski einhver ótti við að takast á við þessar áskoranir, það vantar kannski stórhuga, framkvæmda fólk, það vantar kannski bara trúna á að þessar staðreyndir eru staðreyndir. Já, vantar kannski bara aðeins að virkja drífandan aftur, skilur við. Og ef maður taka líka aðeins bara, að því þú nefndir bæði losun og bindingu, að ég held að það sem ég vil sjá í bindingarhlutanum er sko pakkalausnir. Það sem við þurfum að gera núna er að pakka þessu í umbúðir. Útgerðarmaður hefur ekki tíma til þess að leggjast yfir einhver votlendi eða fallega svæði til skóga. Hann vil bara fara og kaupa 1000 tonn í skógi og 5.000 tonn í votlendi og langarslu fyrir afganginn. Það er raunsætt mat. Já, við erum að geta bara búið þetta hratt. Allt gerir svo hratt í dag, við lifum einhverju Snapchat tímum og það verður að geta búið líka hraða lausnir. Eða rækta bara inn við, eða ekki, kannski þægilegast. Höldum áfram. Já, Bryndís, Samtökum iðnaðarins. Já, ég held að samstarf sé mjög mikilvægt. Þið getur kannski talað saman hérna, tveir og rætt við vinnviði. En ég vil þakka fyrir hana góða fund. Mér þótti þetta mjög áhugaverð morgun og gaman að hlusta hérna á umræðunar og mér finnst umræðan vera jákvæðari en oft áður á svona fundum. Og ég held að við séum komin svolítið áfram og umræðin hafi þroskast og við erum líka farin að sjá aðeins hluti gerast. Við erum ekki bara að tala vandamálin og verkefnin framundan, heldur getum við fara að segja frá árangri. En lykilorðin, ég held að þau hafi komið fram hjá Söru Rut og Bríett í morgun þegar þær tala lausnamiðaða hugsun. Og við stöndum núna frammi fyrir 4. iðnbyltingunni og ég hef mikla trú á því og ég þykist bara að vita það að hún mun skipta miklu máli í þessu öllu saman. Og því að tæknibreytingar munu færa okkur betri lausnir og við munum fara að gera hlutina á annan hátt og margt sem við erum að gera í dag og öðruvísi sem við gerðum áður er að hafa jákvæð áhrif líka umhverfislega þó að við kannski hugsum ekkert endilega það þannig. Og þetta er eitt af það sem ég vil sjá að við ræktum betur hér á landi. Það verða til nýja lausnir, ný hugsun, nýja business model munu koma fram og ég vil sjá slíka hluti blómstra hér á landi og ég vil að stjórnvöld vinni með atvinnulífinni í því að styðja við það og byggja það upp þannig að við fáum flott græn fyrirtæki hérna. En það er kannski líka, þú er kannski svolítið að vísa líka í bara þetta nýja samfélagskerfi okkar deilihagkerfi til að mynda, að það sem að fólk er að nota hlutina saman, það er vitund í því, það er umhverfisvitund í því og vonandi ekki bara tíska. Já,
algjörlega. En svo þurfum við líka tæknibreytingar inn í fyrirtækinu og það er fullt af fyrirtækjum að vinna í því. Stóra málið alþjóðlega samhengi við skoðum hvar losunin er mest, að það eru orkuskipti og við erum búin að tala um þau hér í samgöngum og í raforkunni þá erum við með græna orku. Við erum vissulega að nota hana að hluta til í stóriðju sem menga mikið eða mikil losun frá henni sem við komum fram hérna. En lausnin er ekki að færa þessa framleiðslu annað því að við ætlum svo sannarlega að halda áfram að nota vörurnar sem eru búnar til úr þessum málmum. Við ætlum að kaupa Teslurnar með kísli frá Íslandi sem að minnkar orkunotkunina og álfölgur á bílan okkar til að létta það og svo framvegis. En það er þrýstingur í þessu ETS-kerfi og talandi um góð dæmi, við erum farin að sjá það breytingar þar að Elkem hefur lýst því að þeir ætla að minnka losununum 40% 2030 og hafa nú þegar náð að minnka losunum 10% og það eru 50.000 tonn og það er heilmikið. En höldum áfram, klárum hérna panelinn og gjör það svo vel. Já, takk. Heyrist í mér? Heyrist í því? Já, ég heiti Sunna Ásgeirsdóttir og er að vinna á Landgræðslu ríkisins. Við vinnum að svona ýmsum mjög loftslagsvænum aðgerðum. Við erum að vinna landgræðslu og að efla sjálfbæra nýtingu lands og svo nú síðast höfum við verið að beita okkur í endurheimt votlendis. Og mér langar kannski aðalega að tala um það, svona grípa frá glærunni sem að Hafdís Hanna sýndi síðast, þar sem að sérsta staki heildarlosunarþáttur Íslands er frá framræstu votlendi og fólk stundur hrekkur aðeins við en þetta kannski útskýrist helst að því að við erum örfáar sálir í stóru landi og 20% af grónu flatlendi Íslands er votlendi og á láglendi er mjög stór hluti þess raskaður og frá þessu landi bara kemur mjög mikið gróðurhúsalofttegundum. Og ég sé ekki kannski beint tækifæri þessu, ég sé fyrir eitthvað svolítið skuld að við kannski okkur ber skylda til þess að lagfæra þetta. Þetta er tiltölulega einföld aðgerð og það voru kannski mjög duglegt fólk sem ræsti fram svona fyrir árum og það hefur verið metið að 85% af þessu landi það er ekki notað fyrir til dæmis matvælaframleiðslu eða á svona mikinn hátt. Það er notað til beitar en það er líka vel hægt að nota óframræst votlendi til beitar. Þannig þetta er kannski svona aðferðafræði síns tíma sem að við verðum þá að draga tilbaka en það eru í sjálfu sér alltaf hindranir eða ætlar að vinda ofan af einhverju. Já, taka þessu bara sama dugnaði við tókum á því að grafa skurðina. Já. Og miðað við hvað þetta er svakalega stór póstur í rauninni að þá er ótrúlegt að við erum ennþá 2017 þarf við ennþá að ræsa meira fram en við erum endurheimt. En þetta eru sláandi tölur sem við sáum áðan um hve mikil áhrif þetta hefur. Og þetta hefur það og þetta kemur ekki á beinan hátt inn í loftslagsbókhaldi en þetta er svona droslega stór póstur og þetta skiptir miklu máli náttúrulega bara í sambandi við losununa. Já, Þorsteinn, ég sé svona nýsköpunarmiðstöð Íslands. Sigfússon afsakaðu. Góðan daginn, góðu gestir. Ég sætla á heiti Þorsteinn. Er þið sæmil í mér? Já. Ég ætla að segja ykkur að Nýsköpunarmiðstöð Íslands er ætlað að horfa langt fram í tíman og vera dálítið snögg til og það er einmitt 6 ár síðan ég ræddi það á ársfundu okkar að fjórða iðnbyltingin verði eiga sér stað. Ég gleðst yfir því að samtökin og félagar okkar í Borgartúni eru búin að taka þetta upp núna. Það er allt í lagi að vera 6 árum á undan. Ég ætla líka að segja ykkur frá því að við erum sérstaklega innbyrgt okkur núna að því að minnka kolefnisfótspor Íslands með alls konar tæknilegum lausnum. Fyrsta lausnin sem ég ætla að nefna við ykkur er svo að við erum að undirbúa það bara núna með Símanum og Háskóla Íslands að setja upp í Þórsmörk loftnetskerfi fyrir GSM-síma sem á ekki að mynda díselbrælu með díselrafstöð, heldur verða það keyrt með grænum aðferðum, grænu rafmagni sem er unnið þarna úr lækjasbrænu í Þórsmörk og mikilvægast í þessu, mikilvægast að nýsköpunni hefur verið að koma orkunotkun græjunar mjög niður. Þetta er svona 400 vatta stöð sem þarf þarna uppi. Mjög ánægilegt. Ég ætla að taka næsta dæmi sem er aðeins lengra fram í framtíðinni að ég hvatti þess með Vestmannaeyingum og HS Veitum sem eiga fyrir það lof skilið að hafa verið með varmadælu pælingar í sambandi við rafmagnsframleiðslu og nú má segja að í nýjum áformum þeirra er sett upp
varmadæla sem knúin af, og hvað haldið þið, eiginlega golfstraumnum því að vatnið, sjórinn í kringum eyjar, 7-8 gráður á sumrin, hann verður lykillinn að þessu. Ég ætla líka að segja ykkur að varmadæla sem hún hafði fundin upp af Kelvin Lávarði fyrir 100 ára, hún svo snjöll í þessu tilviki að hún tekur gífurlegt magn á sjó, lækkar hitanum kannski 6 gráður, 5-6 gráður og tekur svo miklu minna magn sem í umferð fjarvarmaveitunar í eyjum og hita það miklu meira. Þú tala langt fram í framtíðina. Hversu langt eru þessar rannsóknir ykkar komnar þar sem að þið leggið ykkar af mörkum? Ég var á fundi í Arctic Council bara síðustu viku og við lögðum það fram 6 stór prósjekt. Þau eru mislangt á veg komin en sum þeir eru mjög. Það sem kannski mest framandi og verður kannski glæsilegast af þessu öllu saman að þegar við skoðum hvað mikil olía fer í að veiða fisk, að landa fiski, þá var það það bil tonn af olíu fyrir tonn af fiski. Þetta leiddi til þess að fólk hjá okkur, ég ætla að nefna Höllu Jónsdóttur sérstaklega, þróaði veiðarfæri, ljósveiðarfæri, þar sem að ray af leysigeislun virkar á fiskin alveg eins og nælonnet. Nema þið getið ímyndað ykkur þegar þið dragi svona net, ljóstræði, ljósgeisla í gegnum vatnið, það var nánast engin eyðsla. Þetta myndi ég segja að þetta komið í gang á Ísafirði, við höfum verið að veiða rækju með þessu. Þarna kannski áratugur í fullnustu. Já. Það er náttúrulega alltaf fjármagn í nýsköpunina og það er mikið talað að það eigi að gera það á tyllidögum og fyrir kosningar. Þið þurfið væntanlega meira fjármagn býst þið við til að halda áfram. Já, bara ekki minn stíll að tala alltaf það sko. Þú ætlar ekki. Við bara reynum að leysa vandamál. Já. Og ég vonast til þess að horfa við salinn að ný ríkisstjórn muni taka enn betur í þetta. Já. En ég kvart ekki yfir atlætinu. Ég nú með símann minn á borðinu. Hvað líður klukkunni? 14:34, flottir. Ég var að velta fyrir mér loftslagsmálin, umhverfismálin, þau lenda mjög oft í pólitískum skotgröfum, fara að snúast eina virkjun frekar en aðra og svo framvegis. Getur verið að þessi fyrirlestur í dag hafi kannski svolítið opnað augu okkar fyrir því að við þurfum að komast upp úr þessum skotgröfum að fara að hugsa svona meira eins og Mónika að ræja, hugsa meira í lausnum, hugsa svolítið fram á við í staðan fyrir að ná vondakallinum sem að menga? Já, alveg klárlega. Ég tók viðtal við Patricio Espinosa sem framkvæmdastjóri rammasamnings Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar hérna á Arctic Circle í síðustu viku. Ég spurði hana út í því ég búinn að vera geðveikt mikið að pæla því að mér finnst eins og það sé að verða breyting núna á því svona hvað fólki finnst að ábyrgðin aðgerðir í loftslagsbreytingum hvar hún eigi að liggja. Að hún sé að færast frá stjórnvöldum og til í raun og veru einkaaðila eða almennings. Ég spurði hana bara út í hvað finnst þér þetta, hver þín sýn á þetta? Og hún sagði allir bera ábyrgð en það hafa allir samt mismunandi skyldur. Og hið opinbera, sagði hún, svo ég bara umorðið það sem hún sagði við mig, þið getið lesið þetta á Kjarnanum, þetta birtist klukkan 1 í dag, svo ég pluggi hérna líka. En hið opinbera á að búa til í raun og veru ramman, búa til regluverkið og byggja upp innviðina og þetta til þess að einkaaðilarnir geti þá komið og þú veist, hið opinbera þarf að búa til þessar leiðir sko, þannig að þessu færar sem að við viljum að samfélagið okkar farið í. Einkaaðilarnir eiga svo að nýta þessar leiðir og svo fyrir einstaklinga á hverjum einasta degi þá tökum við raun og veru ákvörðun svona loftslagsákvörðun. Við ákveðum á morgnana hvort við ætlum að fara í strætó eða keyra bílinn okkar eða hvort við ætlum að hjóla. Við ákveðum í bónus þegar við erum leiðin í heimúvinnunni hvort við ætlum að kaupa vistvænan eða ekki. Þannig að mér fannst þetta fanga í raun og veru svo flott sko hvar
þetta svona shift, ef ég get má sletta líka, Já. í hvernig hugmyndin hvernig loftslagsbreytingar og hver ber ábyrgð á loftslagsbreytingum eiga að vera. Af því að mér fannst að því ég gerði líka B-verkefni mitt hjá henni Auði í vor í stjórnmálafræði þar sem ég var að fjalla íslensk stjórnvöld og loftslagsmál. Og mér finnst eins og það hafa alltaf verið svona, fókusin hafa alltaf verið bara svona á stjórnvöld eiga að redda þessu. En núna þetta orðið svona aðeins teygjanlegra. Það stjórnvöld eiga bara hafa sínar skyldur, fyrirtæki hafa sínar skyldur eins og við sjáum í fyrirlestri áðan og svo almenningur. Já, það hefur einmitt Auður verið talað að í dag og í morgun að hið opinbera eigi að ganga náttúrulega fram með góðu fordæmi. Og gera það þannig og setja síðan ramman með ívilnunum til að mynda til að hvetja til kaupa á rafbílum. En ekki stóra spurningin samt líka svo að fólk verður að finna svarið við spurningunni okkur skiptir að máli hvað bara ég geri. Ég bara ein manneski, ég bara einn maur á netinu. Já, gjörðu svo vel Auður. Ég held að, þetta náttúrulega eitt af þess að gera þetta viðfangsefni svo flókið. Þetta eitthvað við eigum þetta öll og þá einhvern veginn freistandi að láta hina gera það. Og stjórnvöld bera mikla ábyrgð og ég var að vonast til að þetta kannski svona bara kosningamál núna, en það það ekki. Ekki eitt af stóru kosningamálunum, ég held að við getum verið sammála það. Kannski breytist eftir daginn í dag, ég veit ekki. Við þurfum að leka einhverju. En eitt sem tengist þessu, það kemur aðeins inn á það sem ég heyrði áðan, þetta náttúrulega flókin mál. Og í gegnum tíðina og sérstaklega á fyrstu árunum og auðvitað það svolítið ennþá að það dælt í okkur, ef við hugsaum þetta meira út frá almenningi, alls konar tölulegum upplýsingum og línuritum og svona, það ekkert fyrir hvern sem að skilja þetta. Og svo þetta eitthvað sem gerist í framtíðinni, þetta loftslagið og þú getur ekki alveg þreifað á því, þannig að það verður erfitt að tengja það daglega lífinu. Og þannig að ég held við þurfum líka svolítið að hugsa hvernig við tölum þetta, ungu stúlkurnar sem voru í morgun, þær koma aðeins inn á þetta, hvernig að kveikja áhuga hjá unga fólkinu. Ég var dálítið slegin, ég var að kenna háskólastigi þessi mál núna í 15-20 ár og að heyra ennþá sé einhvern veginn ekkert verið að taka á þessu. Það einn valkúrs loftslagsmál. Já, og það skiptir máli að þetta sé skylda, en tala svolítið öðruvísi þetta og gera þetta spennandi, gera þetta hipp og cool, að bara, við ætlum að gera þetta því þetta er gaman, við ætlum að gera þetta saman, að fá svona kraftin sem var í okkur þegar við fórum í hitaveituna og allt þetta, að við gerum ekki mikið ef við erum lömuð á ótta, þannig að við erum líka kannski aðeins hvernig getum við talað þetta og gert þetta spennandi viðfangsefni og ná þannig þessar samstöðu sem við erum ekki að ná ef það í skotgröfunum. Já, það kannski bara neikvæðni í mér, en það hefur kannski ekki alveg loðað við loftslagsmál að þau séu ofsalega skemmtileg. Þau eru það geðveikt. Það einhvern veginn ekkert, fyrirgefðu, Kristín Linda, nei, þau eru kannski ekkert ofboðslega sexy og það kannski það sem að þarf að draga fram. Lífstílsbreytingar að verða, það töff, ég meina deilihagkerfi eins og ég nefndi, en það ekki líka vandamál, eða fólk það hefur ekki áhuga. Það sem, ef ég má koma inn í... Og svaraða nú. Já, ég get ekkert svarað þessu frekar en annað. En það sem mann hefur svolítið fundist að þetta hefur svolítið verið að vinna í sitt hvorum horninu að þessum málum. Já. Og það hefur verið svona svolítið veggur á milli ákveðina hluta og bara eins og þetta með ekki, mann sé að borga fyrir einhverja sóun á olíu með því, eða eðslu á bílnum með því að rækta skó. Það hefur verið svolítið stilt upp sem einhverjum svona vondum hlut, en í rauninni öll binding, hvort sem hún fer fram á Íslandi með skó eða ekki, þá gagnast hún allir í jörðinni. Maður verður að hafa það í huga líka. En það sem ég ætlaði líka að segja með stofnanir, það kannski þarf bara að efla samstarf allra stofnana og kannski tengja stofnanir betur saman, mögulega gegnum ráðuneyti. Maður sé vinna sem einn aðili að þessum hlutum. Við höfum náttúrulega umhverfisráðuneyti og við höfum ýmsar stofnanir, það spurningum að hafa þá einhverja ennþá miðlægari þar sem að bara fólk eins og þið komið saman og fleiri, en kannski að sveitarfélögunum, já. Ég vil kannski ekki fara að fá svona stjórnstöð loftslagsmála,
Já. ekki beinlínis en meiri samvinnu. Það er nú til stjórnstöð ferðamála eitthvað óskilgreind, samkvæmt nýrri skýrslu. En varðandi sko eins og sveitarfélögin sem eru að fást líka við pólitíkina, sem eru að fást við hagsmunaöflin, það er sko enn eitt sem að sko þarf að einhvern veginn að finna út úr hvernig á samráðið að vera. Af því það er alltaf einhver sem að líður á honum, hann tapi á breytingunum og ágáðun fari eitthvað annað. Ef þú skilir hvað ég meina. Já, sko, náttúrulega sveitarfélögin eru, vil ég segja, að mörguleyti óplægður akur í þessum málaflokki með ákveðnum undantekningum þó. Það er til loftslagsstefna hér hjá borginni sem ég held að við verðum bara að segjast að sé mjög metnaðarfull. Örfá sveitarfélög önnur hafa sett stefnu á þessu sviðu og síðan auðvitað hafa mörg sveitarfélög sýnt bara heilmikinn metnað í umhverfis- og sjálfbærnimálum almennt, staðardagskrárverkefni, við skulum ekki gleyma því þó að það sé kannski ekki tilbeilinist lengur og þar er ákveðin undirstaða og mikill vilji held ég til að gera vel í umhverfismálum almennt. En sko, ég ætla svo sem ekki að vera hér til að sko væla út af ríkisvaldinu, ég held að það sé alveg ástæða til að ræða það hvernig sko ríki og sveitarfélög geti unnið betur saman og án þess að ætla að fara sko að mæla með Evrópusambandsaðild að þá tel ég svona kannski vanta ákveðin þátt í fjármögnun góðra verkefna. Aðildarríki Evrópusambands hafa aðgang að uppbyggingarsjóðum og náttúrulega sérstaklega dreifðustu byggðirnar hafa þar bara ansi djúpa vasa að ganga í. Hér erum við að horfa á náttúrulega ýmis verkefni, ég nefndi áðan borgarlínuna, við skulum segja líka gas- og jarðgerðarstöð sem á þjóna höfuðborgarsvæðinu og stærra svæði og er eðlilegt að sveitarfélögin sé að borga svona innviði ein. Það sama á auðvitað við fráveitumál og fleira. Þannig ég held að það sé alveg sko grundvöllur til þess að ræða þessi mál og svona komast aðeins betri niðurstöðu það. En sveitarfélögin er alveg til og getur auðvitað sko komið að þessum málum mjög víða. Hér í kaffil hér í morgun var til dæmis aðeins verið að ræða eftir fyrirlestur MH-ingana að fræðslu í leik- og grunnskólum væri hægt að bæta og þá er það kannski spurning annars vegar er til nógu gott námsefni, ég heldur að það sé til töluvert af því og þá líka spurningin sko færni kennarana, þar kannski bara bjóða upp á námskeið fyrir þá. Já, Þorsteinn. Ég ætlaði bara að nefna að það eru mjög góð samvinna í gangi milli ýmissa stofnana og segja ykkur á því að við Sigurður Ingi til dæmis höfum farið landið með námskeið sem við kallað Viltu verða orkubóndi. Yfir 1000 manns komið á löng, kannski 2 daga námskeið og ég held ég megi segja að til dæmis bara byltingin í varmadælum hefur verið mikið tengd þessum námskeiðum okkar. Eins vildi ég hrósa samvinnu Íslenska nýorku og Sigurðar. Það er voða margt svona að gerast. Við höfum verið að tengjast. Það eru ýmis konar sko, samskipti, það er ýmis konar samvinna í gangi að sjálfsögðu, en svo bara spurningum að það þurfi fleira að koma að þess að eins og við séum í dag að þetta eru ótölandi snertipunktar. Ég ætla að nefna byggingavettvanginn, þar sem að SI og Nýsköpunarmiðstöð og fleiri hafa verið saman. Þetta er allt að glæðast, held ég. Ef ég má skjóta inn í, bara því að við erum að tala um samvinnu, það sem gerist líka í vor með ríkisstjórninni sem er núna að vera að kjósa upp á nýtt, eða sem sagt að vera sprakk. Já, umhverfisráðherra ánægður með þetta. Þetta er bara komið. Það sem gerist nýtt þar var að það var tekin svona þver innan stjórnarráðsins þá er svo vinna unnin þvert á ráðuneyti sem ég held í fyrsta skipti sem það er gert með svona víðtækum hætti. En svo segir mér svo fæ ég þær upplýsingar núna að eftir að stjórnin sprakk þá er svo vinna á bið þannig að bíður nýrra ríkisstjórnar að taka ákvörðun það. Við vonum bara að það leysist að komi hér loftslagsvæn ríkisstjórn til valda. Það verður að koma í ljós, en svo náttúrulega erum við með einn geira sem er atvinnulífið. Það eru fjárfestingarsjóðir, það eru stóru fyrirtækin, hversu meðvitið eru þau umhverfisvernd og loftslagsmál, hversu
hversu sko nærri stendur þeim málefnið. Og það er síðan enn einn hlið, en kannski ef þið vildu kommentera á það kannski, ég veit ekki, Bryndís til að mynda. Já, það áhuginn hefur aukist og við sáum hérna á glærunum hjá henni Katli áðan 100% manneskjur sem að starfa í fyrirtækjum og sem einstaklingar er fólk sem hefur bara áhuga á þessi vinnunni sinni alveg svo heima hjá sér. Og eitt af því sem er talað hér er samstarf og það er mjög mikilvægt og ég þekki til dæmis dæmi fyrirtæki sem hafa verið með vörur sem eru vistvænni og heldur en vörur sem fyrir eru, en þær eru á einhvern hátt öðruvísi. Það getur þýtt það að verslunin þarf aðeins að breyta í hvernig hún vinnur, neytendur þurfa að nota hana aðeins öðruvísi eða hugsa aðeins öðruvísi. Hún getur jafnvel passað illa inn í flokkunarkerfi, hægt á hún rugglist inn í flokkun eða eitthvað slíkt með úrgang. Og þá kallar þetta á samvinnu ef við ætlum að fara að gera hlutinu öðruvísi og koma með nýja hluti. Og þannig að þetta er ekkert alltaf svo einfalt að fyrirtæki vilji bara ekki koma með betri vörur þegar neytandi kallar eftir þeim og svo framvegis. Þetta er samspil. En kannski getur nýja varan verið dýrari þannig að þetta hugsanlega er hún það og í sumum tilfellum, einhver tilfellum er það ekki, sko, fólk segir bara ok, ég bara er til í að borga fyrir það, allavega hluta markanum er til í það. En það er eitt, líka þurfa að breyta því hvernig þú gerir hluti. Það er stundum þröskuldur líka. En lykilatriðið er bara að tala saman og það sé samstarf. Og þetta finnst mér hafa aukist að það er bara, fólk er tilbúnara til þess bæði sem einstaklingar heima hjá sér og í vinnunni sinni að leggja meira á sig til þess að láta svona hluti ganga. Ég held að mér líka bara skipta aðeins út sko þessu orði grænni og vistvænni bara fyrir nútímalegri. Ég er nokkuð skýrt, þú veist, ég held að græn starfsemi sé bara orðið sko gæðamál. Það er mjög auðvelt að skoða fyrirtæki og skoða hvað er að gera í umhverfismálum. Þá farið nokkuð góða myndaði hvort að þetta sé nútímalegt gæðafyrirtæki eða ekki. Já, það er orðið svolítið grænt sama sem nútímalegt. Já, það er eiginlega málið. Ekki þetta er orðið nokkuð skýrt hvert við erum að stefna eða þurfum að stefna og þetta snýst líka miklu svona tæknibreytingar og nútímavæðingu að ég held að mennilega bara að horfa í það svolítið hvar fyrirtæki eru stödd. En ég vildi bara nefna eitt af því að við talaðum gat út af sveitafélögunum og svoleiðis. Þetta er svolítið góður punktur af því að við erum ekki komið með greiðanda af sko áhrifum sem allir græða á. Ef við tökum bara að því að Brynhildur hinn síðari að mögum að nefna Akureyri þá bara tökum dæmi, við erum með 2 dæmi þar, metanvinnslu sem var farið út í algjöru frumkvæði og moltugerð og allt í sóma framkvæmdir. Og allir loftslagsávinningurinn sé ekki sko 30-20.000 tonn, eða 20 og 30-50.000 tonn kannski samtals á ári sem minnkunum verður út af þessu. Það er gjöf til okkar allra sem þurfum að standa við einhverjar skuldbeitingar. Við borgum ekki neitt fyrir þetta. Þau gæti slökkt á þessu morgun og þá fáum við allt í einu bara 50.000 ný tonn í fangið. Það er enginn að úti til þess að greiða þetta með einhverjum hætti og styðja við svona framkvæmdir. Þannig er allt í einu verðmæti sem við bara treystum á að komi einhvers staðar. En þetta er náttúrulega, sko, já, þetta er hinn upplýsti hugur hérna sem talar og það er nú kannski það sem við þurfum að gera betur af að það er að miðla þessum upplýsingum á þann máta sem við skiljum og fá okkur til að skipta okkur máli. En þú vildir bæta við? Já, mér langar bara að nefna það sko að kerfi sem á að virka þannig að við ætlum að minnka útlosun koltvíoxíðs og minnka mengun. Það þarf að vera einfalt og það þarf að koma í rauninni stjórnvöld hafa svo rosalega mikla ábyrgð á að gera kerfi sem að virkar. Því að við erum hérna kannski 200 manns eða eitthvað inn í þessum sal og við erum öll vonandi frekar umhverfisvænt tengjandi en hinn almenni borgari er það kannski ekki. Og það að hinn almenni borgari sem hefur bara svona, hann er kannski ekkert endilega eitthvað á móti umhverfinu, hann er bara ekki að pæla í þessu. Hann fer inn í búð og hann velur einföldustu vöruna. Það er eins og til dæmis staðundum Guðlaugur að Brynhildur hinn síðari, þakka þér fyrir, tala pálmálíu til dæmis. Að ég er búin að vera talskona gegn pálmálíu bara nokkur ár núna og Guðlaugur að heyra það orð á þessari ráðstefnu. Að það er ekki hægt að finna almennilega vörur sem eru án pálmálíu í
búðunum. Ég leitaði að einhvers konar sætmeti með kaffinu daginn og það var eitt keks sem ég fann sem var ekki með pálmaolíu. Og ef þið viti ekki hvað pálmaolía þá þetta mest regnskógaeyðandi vara sem verið að framleiða í dag og þetta sett í eiginlega allar vörur. Þannig að allar matur meira minna og í súkkulaði, keks, þetta sett í brauð, ef þið kíkið bara, ég ætla ekki að nefna neina ákveðin fyrirtæki en stærstu brauðframleiðendur Íslands og maturur, þetta er pálmaolía í öllu. Maður er 20 mínútur að velja sér eitt súkkulaðistykki. Já, þannig að ég ætla að finna eitt með kaffinu sem var ekki með pálmaolíu og ég fann eitt keks eftir 20 mínútur í búðinni. Og þetta á ekki að vera svona flókið. Og þetta er bara eitt dæmi, ég geti talað þetta frá mörgum vinklum í bara margar vikur, þetta er bara svona eitt lítið dæmi. Og þegar það er svona flókið að vera umhverfisvænn, þegar maður fyllist streitu og vanlíðan við að vera umhverfisvænn, þá gengur þetta ekki, þá er eitthvað að kerfinu. Og þarna koma stjórnvöld alveg inn og þau verða að breyta, því ég sem umhverfisvæn manneskja, ég get haldið áfram að flokka, ég get haldið áfram að vera umhverfisvæn og vali strætó fram með bílinn og allt þetta, en ef kerfið hjálpa mér ekki, þá breytist ekki neitt. Þannig að það verður að vera þrýstingur frá okkur, en stjórnvöld verða að koma með leiðir til að finna lausn á þessu. Og það með pálmaolíu er eitt dæmi. Við getum setta yfir á allt annað sem við gerum. Þú ert ekki bara að tala um súkkulaðið. Hvað segirðu? Þú ert ekki bara að tala um súkkulaðið. Nei, ekki bara súkkulaðið, en bara, ég getum tekið þetta með matasóun, ég getum tekið þetta með samgöngunum, ég getum tekið þetta með hvað sem er. Þetta er bara eitt dæmi. Þannig að þetta er bara sýnir það að við erum máttvana svolítið nema stjórnvöldi komi á móti. Þess vegna verðum við bara að kjósa þannig að við fáum stjórnvöldina sem geta og hafa kjark til að takast á þessum málum. Við erum að vinsa þetta allt frá okkur, bara fyrir börnin okkar, bara ykkur að segja. Já, við skulum enda samt á kannski þessum björtu nótum sem að Mónika færði okkur hér í upphafi í sínu frábæra erindi og kannski svona bara östutt, við erum að klára þetta, hún er að verða 3 klukkan. Gerum við nógu mikið af því að fá fólk eins og Móniku í heimsókn? Fleiri gerum við nógu mikið af því að kynna okkur hvað er hægt að gera svona sem bara litli maðurinn hérna út í hafi? Ég held að þessar sögur og þessi dæmi skipti miklu máli og við segjum góðu sögurnar okkar og þetta er mjög uppörvandi líka að fá að heyra þessar góðu sögur frá henni og hvernig þeim hefur gengið. Og þetta er aftur samvinnan og að dreifa hugmyndunum og læra hvert af öðru skiptir gríðarlegu máli. Við þurfum líka sem umhverfisstofnun og ráðuneyti að búa svo það sem hefur verið flutt hér í dag að það sé aðgengilegt og gert auðvelt á vefnum eða hvernig sem er. Mjög merkilegt hefur farið hér fram í dag fyrst mér. Skora okkur, já, og þá segi ég svolítið interaktíft, svolítið lifandi á vefnum, kannski ekki bara PowerPoint. Viltu kommentakerfi? Nei, ekki snútu fyrir mér. Ég er bara að gera þetta. Ég var að meina þetta. Það er fyllt eftir þessu. Þetta verður á netinu, Bergþóra? Já, akkurat. Þannig að þetta verður smæð okkar. Við erum lítil eins og þjóð, eins og Mónika var að segja. Við höfum alveg brjálæðislega mikið vald. Við höfum eitt atkvæði í heiminum. Bara þessi litla þjóð hefur eitt atkvæði á móti hinu þjóðunum. Þannig að við höfum rosalega margt gott á þessu landi sem við getum gert og við höfum að nýta okkur það og vera framilega í umhverfismálum. Þar getum við verið algjörlega bara breytt heiminum. En maður benda bara þessi smæð, við þurfum að passa okkur því að ég held að það sem ég er hræddastur við að því við erum í pólitík núna er að óvart gerum við ekki neitt. Af því að mér heyrist allir stjórnmálaflokkar vera svolítið á þessari línu að gera eitthvað, en við verðum bara að viðurkenna það að við erum ekki í landi þar sem að stjórnmálaflokkar búa við gríðarlega stórt bakland, þar sem þeir geta bara fengið hugmyndað einhver og sendt inn í flokkinn sinn búðu til orkuskiptaáætlun fyrir mig sem ég ætla að kynna í sjónvarpinu í kvöld. Þetta eru miklu þynnri línur hérna, þess vegna verðum að hvetja stjórnmálaflokka til þess að nýta sér þá smæðina í hina áttina, viðurkenna smæð sína og nýta þá smæð sína til að taka eitt símtal og hringja í sérfræðing landsins. Hvað ætli margir stjórnmálaflokkar hafi hringt í Jón Björn og bara fengið einhverja línu, í staðan fyrir að vera eitthvað titrandi í sjónvarpssal og vera ekkert með að fram að færa. Þetta er ekkert mikið vesen, bara viðurkenna og ég var að hrósa kannski síðustu þessari eitthvað að þeir leitaðu út á við sem skiptir miklu máli til þess að fárin að vera bestu upplýsingar. Boðleiðirnar eru stuttar í það minnsta. Við skulum bara klára þetta núna. Klukkan er alveg að detta í 3 og það
verða veitingar hér, er það ekki, frammi, Bergþóra, það er rétt hjá mér. Þannig að þið getið fengið ykkur einhverja hressingu og eitthvað að maula hérna fyrir framann. En þetta voru frábær erindi og ótrúlega ólík frábær erindi sem að komu hér fram. Mónika náttúrulega frábær, fá hana hér til að byrja með að setja svona móralinn, setja svona áruna yfir fundinn. Ég held að það hafi verið frábært og ég þakka ykkur kærlega fyrir sem að voru hér í pallborðinu í lokin. Gætum við náttúrulega verið lengur hérna, en ekki bara segja þessu, hvað ég gera? Já, býtum við. Já, akkurat. Það er spurningum, já, ríkisstjórnina Björt. Ég ætla að fá því til þess að, Björt Ólafsdóttir, já, best að hafa þetta allt rétt. Ráðherra ætlar að slíta þinginu, eða hvað? Já, ég á ekki að gera það. Svona er þetta. Stutta boðleiðir. Ekki að tala ríkisstjórnina, en ég ætla bara að nýta mér aðstöðu mína út af því að kannski verða það í síðasta skipti sem að ég fæ að gera það til þess að segja bara nokkur orð um það að ég hef ekki áhyggjur af okkur út af því að eins og hér hefur komið fram hér er ekki fólk að rífast eins og fólk rífst kvótakerfið eða eitthvað álíka, fiskveiðistjórnunina eða eitthvað. Það er ekki þannig. Hér er fólk úr öllum áttum, iðnaðurinn, atvinnulífið, sveitarfélögin, fræðimenn og félagasamtök sem eru meira og minna sammála. Og fólk er lítið í því að segja, já en ekki bögga mig, ég ætla ekki að gera svona mikið. Bara mjög lítið í því, og eiginlega ekki. Þannig að ég vil bara, til þess að við ljúkum þessu á, og þetta hefur verið mjög gott þing, þakka fyrir það, að segja bara, fyrst að ég er að förum, þá líður mér dálítið eins og ég hafi átt þátt í því að, kannski einhvern þátt í því að koma einhverju krakka á legg, sko, og hann er bara farin að labba og hann mun bara fara beinu brautina. Ég veit að við gerum það á Íslandi. Og við eigum að nota svona real talk eins og Sigur Ingi er með. Við eigum að tala einfalt en þó ekki vera eitthvað að einfalda okkur. Við þurfum þess ekkert. Við eigum að hætta að tala bara við hvort annað, sérfræðingana. Það var mjög gott að koma inn í umhverfisráðuneytið og vera ekki sérfræðingur á þessu sviði til þess að láta mitt góða fólk tala við svona vitleysingur sem mig sem þurfti bara að skilja þetta líka. Skiljiði, við erum alveg að komast þangað og ég er bjartsýn fyrir allra okkar hönd og við skulum nota þessa sögu að við höfum sofnað aðeins á verðinum sem við gerðum en okkar þáttur er að snúa honum við hratt og það getum við gert til þess að vera fyrirmynd fyrir aðrar stærri þjóðir sem að geta sagt, og við getum sagt, sjáu þið, þetta er ekkert vandamál, svona verður þetta gert á Íslandi, farið bara á okkar ráðum. Það verður langstærsti partur sem að Ísland getur veitt inn í þetta alþjóðlega verkefni, alheimsverkefni að snúa við hlýnun jarðar. Og við eigum að vera leiðandi þar og ég veit að verða það. Ég vil þakka ykkur fyrir daginn í dag og þakka fyrir mig. Já, takk fyrir það Björt Ólafsdóttir og þá slíti ég formlega þessu þingi. Við þurfum að gera miklu betur en það eru óteljandi möguleikar. Takk fyrir komuna og góða helgi.